เย้สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของเจเมโลนะวันนี้เราอยู่กับเกนชินกันอีกแล้วเรามาฟาร์มกันต่อกับที่ค้างไว้เมื่อวานเลยเนาะอืมเอาเป็นว่าสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะสวัสดีตอนนี้มีใครบ้างเอ่ยสวัสดีคุณจตุพลอาหารนะยินดีต้อนรับครับเย้โอเคคือจริงๆก็ลังเลว่าจะเล่นเกนชินหรือว่าไม่ตีเงียบ โอเคกะว่าจะเล่นเกนชินดีหรือว่าจะเล่นโอวอตดีแต่ว่าเขาไปเล่นกับแมวมาแล้วแมวก็จิ้มนิ้วเขาแล้วนิ้วเขาก็แบบเจ็บก็เลยเล่นเกนชินก็ได้มันจะได้ไม่เจ็บนิ้วอ่ะเออคิดว่าเกนชินจะเจ็บนิ้วน้อยกว่าโอวอตมั้งก็เลยแบบว่าไม่เล่นเกนชินก็ได้แล้วว่าสวัสดีทุกคนเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงอืมโอเค โอเค โอเค เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าอันนี้พร้อมแล้ว คือมาถึงตรงนี้แล้ว เหมือนจะมีเควสแถวนี้ให้รับก็ข้างบนนี้ไม่รู้จะขึ้นไปยังไง มันมีวิธีขึ้นไหมนะ ขึ้นได้ไหมไม่รู้ แต่ว่า มันจะมีของให้เก็บนะแถวนี้บนไหนอะข้างบนหรอหรือข้างล่างตรงนี้หรอข้างในนี้เหรอหรือว่าเข้าไปได้หรือเปล่าเข้าไปได้ไหมเอ่ยเฮ้ยเข้าไปข้างในได้ด้วยเดี๋ยวดูก่อนเช็คหรือว่าจะเป็นข้างบนอาจจะเป็นข้างบนก็ได้นะโอ้ my god ไม่ใช่โอเคหัวโขกไม่ได้อยู่แถวนี้หรอมันเอ้านั่นไงอีแน่ก็ปักไว้เรียบร้อยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วหนึ่งวันนี้เป็นอะไรบ้างนะที่ต้องทำอันนี้เรารับไปแล้วเมื่อตอนกลางคืนเนาะอืมวันนี้ก็ตีแล้วจะว่าไปผมก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักแหละเชื่อรีเซ็ตได้อีก8 วันก็เล่นนะเนาะบอสลีแล้วทุกคนเราต้องตีบอสใหม่อีกแล้วอ่าไม่เป็นไรว่าบอสน่ะตีง่ายเอาเป็นว่าสวัสดีตาโฮมวลีนะอันนี้คืออารมณ์ไหนทำไมถึงแบบว่าเอ๊ะผมก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยคือยังไง BGM หึ BGM ทำไมเหรอทำไมเหรอเหมือนจะเอาตี้มาปิดแฮะไม่เป็นไรนั่งมาแล้วกันไม่เปิดเหรอเดี๋ยวเปิดเสียงเกมแล้วนะไม่ต้องเปิดเสียง BGM ก็ได้มั้งได้ยินเสียงเกมไหมอะได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหลครับขอได้ยินโอเค
นึกว่า BGM หาย นึกว่าไม่ได้ยินเสียงเกมตกใจหมดเลยแฮ่ฮ่าฮ่าต่อไปไอสิ้นไม่ใช่แล้วมันไม่ตันแล้ว เพราะงั้นเราไปบูลลี่ที่อื่นกันดีกว่า อืมเขาว่าเขาควรจะทำเควสอันนี้นะเควสเยี่ยหลาน เพราะว่าเขาจะได้ทำเควสเจ้านี่น่ะเควสของอีเวนต์เทศกาลโจรขึ้นบ้านอีกแล้วใช่สวัสดีคุณฮาตินะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีคุณไมเคิลด้วยนะสวัสดีคือคือเขาไม่ได้นี่เขาไม่ได้ทำตารางไลฟ์เพราะว่าสัปดาห์นี้มันแอบยุ่งนิดนึงเพราะงั้นถ้าเกิดว่าว่างมาไลฟ์ก็จะมาไลฟ์เลยอันนี้เขาเพิ่งกลับบ้านมาแล้วเขาก็แบบไอ้นี่เลยอะเปิดคอมแล้วก็ไลฟ์ เราทำปกแล้วก็ไลฟ์เลย ก็เลยแบบว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรามาไม่ทันหรือไม่ก็แบบมาแล้วแบบเหนื่อยนอนดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่าไม่ผิดสัญญาไงไม่ผิดนัดดีครับสวัสดีคุณผ่องพันธ์นะยินดีต้อนรับนะเปิดจะเคยมาชาแนลนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมเอ่ยยินดีต้อนรับนะเขาชื่อเจเมโลเรียกเขาว่าเจเมลก็ได้เย้วันนี้ตอนนี้เจเมลมีภารกิจคือทำยังไงก็ได้ให้ได้เพชรมาเปิดตู้นี้ ซึ่งประวัติการเปิดกาชาของเขา มันเดี๋ยวประวัติการเปิดกาชาของเขาอ่ามันมีล่าสุดแค่6 เดือนก่อน ซึ่งเขาจะว่ายังไงดีล่ะ เขาไม่ได้เล่นเกนชินมานานมาก เพราะงั้นมันเลยมีประวัติก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้อยู่ในนี้ก็ก็ไม่รู้ว่ามันจะคิดประวัติยังไง เพราะว่าล่าสุดเขาเล่นแล้วมันหลุดเรทมา แต่ว่ามันไม่มีในบันทึกแล้วไม่รู้ว่ามันจะเริ่มนับใหม่หรือเปล่านะ ถ้ามันเริ่มนับใหม่ก็เศร้านั่งร้องไห้แง เพราะถ้าหลุดเรทมานี่คงจะเสียใจแย่อย่าชื่อแม่ผมให้เรียกว่าอะไรครับ ให้เรียกว่าอะไรเอ่ยคุณแสนสร้อยไหมคุณแสนสร้อยเนี่ยได้ไม่ต้องรอชื่อแม่งั้นก็ต้องวิ่งเปิดแมปซูเมรุนั่นสิอาจจะต้องวิ่งเปิดแมปซูเมรุเนาะเจเมโลนี่คล้ายกับมาเมโลนะใช่ที่มามันคือเจลลี่กับมัดเมโลไงสัปดาห์แห่งโจรใช่กลายเป็นสัปดาห์แห่งโจรไปแล้วนะ55 โลที่บันทึกอยู่ตอนนี้แหละใช่ไหมคือนะที่มีบันทึกตอนนี้ก็เป็น55 โลนี่วันที่9/29ตี 2นี่เปิดเอาไว้เผื่อมันหมดเวลาแล้วบันทึกถูกลบอีกแต่คนไร้ดำไม่แต่คนดูใช่โลที่เป็นเค้กป่ะใช่ที่มันม้วนๆแล้วมีครีมแทรกอยู่ไงใช่พ่อโอเครางวัลการออกสำรวจอย่างเงี้ยเหรอค่อยไปรับแล้วกันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่รางวัลการออกสำรวจเควสเราก็ทำไปแล้วเนอะเมื่อตอนกลางวันเราไม่รู้ว่าพี่แต้มต้องใช้อะไรบ้างจำจริงรู้ได้ไงโอ้มันก็ต้องดำกันไปข้างแหละโลที่นักบอลเขาอะไรนะโลที่นักบอลเขาทำแต้มป่ะนั่นมันโกลโกล
ออกเสียงแบบโกลด้วยนะแล้วมันโกเยอะเดี๋ยวก่อนว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะในการอ่าสร้างพี่แต้มขึ้นมาไม่ใช่สร้างสิเขาเรียกว่าอะไรในการปั้นสมมุตินะครับสมมุติว่าผมมีเขาสมมุติว่าเขาออกมาแล้วก็ผมก็ได้ปั้นเขาเนี่ยวันนี้นอนแค่5 ชั่วโมงเองนี่อ่าใครนอน5 ชั่วโมงเอ็นดูก่อนนะจะเมลไม่รู้ว่าจะเมลได้นอนตอนไหนจะเมลได้นอนเยอะอยู่นะเมลตื่นมาประมาณ6 โมงเย็นโกที่เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำป่ะนั่นเป็ดโปรเฮียใช่ปะใช่ไหมเย้ช็อตนะคะสมมุติว่าผมต้องปั้นเขาผมต้องใช้เงินทั้งหมด2 ล้านโอ๊ยสบายมี52 ล้านอะครับแล้วก็ต้องได้ไอ้เจ้าแซนเกรดปูป้า168 อันสบายไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยแต่สบายอ่ะดูเลยว่าเราจะมีงบประมาณในการปั้นพี่เขาหรือไม่ที่ตรงนี้ต้องใช้ใบม่วง419 อันสบายเงิน2 ล้านสบายเอ่มไอ้ก้อนนั่นคือก้อนอะไรอะก้อนนั่นอยู่ที่ไหนอะก้อนนั่นอยู่หน้าไหนกันนะเนี่ยอยู่หน้านี้ปะนี่ก้อนที่มี8 อันเหลืออีก168 อันที่เราต้องไปตามหาต้องใช้ต้องใช้ไอ้เจ้าธาตุเหรอธาตุอยู่หน้าไหนกันนะโอ้โหอีกเป็นล้านเลยอีกเป็นล้านที่เราต้องไปสมัครต้องใช้แบนเนอร์มันเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบนเนอร์ไปแล้วอันเนี้ยเนี่ยต้องใช้อันนี้เยอะแยะเลยแล้วก็ต้องใช้ดอกไม้เพสโต้เต็มเมนต์นี่เหรออันนี้นะใช่ไหมใช้อันนี้ซึ่งดรอปจากบอสที่เราไปบูลลี่มาแน่เลยอะโอ้ยบอสที่ตัวนี้สบายบูลลี่ง่ายชิวสมุดก็ใช้สมุดรูปอะไรอะอินเทลจีรูปดอกบัวโอ้ยสบายมิลเลอร์ออฟมูชินเฮ้ยมิลเลอร์ออฟมูชินมิลเลอร์ออฟมูชินมิลเลอร์โอเคไม่ใช่ของไรเดนสินะแต่เป็นของบอสอีกตัวสินะจะเบลเพราะงั้นจะเบลต้องรีบเปิดเควสไปให้ถึงเควสนั้นที่เปิดบอสตัวใหม่ให้ได้ว้ารักเขาทำไมรักเขาทำไมโปรที่แสดงเวลาป่ะโปรที่เวลาแสดงป่ะโชว์นั่นมันโชว์เงี้ยช็อตหนักนั่นมันอะไรอะอะไรเหรอสวัสดีครับน้องเมโลจันทิราสวัสดีคุณน้อนนะยินดีต้อนรับครับเพราะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เขาจะมาตะลุยเควสหลักดีกว่าเธอใช่ไหมหรือว่าเขาควรไปเล่นเควสหลักทีหลังคือให้เขาไปเล่นเควสหลักหลังไมค์หรือว่าให้เขาเล่นเควสหลักในฟาร์มเลยโคตรเอาเนี่ยโหวตกันโหวตอันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวตั้งนี่ให้สีเหลืองเยลโล่ให้ให้นั้นเลยไปนะโอ๊ยจามรักเขาทำไมรักเขาทำไมโอ๊ยจามอีกแล้วทำไมต้องจามอีกแล้วเนี่ยไม่อยากจามเลยเป็นคนที่ไม่อยากจามเลยอันนี้ก็เปิดได้เหรอเปิดไปก่อนแล้วกันเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนแล้วกันไว้น้องน่ารักนะอยากได้น้องแต่คือไม่ได้กลับมาเล่นน้องเว้นมาราธอนสีเหลืองมะม่วงแบงโก้เพราะจะไม่ลายรักเขาฮะอันนี้คือยังไงนะเฮ้ยไหนดูสิเฮ้ย100%เลยเหรอ2โหวต100%เปิดให้โหวตไปก่อนเปิดให้โหวตไปก่อนนะเราสีม่วงบนพื้นที่ราบคืออะไรเว้นใหม่อ่ะอ๋อไอที่เรารับมาตะกี้แน่เลยนะเราถ้าเราทำเควสก่อนอ๋อจำไงอ๋อจำไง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 กว่าจะไปถึงอันนู้นอ่ะเราต้องไปขอเกาะอันนี้แล้วล่ะเควสหลังเนี่ยคือน่าจะต้องไปขอเกาะเอ่อเพื่อนอาจจะไม่ทันเราอาจจะต้องทำอันนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องทำเควสนี้ก่อนที่จะไปทำอีเวนต์นี่อันเนี้ยเล่นอีเวนต์ไปแล้วหรือยังเก็บอันนั้นก่อนน่าจะดี คือเขาต้องทำเควสอันนี้ก่อนน่ะ ที่เป็นเควสของเยหลานไม่งั้นเล่นไม่ได้เพราะงั้นเขาน่าจะต้องไปทำเควสก่อนขออนุญาตนะครับขออนุญาตแล้วไปทำเควสนี้ก่อนนะจามอนโจรมาเงอะว่าเรื่องเขาทำไมราคาทำไมเดินไม่ได้อะไรนี่ตุ๊ฮะขึ้นไปไงเฮ้ยอะเอามีบันไดเหรอลุงเทียนลุงเทียน Uncle Tian, we're here to chat with you. สวัสดีครับลุง Oh? What a lovely surprise. Welcome. Hoishi, why don't you go downstairs and get the shopkeeper to make us a fresh pot of tea? โอ้โหได้เลยค่ะวู้ว้าวู้ฮ่าฮ่าผมชอบกินของฟรีผมไปกินของฟรี I heard that you've been ช่วงนี้ท็อปฟอร์ม traveling มาก all over the ได้สูตร place สุ่มใหม่ recently. จากจะมิว I would สนใจ very ไหม much like to hear your adventure ได้ story. สูตรสุ่มใหม่จะมิวสนใจไหมไหนสุ่มอย่างไรคือลุงไม่เป็นไร Hoishin ป้า told you, didn't she? Don't worry.
I'm quite all right. It's just the years gradually catching up with me. As I grow older, I'm starting to find that with many things, though the mind is willing, the flesh is weak. แก่แล้วแหละ I am still very much in good standing as the Tianshu today. Nevertheless, I wish to pass on the position before my mental acuity begins to decline beyond redemption. จะไปร้องเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์จบกดสุ่มเลย ยังไงกัน Difficult is it to ก็แบบ transfer the chance? ทำวงล้อมาอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็แบบเสียใจจะไม่แคร์ Tianshu Yeah. is a rather Like a unique position จึกจึก among จึก the จึกจึกจึก Liyue เนี่ย Historically speaking, the Tianshu rarely appears in public. We stay behind the scenes, planning and giving advice. So we also want to keep any prospective Tianshu candidates free from influence by outside forces. ใช่แล้วเรา So จะ we ไม่ tend เสี to ย be as discreet อ๋อ as possible คือ in their ร้องไว้ก่อนแล้วว่าจะไม่ assessment เสีย of ใจ แล้วก็จะไม่แคร์เสียใจแต่ไม่แคร์เพราะงั้นเราก็เลย อย่างนั้นเหรอ For these reasons, the incumbent Tianshu typically recommends their candidate of choice, and this is then approved by the other อ๋อเขาจะ Chishin ตาม members. ง้อเราโอเค So in other words, you pick someone, and then Lady Kuching, Lady Ningguang, and the other Qixing appoint them? Correct. Unfortunately, due to my health, not to despair, however, because I found someone exceptionally capable to act on my behalf as assessment officer. Oh? Who is it? I'm heartbroken. I thought it might take you a little longer than this to forget all about me. ชอบชุดเจมากเลยนะชุดเจมีความแบบขนเปอร์หน่อยๆแล้วก็แบบความเป็นชุดที่แบบมันเข้าตัวมันรัดๆ ชอบ Jackpot. Oh, Uncle Tian here asked me to assess ดี three ไปหมดเลย candidates for him. ชอบผมที่แบบผมทรงนี้ด้วย แต่ไม่ชอบไอ้หน้าม้าของเจนะ หน้าม้าที่มันแบบปัดอย่างเงี้ยคือยังไงคือมีหน้าม้าแล้วก็มีไอ้ผมเป็ดแปะขึ้นมาอีกทีนึงก็เลยแบบว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ยคือมันดีหมดทุกอย่างนะดีไซน์เจจนกระทั่งมาเห็นไอ้ผมเป็ดตรงเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกขัดใจกับผมตรงนี้ของเจมากเราขอโทษนะเจ Fancy joining me? You'll be among the first to ส get to วัส know ดี the ครับ next คุณเจเมโล Tianshu. สวัสดีคุณ Might ทอง be a ขาว good แมวเมียว opportunity for you. ยินดีต้อนรับครับขอตัวนอนฟุบที่นอนเปิดกล่อมหลับไปยาวๆได้เลย What do you think? ไม่สนใจอ่ะ Sense. After all, whoever the next Tianshu is, it doesn't still. Paimon's really curious to see which candidates Uncle พวกเรา Tian มักจะอยู่ picks. อย่างโดดเดี่ยว Let's go take a look. แต่ผมรักเจมโลคนเดียวไม่เคยเปลี่ยนใจพุ้ยวันนี้ล่วงหน้านะ เห็นผมหน้ามาเจนึกถึงจินตลา All right then. เฮ้ย นี่คือผมหน้าม้าอย่างนี้เราโอเค แต่ไอการที่มันปัดมาอย่างเงี้ยไอตรงผมเป็ดที่มันปัดแถบขึ้นมา คือเราขัดใจมากเลยเว้ย Though, I ขอ gotta โทษ say, นะแต่เรา Uncle ขัดใจ Tian, จริง you say you're into behind-the-scenes ๆ planning? รอ My work's พัด of ตึก the covertตึก variety too. Don't you think I might make a good Tianshu? Yelan, you want to be the next Tianshu? I'm not opposed to the idea, but I suspect Ningguang wouldn't let you go very easily after. So, how about this? If your investigation reveals that none of the other candidates are qualified for the position, I'll recommend you for the job. Deal. Well, you guys take your time. Everything's all set for the assessments to go ahead. Meet me on the first floor when you're ready. Until then, have a pleasant conversation. Oh, and no need to pay for your tea. As the new owner of this fine establishment, this runs on the house. เนี่ยเจ้าของน้ำชาเจ้าของต้นไม้คือใครอ่ะ You're all set? Uncle Tian seems really worn down. It's like all his energy. สวัสดีคุณเจมซ่านะยินดีต้อนรับครับ Yeah, it may sound harsh, but Uncle Tian is past his prime. He's not cut out for this anymore.
นี่ไปดูผลสำรวจแล้ว7 โหวตนะ ตอนนี้ให้ทำเควสหลังไมค์ประมาณ 29% แล้วก็ไลค์เลย 71%ได้อยู่นะก็ขาดตัวแต่ว่าแล้วแต่นะนี่ลองไปดูไปก่อน So he's recommended 3 candidates. Their names are Chinwei, Mingbo, and Zhi. หมิงบัว Chinwei is a wealthy entrepreneur. Mingbo works at the Liyue Ministry of Civil Affairs, and Zhi is focused on study and travel. Try to keep all that in mind. Of course, it doesn't really matter if you forget, since we'll be assessing them at Yuehai Pavilion in a short while. Qianwei, Mingbo, Zhi. Paimon should be able to remember their names, but what does the assessment involve exactly? ปิดโหวต20 พอแล้วเดี๋ยวนานเอา ไม่รู้จะ Let's ถึง leave 20 that ไหมนะ until we get to Yuehai Pavilion. สัก15แล้วกัน 15แล้วปิดโหวตแล้วกันนะ ไม่รู้ถึง20ไหม คือ All right. เราก็มาเริ่มทำเควสแล้ว The stakes don't get much higher than a change in the Qixing. We can't afford to miss anything, no matter. Got it. We'll keep our eyes wide open. เควสพวกนี้มันจะค่อนข้างนาน เพราะว่ามันจะมีแบบดีเทลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจบที่ไหนอะวิ่งมาตั้งนาน นี่วาร์ปไป ไม่ชอบการเดิน โอ้โหไกลกว่าเดิมอีกวะเนี่ย เดี๋ยวตาย My legs are getting sore. What is wrong with this assessment officer? This is a huge occasion and I don't even get a chair. Oh my god. I've dealt with all kinds of people in my time, but never have I been made to stand while I'm waiting for an appointment. Oh, I mean, I think it's fine. That's called being complacent. If you're happy to just accept the way things are, you'll never be able to change anything in the future. Oh, come on. That's just... Now you're just being unreasonable. All right, you two. Let's not get into a big argument over this. It's not worth it. Qianwei, that was a bit uncalled for. And Mingbo, cut him some slack. เฮ้ย We've all been standing around for a while. It's Lai natural lai to be naman. getting irritable. Look, how about this? There's no rule saying we're obliged to stand up while we wait, so why don't we borrow some chairs from the guild nearby? Fine. They're not the best quality chairs, to be sure, but It looks Yeah, like I all do. 3 candidates have arrived. We'll meet them formally soon. Before that, let me run you through the assessment process. I've split it into 2 stages: current affairs and planning, and face-to-face interview. In the first stage, candidates are required to submit a manifesto for Liyue's development. Writing a manifesto takes time, so I informed them of this requirement in advance. These are the reports they submitted. สวัสดีคุณธันวรัตน์นะยินดีต้อนรับครับมา วันนี้กำลังโหวตว่าเราจะไปที่ไหนกันดี หมายถึงว่า เราจะเล่นเควสหลังไมค์หรือหน้าไมค์แล้วหน้าไมค์ทุกคนก็ต้องมานั่งฟัง It's กับเขา also worth นะ mentioning a stipulation I gave them. Whoever สวัส is ดีฮะ appointed คุณ as หล่อ the มาก Tianshi will be expected to สวัสดีตั้ง implement their ทุก plan as put forward in their manifesto. Failing the occurrence of some cataclysmic event, they will not be permitted to change their plan. Therefore, these 3 piles of documents in front of us represent where each candidate stands on key policy issues. There's still some time. Have a skim through, get a first impression of what each person's proposing. I'll be waiting off to the side. Just let me know when you're done. มันเป็นภาคเสียงมันจะทับกับเสียงไอ้นี่ดิเสียงในเกมอะโอเค
ตายจริงด้วย ตายจริงด้วย แผนงานคัดเลือกอันนี้เหรอ แผนงานของใครก่อนสีชีแผนงานของฉีแผนงานของชีเกี่ยวข้องกับกิจการภายในการทูตการตรวจตราแล้วก็ด้านอื่น ซึ่งเขียนไว้ละเอียดมากดูเหมือนจะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเป็นสำคัญ ซึ่งเขียนแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆไว้อย่างกระชับและชัดเจนเก่งนะเนี่ย เพราะมันหนามากเลยอ่านได้แค่คร่าวๆเท่านั้น โอเค แผนงานของเชียนเชียเว่ยในแผนงานของเชียนเว่ยพูดถึงปัญหาด้านการค้าไว้มากมาย ทั้งยังมีหลายข้อคิดเห็นที่วิเคราะห์ปัญหาได้อย่างตรงจุดดูเหมือนเชียนเว่ยจะมีทัศนคติว่ากฎเกณฑ์และผลประโยชน์ควรมาคู่กับแบบกฎเกณฑ์และผลประโยชน์ควรมาคู่กันไม่อาจขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นนักธุรกิจสินะ แล้วก็หมิงบูแผนงานของหมิงบูเกี่ยวข้องกับกิจการภายในและความเป็นอยู่ของประชาชนในด้านต่างๆเหมือนหมิงบูจะมีทัศนคติที่ว่าแผ่นดินนี้เป็นของประชาชน จึงควรเป็นสมบัติของส่วนรวมการวิเคราะห์ของเจเบลได้จุดประสงค์ได้ข้อคิดเห็นที่ว่าไอคนตรงกลางมันคือคนที่มีแนวคิดด้านแนวแบบค่อนข้างจะไปในทางการค้าและทุนนิยมที่มีการตั้งกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนแต่ทางนี้นั้นจะเป็นแนวคอมมิวนิสต์นิดๆหรือเปล่านะโอ้โหอย่างสั้นเลยเดี๋ยวอ่านใหม่ได้ไหมไอคนแรกคืออะไรแล้วลืมมาได้เอาเป็นว่าช่างมันก่อนภาษาอังกฤษก็ดีไปอีกแบบปกติเล่นใช้ภาษาจีนเขาเล่นภาษาอังกฤษมาตอนตั้งแต่เล็กเริ่มแบบแรกๆตั้งแต่เริ่มเล่นแล้วล่ะแล้วเขาก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเรื่องเสียงพากย์ไงก็เลยแบบว่าใช้ภาษาอังกฤษก่อนอะไรอย่างนี้แล้วจนมาเจอนักพากย์พี่จงพ่อหนุ่มหินของเราแล้วเขาก็ชอบมากแล้วก็ติดใจเล่นภาคอังกฤษมาตลอดเลยล่ะเห็นด้วย EN ก็ภาคดีมากๆเหมือนกันยิ่งตัวหลังๆยิ่งดีno EN ก็มีของดีนะ Everyone took it very seriously. แล้วเขาก็ติดใจเสียงไพมอนด้วยนะไพมอนดูปั่นมากเป็นไพมอนที่ปั่นมากๆคำว่าอะไรของปู่จงเหรอตอนเป็นฉากที่ปู่จงเปิดตัวออกมาแบบเนื้อเรื่องเปิดตัวออกมาเลยนะแบบเห็นหน้าครั้งแรกก็เริ่มอ้าปากพูดนั่นแหละคือเราติดเลยตอนนั้นเลยแล้วเราก็แบบเสียงนี้มันโคตรจะ ASMR เลยแบบ สมองเหมือนถูกไฟฟ้าขนาดเล็กๆขนาดย่อมๆแบบช็อตเข้าไปให้เป็นความรู้สึกแบบเปรี้ยประทับใจมากถูกใจสวัสดียามดึกเคลียร์เควสต่อหรอใช่แล้วล่ะคุณเซอร์เดย์ Of course they did. They have the chance to be picked as the new Tianshu, so you can bet they're putting their best foot forward. And keep in mind, whoever gets in has to execute their plan as written. Nobody wants to have any regrets. เนี่ยร้านคิดไง That's for me to know and you to find out. We can talk more after the ดอง end. เยอะไว้ดองไว้เยอะไหมเยอะมาก We'll see the candidates now. Let's do one at a time. หายไปไม่ต้องสงสัยนะครับหลับแล้วนะต้าโฮมลิทำไงให้คนไม่หลับดีเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างยาวนะส่วนตัวยกให้เอ็นดูเป็นเด็กเปรตเจแปนเป็นเด็กกวนๆของ
CN ดูโซนๆEN ดูปวดมากเลยคือแบบแบบไม่บอยเขารู้สึกว่าของ EN อ่ะจะเหมาะกับการในอารมณ์เขาในความรู้สึกนะ EN จะเหมาะกับการที่เล่นไพมอนมาคู่กับเอเธอร์แล้วมันจะดูเป็นแบบว่าเด็กแสบกับเด็กแสบมาอยู่คู่กันอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นได้เลยเล่นเกมนี้เพราะไพมอนเพื่อนที่แสนดีมีความลับเยอะใช่น้องดูมีความลับเยอะแล้วคือยังไงก่อนทำไมเราถึงตกปลาแล้วเราได้ไพมอนออกมา So you two are the assessment officers, are you? ใช่ I เรา had คือสัน assumed ที่ that ทดสอบ given the great import of this situation, Lady Ningguang would perhaps be assessing us in person. I certainly hadn't imagined I'd be seeing two entirely unfamiliar faces. มีคนเจาะโค้ดของไพมอนแต่เจอข้อความว่าตามแกมตลอดปกติน้องไม่น่าพูดแบบนี้จริงเหรอไพมอนบินได้แต่จมน้ำคืองงน้องอาจจะน้องอาจจะกำลังแบบหาอะไรกินเพราะไพมอนดูหิวตลอดเวลาแล้วน้องอาจจะแบบว่าไปจับปลามากินหรือไม่ก็ไพมอนก็โดนเหยื่อตกปลาเราล่อแล้วก็ไปงับเหยื่อแล้วเราก็เลยตกได้ไพมอนมา แปลกมาก I trust you've read through my manifesto. I'd be more than happy to clarify any details you found difficult to grasp. It was written with an expert audience in mind, after all. Mind your tone, mister. Relax. It wasn't intended as a personal slight against anyone in particular. I was simply stating a fact. Cloud Retainer? You know this Adeptus? Oh, yes, I remember เหมือน now. จะหา You แต่ must จง be ใจ the นั่น traveler สิ that people are constantly ใช่ talking ตกน้อง about. ได้น้องจากตอนตกปลาคืองงไปหมด อะไรวะเนี่ยฟิลไอ้นี่เปล่าฟิลเหมือนเวลาแบบ ในหนังอะมันจะมีฉากที่แบบว่า ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งมันเหมือนกับว่า โดนทำร้ายอะแล้วมันดูเหมือนจะตายอะแล้วฉากมันจะเป็นแบบฟิลแบบว่าตกเหวลงไปแล้วข้างล่างเหวเป็นน้ำอะไพมอนอาจจะเจอเหตุการณ์ประมาณนั้นก็ได้นะ แบบว่าโดนใครสักคนแบบเยื่อโหมพลังใส่แล้วไพมอนก็ตกเหวลงมาหรือตกอะไรสักอย่างตกจากที่สูง แล้วก็หล่นจ๋อมลงมาในน้ำแล้วด้วยความที่ไพมอนแบบว่านี่ไงไพมอนเป็นคนที่แบบเห็นแก่กิน เพราะงั้นไพมอนที่เห็นเหยื่อตกปลาของเราในขณะที่กำลังแบบว่าบาดเจ็บหรืออะไรสักอย่างไม่คือสู้มาไงสู้มาแล้วแบบหิวโซเห็นเหยื่อตกปลาก็เลยงาบเหยื่อตกปลาเราก็เลยได้ไพมอนมาเป็นไงลงล็อกเป๊ะไม่ว่าจะไปสู้กับใครแล้วตอนนั้นอยู่กับเราไม่ทำอะไรเลยน้องอาจจะเสียความสามารถในการต่อสู้ไปตั้งแต่ตอนที่ตกน้ำเดานะมัวซุยล้วนๆเลยมัวสงมากเจอกันครั้งแรกคงไม่มีอารมณ์ในโลกไม่รู้นะอันนี้คือซุยไปก่อนคือมันยังไม่มีทฤษฎียังไม่มีแบบว่าอะไรออกมาเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเดาไม่ถูกอ่ะก็มัวแล้วกัน With your sterling reputation, you must have a respectable level of erudition. Perhaps you will be able to understand the concepts I have put forward. Although I shouldn't get my hopes up. หมอนี่ไปยิงจังวะฮะเฉียนเว่ย Oh, is it my turn? ทรงหมอนี่ก็ดูเข้ากับทฤษฎีที่หมอนี่ตั้งมานะ Yes. Please introduce yourself. I'm, Mingbo. I work in the Ministry of Civil Affairs. I've worked there for, 9 years, 5 months, and 3 days. In that time, I've handled, 2,347 cases. โอ้เดี๋ยว
I have ละเอียดจัด 12 active cases at the moment. They should be concluded in 16 days. โอ้น่าสนใจนะวิธีการทำงานของโมนี่ My current work is related to urban planning, and I'm also responsible for auditing the accounts. To be more precise, there are 3 parts to the accounts, namely Is it just Paimon, or is he not very good at public speaking? เอ๊ะการแย้งกันเหรอ You know what? ไม่รู้สึกอะไรนะ Let's leave the self-introduction there and move on to some questions. ไม่ได้ลงดีเทลแบบมันแจกแจงเพราะว่ามันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ภายในอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่ได้แบบสนใจว่ามันดูอะไรยังไง oh, okay. Sorry. คนนี้น่าสนใจอยู่ Hello. Not gonna lie, I'm feeling a little nervous. เอามุมว่าไพมอนคือบอสตัวสุดท้ายขำกากเลยโหบอกตามตรงแล้วอาจจะสู้ What would you like to know? You're here to assess me, so ask away and I'll answer your questions to the best of my ability. Your manifesto is very wide in its scope, but you don't seem to be personally involved in many of the specific fields. How can you be sure that you have the ability to put your plan into action? Very fair question. I completely understand where you're coming from. But I'm confident in my plan. I've visited many different places, talked to lots of people with far more expertise than myself, and of course, 2 different problems can be interconnected in very complicated ways, and you might reach 2 very contradictory conclusions depending on which. How do you plan to determine whether you are right or wrong about your proposed solution being the optimal one? A great question. Well, I'd start by having my colleagues and the secretaries of the Yuehai Pavilion evaluate any proposals before implementation. Post-implementation, it would all come down to the results. If it turned out that my judgment was to blame for poor results, I would take responsibility. อ่า Nice answer. All right, next question. He seems like a great guy. Everything he said was thoughtful and logical, and he was just a pleasure to listen to. ใช่ใช่ Here's my take on what we just learned. As you saw, Qianwei is highly knowledgeable. He proposes many excellent ideas in his manifesto, which effectively target the big issues. อ่าฮะ But he is very proud and incredibly stubborn. ใช่ He ใช่ doesn't ใช่ care much about other people's feelings. ใช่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  Mingbo's plan is more thorough and more measured. You can tell he's meticulous in his work. ใช่เขาชอบความละเอียด detail-oriented. ของไอ้คนที่ส He อง and นะ Shenwei are otherwise polar opposites. Mingbo is not very articulate and comes across as very timid in conversation. Perfect summary. Paimon couldn't agree more. You're good at this, Yuan. Last but not least, Jur-E. His manifesto is full of pertinent details, his methodology is sound, ใช่ and ใช่ his proposals cover a broad range of fields, which is quite a rare feat. The depth he goes into in each and every area means it can only be a product of painstaking work. Plus, he is modest and good at dealing with people. But what really interests me is that many of his views happen to coincide with Uncle Tien's. Having someone like Jur-E take the position would certainly put Uncle Tien's mind at rest. Great. We'll see. Let's go back and report to Uncle Tien. แต่น่าจะไม่ใช่เพราะว่าไพมอนจำเทพมาคนแรกไม่ได้ ตอนลบความทรงจำไม่สปอย ไม่สปอยเลยไม่ถึงเลย เขายังเล่นไปได้แค่นี้เอง แค่นี้เองอะยังเพิ่งคุยกับพี่ติ๊กอะเพิ่งคุยกับพี่ติ๊กเรื่องคอเล่โอ้ยนะเราต้องรีบไปเล่นแล้วล่ะไปนะปิงไปไหนปิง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 ไหนเควสไปไหนสิไปตรงนู้นทำไรแม่สาวดองเควสเสร็จแล้วทำไม
มาประมาณ6 เดือน มีแบบระหว่าง6 เดือน คือแบบมีแวะมารับของอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้ I ไม่ได้ see. เล่น Then it's more or less as I โอ้โทษ anticipated. บอกเลยร้องให้หนักว่า Alright. เควสนั้น Then ไง let me ask this. เดี๋ยวเขาจะรีบ The เล่นไปให้ ideas ถึง in นะ Joey's manifesto are very น้องปิงปิง similar แบ to บนั้น mine. กำลังจะเล่นมุก Is เพลง there มีม any นั่นหรือเปล่า particular reason behind this? ใช่แล้วล่ะ Oh, I didn't want to say ติง anything ติง when I ติง gave ตัง you ตัง the ติง list ตา of ติงติงติง candidates ตังตังตัง for fear of affecting your judgment. But I can tell you now, those 3 candidates have all studied under me in อ่า the ฮะ past. It's only natural that they share some similarities with me. But Xin Wei went on to focus on his business, and Ming Guo has always been occupied with his work at the Ministry of Civil Affairs. Of all of them, Zuri was with me for the longest duration. Whoa! So how did you get to know them all, Uncle Tian? Chen Wei was referred to me by an old friend. Ming Guo came to my attention in the course of my work. As for Jerry, that was pure happenstance. เอ๊ะความบัง We เอิญนี่ first นะ met while fishing. Gradually, as we got to know each other, we started discussing all sorts of topics. Jerry came from a poor family, and his parents died when he was very young. But he was a gifted student and a fast learner. ต้องจับตา He ดู reminded me of a younger version of myself. So I started out giving him a few words of advice when we were out fishing and noticed how quickly he got on. Quite. And now, all of a sudden, he's grown into a mature young man. It's a joy to see, but it also gets one thinking. The young are growing up, and I am growing old. How time flies. No one can escape the cycle คุย of กับ life. ลุงเทียนเหมือนคุยกับ I จง don't know, Uncle Tian. You still seem in pretty good shape to me. You might have another few years of work left in you, don't you think? Oh, you. There's really no need to console me. Having less energy than I used to isn't such a bad thing. It just means I finally have a good reason to retire and spend my days doing what old men like me should be doing. Going fishing whenever I feel like it. Sounds like you sure love fishing, Uncle Tian. Ooh, there's nothing quite like fishing to pass the time. Ooh, and freshly caught fish, they make the most beautiful fish soup with barely any preparation required. Fresh fish soup. Sounds tasty. Doesn't it? Also, some time ago, Jerry purchased a very special recipe from an old fisherman. When we've been fishing recently, Jerry always brings some extra ingredients he prepared in advance. The addition of these makes the soup taste even more wonderful. That flavor makes for a fond memory. But at my age, who knows how many more chances I have left to taste it again. เฮ้ย อย่าคิดมากนะลุง Oh, can Paimon come next time too? Paimon really wants to try it. Let's get back to the matter at hand. Uncle Tian, we've reported back. Do you... I appointed you as the assessment officer. And had you not asked me why Jerry's ideas were so similar to mine, I was not going to mention my history with any of them. This decision must be guided by what is fair and right. Please เราที่ไม่ได้เก็ต disregard ชินนั่ง all ข่าวแบบ other อะไรเหรอ สปอยอะไร considerations อะไม่รู้เรื่องเลย your โอเอนะ final decision only after a thorough review of each candidate's talents and capabilities. Remember, you must be thorough. Oh. Understood. Come on, let's go talk somewhere else. Bye-bye, Uncle Tian. Look after yourself. บอกเลย11 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จเควสนั้นอ่ะ So, จริงเหรอ be Jerry, My right? god His manifesto was written well, and he's the
the best speaker. Easy. Let's not rush. There's no time limit for this assessment. แล้วต้องมีแบบหลังไมค์กันบ้างแล้วแหละ So, are you gonna give them more tests or something? No, nothing like that. The assessment itself is complete. But let me give you a word of advice. Things are not always as they appear. อืม The biggest no-no in intelligence work is to only get information from the person of interest themselves. The truth is almost always hidden beneath many layers of deception. For example, Wenyuan, Shanghua. Yes? หยงมาจากไหน Lady Yelan, what are your orders? Ugh! Who are they? Where did they come from? Did they scare you? These two are Wenyuan and Shanghua. They work for me. As my trusted assistants, they are always standing guard nearby. They also perform various assignments as required. Shanghua is a business expert who gets his information by trading. Wenyuan relies on word of mouth. And there's also Upei, who's not here right now. That meathead must have been out there on sea surveillance for some time now. Is he all right? I seem to remember that he can't swim. เดี๋ยว Nothing can take that guy down. Certainly not a little wind and waves. Shanghua, visit all the commerce guilds and look into Qianwei's background. Wenyuan, go to the Ministry of Civil Affairs and look through Mingbo's work files. Yes, ma'am. So what about Juri? Jur-E, well, obviously as the most promising candidate, we Hmm. will be investigating him ourselves. Let's go to the docks first. Lots of people passing through there. You can find out all kinds of things. If we're looking for information, why don't we try talking to Bulai, the owner of Wanyu Boutique? He does business at the North Wharf. Maybe he has some news for us. That's actually not a bad idea. Let's go and ask him. โอ้โห มันเปิดบอสละมุดด้วยรีบทำเลยไม่ได้ไม่ก็แล้วคือเขาเหลืออีกเยอะแยะเลยอะโอ้ไม่ก็ภายใน13 วัน คือสัปดาห์นี้เขาอยากจะนี่นะเขาอยากจะเปิดบอลละมุดให้ได้อะแต่ถ้าไม่ทันจริงๆเขาก็คงจะไปเกาะเวิร์เพื่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครเปิดบอลละมุดแล้วบ้าง แล้วคือแบบมาเล่นอีกทีนี่คือไม่รู้ว่าเพื่อนยังอยู่กันไหม วันธรรมดาวันหนึ่งอ้าวครับโอเคเพื่อน ไม่เจอนานไม่เห็นนานไม่เจอไม่มีใครแล้วมั้งน่ะ ไม่เหลือใครแล้ว เพื่อนหายเพื่อนเกลี้ยง Look, your asking price แล้ว for ว่า this อย่าง match ดี is เหรอ just too high. I can't buy in at this price. How am I supposed to turn a profit? Come on, hear me out. I'm telling you, this is the single best batch of Sunsettias ever. I accidentally dropped one into a well, and even the water turned sweet. Even so. All right. I'll let you in on a little secret. The boss of Second Life also wants to buy from me, but I haven't responded yet. If you won't take him, I'll just have to partner with them instead. And neither of us wants that. ลูกคนนี้อีกแล้ว Okay, well, when you put it that way, I'll accept your asking price. I'll take all your stock. Don't sell a single one to Second Life. Oh, what are you doing here? And to be clear, these Sunsettias are mine. I got to them first. Don't get any ideas. ถ้าเพื่อนไม่ว่างก็บอกคนดูในแชท เฮ้ย ได้นะ ได้นะ ใครว่าง ใครเปิดละมุดแล้วสามารถให้เจมิวไปเกาะได้นะเจมิวมี มี มี
มีมีน้องฉีที่ฮิวแรงมากนะไม่รู้จะมีอะไรดี แล้วก็มีเครือฉิงกายภาพที่แข็งแกร่งมากนะ แล้วก็มีอายากะที่กิเลสศูนย์นะ ไม่ใช่0.5กิเลส5ไม่อยากสปอยไพมอนกับละมุดคุยกันแบบปากกัดจริงเหรอ มันเด็กเจอเด็กปะเนี่ย5%ไม่มี50ในกระเป๋า Actually, กุ๊บอี we want to ask you about a guy called Juri. Have you heard of him before? Juri? Yes, he's quite well known. I've heard a story about him. They say he was born into poverty. His parents died when he was young, and he was treated cruelly by the local community. One of his neighbors was terribly rude to him all the time, but Juri never retaliated. And when his neighbor went bankrupt, he even helped support the family. He returned cruelty with kindness, injustice with peace offerings. A gentleman of talent and character, and how did I not notice him sooner? In fact, maybe I'm not too late. If I could hire him to be the brand ambassador for Wanyo Boutique. Oh, he sounds like a decent man. We can finally breathe a sigh of relief. Why are you asking about him anyway? You aren't looking for a brand ambassador too, are you? Well then, in that case, the higher bidder takes the... that's Juri right over there. Why don't we เปิด go บอส and ไว talk to แล้ว him? แต่เราตี Where? ตีไฟฟ้าไม่เข้า It's him, all right. เอาตีไฟฟ้าตีไม่เข้าCome on, let's เขา follow him and listen in. เขามีน้ำแข็งนะ Try not to let him see you. We want this information to be as truthful as possible. I'll just go and fetch an employment contract. And hey, don't try and cut me out of this. Hey! I understand. Okay. Let's walk and แอ talk. ฟเฟนไปแล้วโอเคครับ เดี๋ยวไปดูนะเจเมลเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเห็นรูแปลกๆไหนอะสะพานไหนอะเดี๋ยวขอเควสก่อนนะ So, you were looking to buy a wineware set? Oh, now I can see that you're a connoisseur, so I won't bother trying to con you. I trust you understand our shop quite well? Son แอบ The truth is, an old friend of mine who likes to have a drink now and then. He fancies himself as a man of culture, but doesn't care for needless extravagance. So I yeah, thought I him. might buy him a set of high-quality fakes. How very thoughtful of you. Leave it to me then. Come and collect it at Shigu Antiques whenever is convenient. เดี๋ยวไม่ได้ฟังเลยว่าพูดอะไรกัน Thank you very much, Miss Linlong. It's my pleasure, Mr. Juri. These days, it's quite rare for someone of your standing to still keep up with their old friends. It's nice to see. I'll be sure to pick out a good set for you. You can count on me. Juri seems to get along really well with everyone. นั่นสินะ Are you satisfied now, Yelan? Seems like everyone thinks Juri's a great guy. ไม่ต้องตรวจสอบอีกไม่ We shouldn't jump to conclusions just yet. Let's go check out the wharf where he usually goes fishing. Do we have to? ไอ้ต่อไพมอน Wait, you're not just trying to dig up some dirt on Juri because you want to be Tianshu yourself, are you? Maybe I am. Maybe I'm not. But hey, if I do become Tianshu, I'll look out for you guys. You'll be able to try all the finest food for free. How does that sound? We will? Come on! Off to the South Wharf we go! รอไงน้องไพมอนลูกไลฟ์4 ชั่วโมงเหรอ เปิดมาเจอตลอด เฮ้ย สวัสดีนะเซซึนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจเมล24 ชั่วโมงนะคะ
น่าจะเป็นรูลิฟต์เหรอ ตรงไหนนะตรงไหนอะสะพานนี่เหรออันไหนอะไหนอะอันนี้เหรอเหมือนฟิลเป็นประภาคารที่แบบว่าเออมีไอ้ข้างๆเอาไว้เผื่อมีเรือมาจอดหรือเปล่าแบบจอดเรือหรือไม่ก็แบบงานเทศกาลโฟมไปด้วยขึ้นยังไง ขึ้นยังไงโอเคโอเคเดี๋ยวรถที่เราไอ้ยะเคาะโอเคขึ้นแล้วโอเคให้อ่านใหม่นะเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเห็นรูแปลกๆสะพานไหนอ่ะให้อ่านใหม่จะอ่านอย่างลงสะพานเหรอสะพานอันไหนนะอันไหนอ่ะเนี่ยสะพานอ่ะอีกอันหนึ่งเหรออันนู้นเหรออันเนี้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สะพานนี่สะพานข้างบนเหรอสะพานไหนอ่ะชาตินี้ก็ไม่น่าจะเข้าใจครับตัดใจเหอะเอาอะไรเล่าแล้วมาท้อใจได้ยังไงอ่ะอย่าท้อใจดิใช่ไอ้นี่เหรอนี่ใช่ไหมเนี่ยนะนี่เหรอไม่เหรอมันทำไมเหรอง่ายอ่ะ15 โหวตแล้วปิดโอเคก็คือทำตอนไลฟ์มันไปเลยเนาะโอเคเรียบร้อยโอเคนะ66-33แล้วว่าแต่สะพานไหนนะเราจะเราไม่ลืมนี่เราอยากรู้มันคืออะไรอ่ะคือสะพานไหนสะพานนู้นสะพานนั้นสะพานนู้นเหรอเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเดินลงสะพานเดินลงอะเจมิลอ่ะเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเห็นรูปแปลกๆเดินสะพานไหนอะลงสะพานแล้ว อะไรยังไงอะทุกคนเข้าใจแล้วทำไมไม่อธิบายให้เขาเข้าใจอ่ะอธิบายดียังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้สวัสดีคุณอารอนนะสะพานไหนอีกอ่ะสะพานนี่สะพานไหนวะไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะคุณไมเคิลก็ไม่เห็นเข้าใจเลยคุณไมเคิลไม่เข้าใจเลยนะพวกนายจะแบบไปที่ท่าเรือนี่ไงท่าเรือมันจะมีสะพานนู่นนะ
สะพานอันนี้ปะอันนี้เรากำลังเดินขึ้นสะพานนะเราต้องเดินลงสะพานใช่ปะเดินลงสะพานเดินลงแหละเสร็จแล้วอะไรอ่ะมีใครพ่ายแพ้คนละที่เหรออ๋อคนละที่บ้านไหนอ่ะทางนู้นเหรอถ้าเรือนฝั่งนู้นเหรอไม่ลงสิอันนี้สะพานนี้แต่นี่ไม่ใช่ท่าเรือไงสะพานนี้ไม่ใช่สะพานนั้นอันไหนอ่ะอันนี้เหรอเนี่ยตรงนี้มีสะพานอ่ะAs per our contract. ยำอะไรอ่ะเอาสะพานไหนไม่ใช่สะพานนี้เหรออะไรเข้าใจแล้วจอห์นสมิธมีความรู้สึกยังไงทำไมอะยังไงอะสะพานหัวเดียวเนี่ยหัวมีหัวปะเธอมีหัวปะเนี่ยคือแบบไม่มีอีกฝั่งใช่ป่ะแบบเอาไปดูกันเถอะทำไมอะไม่ยอมเว้ยอยากรู้คือยังไงอะหัวเดียวคือสะพานที่มันแบบอันที่มันออกมาอะไรอ่ะนี่ไงว่าไหนอ่ะไม่อ่านใหม่หมดเลยย้อนขึ้นไปถึงตรงไหนอ่ะของใครบ้างอ่ะอ่านของคุณจอห์นสมิธอย่างเดียวปะอันไหนอะเดินลงสะพานหน่อยได้ไหม50 It's so nice. มันมีอันอื่นอีกไหมมันมีก่อนหน้านั้นอีกปะคือจะเมลจะเมลอ่านตัวนี้จะเมลเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมคือให้เดินลงสะพานไหนอะคือลงสะพานถ้าสมมติว่านี่คือสะพานเราก็เดินลงสะพานเห็นรูปแปลกๆคืออ่านหมดก่อนจะเมลเดินลงสะพานหน่อยได้ไหมเห็นรูแปลกๆโอเคเข้าใจแล้ว
Should we really be off work this early? There's still a lot left to do. เราก็แบบไปหาข้อความที่มันก่อนหน้านี้ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม I want you please will you marry me มันไม่ได้สับปะรดหรอกแต่แบบโอ๊ยสะพานไหน The wharf is as busy as ever. I hear the anglers here sometimes sell their fish to the nearby fishmongers. Let's see what Uncle Soon has to say. โอเคเอาว่ะลุงฟันตึงไอสองคนนี้มันคือคนที่มันโกงฆ่าปลาพวกเรานะไอ้ไม่ Welcome. What would you like to buy today? Sorry to interrupt. We're actually members of the Liyue Anglers Association, and we just wanted to ask a few questions about someone. ร้องตรง We've คีย์ heard เลย about บ้าง this ไหม man called Juri, who's supposed to be a fantastic fisherman. Just wondering if you happen to have heard of him? Whoa! Yeon made up a whole fake identity without batting an eyelid. Ah, yes, Juri. He's been making quite a name for himself recently. I've got some friends who travel all over the place, and they tell me everywhere they go they meet someone who's heard of him. Apparently, he had a rather tough time growing up. Had to work several jobs alongside his studies to make ends meet. How does that saying go? What doesn't kill you makes you stronger. Well, if there's anything to that logic, he's sure ส to วั be สดีจ้า phenomenally สวัสดี successful คุณ one คอนเนอ day. ร์นะยินดีต้อนรับ Yeah, นะ we think so too. But I'm afraid your พยายาม Anglers ฉันจะไปสูญ Association เปล่า might be in โอ for a เอ๋นะ disappointment. เต้าโจซามินะ เข้าใจแล้วตอนนี้น่ะ Oh, why is that? He's good at a lot of things, but fishing isn't one of them. He fishes at the wharf and sells what he catches to me on occasion. His catches are always mediocre. Not terrible, but equally nothing to write home about. If you're looking to recruit some new members, though, I do know a few top anglers I could put you in touch with. That sounds fantastic. I've got a couple of other things to attend to right now, though, so why don't I come back some other time and we can chat over a drink? Sure thing. See you. Everywhere they go, they meet someone who's heard of him. อ่ะ Come on. ไปแล้ว let's วัน keep พรุ่งนี้ asking เข้างาน around. ตี 4ได้เลยคุณคอนเนอร์แล้วเจอกันนะ เดี๋ยวเอ้า Here to buy some fish? It's 300 for one or 3 for 1,000. You better hurry. When they're gone, they're gone. Hello, we're from the Society for Fish Price Research. We'd just like to ask a few questions. Wow, she switched identity again. Society for Fish Price Research? I haven't done anything illegal. Stay out of my business. Please, don't worry. We're just here to conduct a simple survey. We've heard about a certain Juri who's been selling fresh fish at low prices in this area recently. Do you know anything about this? So this isn't about me. You should have said something, you know. I know the guy. I can tell you what I know. I haven't heard anything about him selling fresh fish at low prices, but it wouldn't surprise me if it was him. Oh? Why is that? Because he's so poor. His parents died when he was very young, and his alcoholic father still owed a huge amount of debt.
No one wanted anything to do with him. He was still a kid when he first came to the wharf. His clothes were ragged and he had a bandage wrapped around his head. And he managed to survive, thanks to Uncle Tien, who gave him some food. But still to this day, he doesn't have a lot of mora to his name. I mean, he can afford to eat and everything, but you'll often see him haggling with others over just a few mora. So, I wouldn't be surprised to find out he's been selling a few fish. It's not like he catches much anyway, so it's not going to affect my business. Don't tell him I said that. You'd rather he didn't know? Well, I spoke to him once briefly, and I just had a feeling that he really cares what other people think of him. I think he has pretty low self-esteem, but hey, it's hardly my place to say anything. What he's achieved already puts most people to shame. And nobody's perfect. I just wouldn't want to upset him. That's all. I see. เป็นพวก Well, thank you for sharing that with us. สรุปคือไอคน Not ที่ a เรามาตาม problem. สืบเนี่ย And just for the record, there's absolutely nothing wrong with the price of เป็น my fish. พวก The more ห่วง times รูป you ลักษณ์ say ห่ว it, ง the ภาพ less ลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย convincing ปะ it becomes. ไม่น่าล่ะคนหนึ่งจะบอกว่าเอ้ยรู้จักในแง่แบบดีๆตลอด Doesn't have a lot of mora to his name. Okay, let's keep going. ตอนแรกเห็นอ่านว่ารูปลิฟต์อ่ะก็เอะใจแล้วไม่นึกเลยว่าจะมากันขนาดนี้ขอโทษนะเพราะว่าอ่านแบบนี่ไงก้มมาอ่านแล้วก็ก้มไปอ่านอันนู้นเพื่อทำเพจกิจกรรมเหรออ๋อใช่อันนี้คือไม่ใช่เควสกิจกรรมด้วยซ้ำอ่ะเป็นเควสไอ้นี่น่ะเควสเย่หลานต้องเล่นเควสเย่หลานให้เสร็จก่อน ถึงจะเล่นเควสกิจกรรมได้ Hey, it's you guys! Wait, what's the phrase? Oh yeah, honored to meet you. What brings you to me? The truth is, we are but newcomers to this territory. We heard tell of a great martial artist, Master Dugu, who knows everything there is to know. Hence, we sought you out to ask for your guidance. Really? People said I know everything there is to know? But of course, we also heard that Master Dugu is a kind and virtuous swordsman who never turns away anyone who comes with questions. Great! So what do you wish to know? Nothing happens on this street that I don't know about. Now she's lying to a kid. So, Master Dugu, have you heard of one by the name of Jur-E? Sure have. You mean that guy that all the grown-ups are talking about these days? I've heard many tales of jury. For example, I can't remember. Probably 'cause it's nothing that important. I prefer stories about sword-fighting heroes. Oh, I can completely understand that. Then let me ask you this. Do you remember roughly when the grown-ups started talking about Jur-E? Oh yeah, I know that. It was about 2 or 3 months ago. ก็ไม่กี่เดือนเอง Before that, people always used to talk about jury in a kind of nasty tone of voice. But 2 or 3 months ago, suddenly everyone started to like him. Sometimes he gives me candies, so I'm glad that people are starting to like him now. ก็ติดสินบนสินะ Huh? What do you mean? I mean, just as I thought, Master Dugu is indeed as kind and virtuous as the legends claim. I'm not that great. Oh yeah, one other thing. These days, there's a lot of people I've never seen before talking about jury stories in the street. They seem like nice people. Oh, definitely. Great! So next time I see them, I'll say hi. And I guess I can share some of my candies with them too. Certainly. You can also tell my friend in Yenshang Tea House about what they're up to. I'm sure my friend would also like to say hi to them. Thank you, ma'am! You're welcome. Well then, fare thee well, Master Dugu. Until we meet again. Any of that sound strange to you? แล้วล่ะ What was strange about it?
Juri seems to have a great reputation. Uncle Soon and Uncle Gao spoke highly of him, and Dugu Shuo seems to like him too. True. But the issue is, where did his sudden celebrity come from? ใช่ It almost seems too good to be true. Sudden? Too good to be true? What do you mean? So he returns cruelty with kindness and had to work to support his studies. These are the kinds of things that make someone well known in their hometown. But Uncle Soon said even his friends who travel far and wide hear about him wherever they go. That's a little over the top, if you ask me. Do you remember what Dugu Shuo said about Juri's stories? Clearly they left him with a good impression of the guy. But beyond that, he wasn't interested in the details. That's the reaction I would expect from any เราจะ normal ปิดฝันนี้ person. ล่วงหน้านะ Plus, there's the เปิด fact ไล that ฟ์ฟัง all ยา this วๆ praise ไป of เลย Juri ได้ has เล only ย been นะ happening ตอน for จะ the มิน last นะ 2 or 3 months. หรือว่าเขาควรไปฟาร์ม His แทน childhood, เล่นเนื้อเรื่อง his อาจจะทำให้ studies, แบบง่วงกัน living with his neighbor. None of these are recent events. So why are these stories only going around now? When you put it like that, it is เอ๊ะ kind มี of ใครเปลี่ยนใจ strange. ปะ Of course, if that's all there was to it, I wouldn't look into it any further. Juri was born into a poor family. Paying people to get his stories out there is within the rules of the game as far as I'm concerned. The problem is, do you remember what Uncle Gao said about him? He's stayed poor his whole life. เออว่ะ Everything he's earned he's either spent on studying, traveling, or paying off debts. I don't think he has the mora to pay for a น่าจะ publicity campaign. น่าจะไปอัดคลิปมาแยกปะแล้วก็ตัดมาให้ดู อย่างนั้นก็น่าจะได้นะนั่นสิ Right. And that changes everything. It can mean a powerful faction is trying to gain influence over the Liu at Xixing. That's the worst case scenario. But all too often, the most pessimistic speculation turns out to be closest to the truth. Someone's trying to gain influence over the Qixing? That sounds serious. What should we do? Even if we ask Juri about it, นั่น surely เลย there's โล no way ด he ฮ่า can ฮ่า get it. แข่งกันใครหลับก่อนแพ้ ยอมแพ้ครับ We พว need ก to find out who's supporting ควร him. Don't worry. เป็นหลักเนื้อเรื่อง I've got a ขอ plan. แบบสตรีมนะ ไม่เอาแบบอัดขอแบบรวดเดียวจ Remember บ the current affairs Đây and rồi, đây planning rồi. stage of the assessment? เนื้อเรื่อง Since หลัก the เนาะ successful candidate ได้ is เลย duty ส่วน bound to implement แบ their บเควส plan ประมาณ after นี้ taking เดี๋ยว office. เขาจะไปอัด Their แยกมาให้แล้วกัน manifesto เนาะ tells us their stance on key issues. Whoever is secretly ไม่ helping ได้ง่วงเพราะเนื้อ Juri เรื่องหรอก นี่ must คือ be เวลา seeking นอน to ตามปก benefit ติ from นะ his อ๋อ actions โอ after เค his appointment. So, we should be able to find some hints in Juri's manifesto on who we're dealing with. Come on, let's get back to Yenshang Tea House. อันนี้น่าจะยาวเลยล่ะ ไม่รู้ว่าไปถึงโซนไหนของเนื้อเรื่องแล้วยังฉากที่1อยู่เลยนะ น่าจะยาวเพราะงั้นเราจะหยุดไอ้นี่ไว้ก่อนละกันเนาะที่1เนี่ยที่1เนี่ยที่1ไปเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าทุกคนเล่นเควสแล้วมันแบบ ปวดใจปวดตา เราจะต้อง เอ้นี่อะไรอะแข่งขันของเล่นเหรอเอาเดี๋ยวเราหยุดแข่งขันของเล่นนี่ครับคืออะไรอะคืออะไรอะคือของที่เราไม่มีเหรอเหรอเข้าใจไม่ซื้อไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ครับโอ๊ยโอ้ลืมไปเกือบหมดแล้วสุ่มตัวก่อนเริ่มใหม่ถ้าไม่อ่านก็เกินก็ไม่ถ้าไม่อ่านก็30 นาที คือเขาเป็นคนที่แบบว่า เนื้อเรื่องมันต้องรู้เรื่องอะไม่ใช่เป็นพวกที่แบบว่า เนื้อเรื่องมาปุ๊บจิ๊กกดข้ามอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่
ไม่ชอบแบบว่าที่แบบมาไล่แบบกดข้ามรัวๆถ้าเป็นเรื่องที่มันมีภาษาไทยแปลนะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคือขี้เกียจนั่งแปลเหมือนกันแบบเล่นมอนทันอะไรเงี้ยขี้เกียจข้ามไปอ๋อลืมไปเกลือหมดแล้ว อันนี้คือตอกย้ำใช่ปะอันนี้คือตอกย้ำใช่ปะเอ้ยคุณแม่เคิลโอเคแอดไปแล้วรับแล้วนะโอเคเรียบร้อยไปไหนดีอยากตีบอสจังแต่จะโดนสปอยไหมนะหรือว่าไปทำเควสหลักมันต้องอีกกี่เควสมันถึงจะไปถึงตรงโน้นกันนะมันต้องเป็นฉากที่เท่าไหร่อ่ะใครพอจะรู้บ้างอ่ะโอ้นี่คือยังไม่เคยทำสักอันหนึ่งเลยก็มีทำอันเดียวไม่เคยทำIf you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. เริ่มจากตรงไหนดีตีบอสไม่ได้สปอยอะไรคะยกเว้นวิธีสู้ต้องขอลองไปตีสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะไม่เคลื่อนพร้อมเปล่า ขออนุญาตตีได้ไหมไม่ทราบว่าลำไยไม่รู้ลงกองอยากกินลิงกองเฮ้อะไรเนี่ย ขออนุญาตนะฮะอยากไปตีบอสได้อยากตีบอสได้อยากได้ของอ่ะคนอยากตีบอสอยากตีบอสแง่อยากตีบอสอยากตีบอสแง่ขอไปตีบอสได้ไหมอ่ะขอข้ามไปตีบอสได้ปะเอ๊ะหรือว่าตีบอสเดี๋ยวคนดูโดนสปอยเดี๋ยวคนดูจะโดนสปอยปะเขาต้องไปตีหลังไมค์เพราะว่าไปตีหลังไมค์ดีกว่าเขาตีหลังไมค์ขอตีหลังไมค์ดีกว่าเราโดนสปอยแต่เราก็โดนสปอยไปด้วยนะเนี่ยเราทำเควสดีกว่าเล่นทำเควสกันดีกว่าเพราะนั้นเราคิดว่าไม่อยากโดนสปอยเราอยากไปอิมแพคแบบว่าทำชนะโอ้ยเสียง ทำไมเสียงก็เป็นอย่างนี้เสียงเขาดูไม่ไหวมากเลยนะอ๋อเสียงสปอยตรงไหนวะคือเขาอยากให้ความอิมแพคของตัวเองเวลาที่แบบเจอบอสอะไรเงี้ยแบบว้าวอะไรเงี้ยคือเขายังไม่เคยเห็นหน้าบอสเลยว่าบอสเป็นไงรู้แค่ว่าเป็นน้องละมุดเยอะเปลี่ยนมาโอ้จะปอยไม่เอาเขาอยากไอ้นี่น่ะเวลาที่ไปเล่นเรารู้สึกว่ามันรู้สึกอิมแพคมากกว่าที่จะไปเห็นก่อนน่ะอย่าลืมนะว่าบอสไล่สัปดาห์มันบอกของน้อยจะกดได้แล้วไม่มีของอัพจะนั่งเหงาป่ะไม่เป็นไรหรอกรีบละกันนะสัปดาห์นี้เขาก็ต้องเล่นให้ได้ต้องทันได้ Instead, I am going to tell you because Kale asked me to. And honestly speaking, I was against Kale revealing her past to you. But she insisted, saying you two treated her with sincerity and as a friend. So สิ่ง now ที่ she ทำให้เรา wishes to impact ได้ reciprocate คือ what she impact has เมืองท shown. อง So, Tainari, what exactly is wrong with Kale? You said this is something she's been dealing with for some time. Right. เอ้าเดี๋ยว Ever since she was a child. เอ้าเดี๋ยวอันนี้คือเราอ่านไป Yes. แล้วไม่ใช่เหรอ At first, the afflicted may only feel mild numbness on the effect in its final stages. ทำไมเราต้องมาอ่านใหม่อะ That sounds terrifying. Wait, hold on. แล้วเราอ่านไปแล้ว Correct. That would be the effects of Elazar,
which is precise with appropriate treatment. Nevertheless, Kale's mother. What? กัมบาเล่ได้เลยจะพยายามนะ Anyway, the person who eventually. I have no idea how this. อันนี้ก็คือแบบเพิ่งเปิด However, มานี่เลยอะ days with อาจจะนานแน่เลย Kale is a resilient แบบ individual. จะพ And ยายาม oh, by the way, Paimon, Kale wanted me to. She doesn't need to apologize. Well said. นี่แหละเราก็ขาดไปหลาย Kale สัป would ดาห์ have thought that it would be. Don't worry, Tainari. We'll take good care of. Well, it's not too soon though. อันนี้ I คือ must เขา admit, she was อ่านไปแล้วนะ interested เมื่อวาน in stamina ไม่รู้ว่า as ทำไม well. มันถึงต้องอ่านใหม่ All right. Now that I've told. Yeah. All right, but No problem. let's go then. Hey, Tainari. Where exactly are we going to find อ๋อ this เคว man? สต่อจากนี้ห้ามหยุดเหรอ Nilote pala lotuses can be found all over the rainforest, but it often โอเคครับผมกัมบาเร่ Given the name, it sounds like we should be looking for it in the water. ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุด Nilote pala lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive species, if you ask me. The large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround a very small flower. You should note that many of the plants found. There should be Nilote pala lotuses growing somewhere in this area. If you could manage to gather 4 of them, that would be sufficient. ได้เลย We'll rendezvous here once you've gathered the needed amount. ได้เลย มันคือดอกอะไรอ่ะ อ๋อตรงนู้น นี่แน่ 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 We've gathered enough Nene, new Nene. lotuses. Let's head back to meet Tainari. เก็บเป็นล้าน เก็บไว้ให้หมดโลกเลยฮะ Hey, Tainari. We found the lotuses you requested. Let me take a look. Good, very good. These are all excellent quality. หยุดตอน I'm quite glad you two came สาม along. บ Your ทสี่ exploration โอเค experience ได้ helped เลย save me a lot of time here. ตีสามอยู่ไหมเนี่ยวันนี้ Seems อาจ we จะ even have นะ enough time to stock up on ส some วัส other ดี things ส I วัส need. ดีคุณ Hey, เมฮัต Tainari! ตันนะยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของเจมเมโลนะเรียกเขาว่าเจมเมลก็ได้ Oh, มีเซอร์ในน้ำด้วยนะเจมเมล someone's calling จริงเหร your อ name. They're dressed like a forest เสียดาย ranger. ถ้าโต้รุ่งฉันคงอยู่ดูไม่ได้ เพราะต้องทำงานอีก โอ้ยโอ้ยนะ They just set off not too long ว่าง ago. กันช่วงไหนบ้างอะ What are they doing back เผื่อจะ so แบบว่า early? Let's นี่ go find out what's going on. วันพุธมีไลน์นะวันพุธมีไลน์ถ้าเรามองน้ำโดยรออยู่จะเห็นโลโก้เกนชินจริงเหรอ ฮะ What if เนี่ยทีละฮึ ตั้งแต่เล่นเกนชินสิ่งที่กลัวว่าสิ่งที่กลัวกว่าบอสคือ หน้าผากับน้ำอ๋อ เนี่ยลอยน้ำนี่เหรอ ตรงนี้ปะลอยน้ำลอยตรงไหนอะน้องเต่า น้องเต่า อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน ฉันกลางคืนวันอังคารเพราะหยุดวันพุธได้ Tainari, จะได้ลุงได้ thank อ๋อ goodness we found you here. We were just about to head back and find you at Gandharvaville. What's going on? ต้องไล่จากเกนชินแล้วไหมเนี่ยช่วงนี้ We just discovered a withering zone. The Withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear. Just can you tell me the exact location? It's up ahead, deep in the river valley. It's appeared in a spot that blocks nearly the entire narrow part of the valley area. So we decided to come find you as quickly as possible. And the radius of the contamination? Sorry, I couldn't get a clear enough view to tell. No one in our patrol team had a vision, and it appeared to still be spreading. So we didn't risk getting any closer. Okay, I understand. You made the right decision. I'll go deal with it right away. In the meantime, please guide these two back to Gandharvaville. เฮ้ย ไม่ต้องหรอก Tainari,
You two have only just arrived in Sumeru. You're still unfamiliar with many things in these lands. There's a unique type of anomaly that occurs in the Sumeru rainforest. It's called the affected areas not only cause nearby vegetation to wither, but it's also lethal to wildlife and even people. If you don't carry a vision, then you should think twice before approaching such places. Yes, Amir is absolutely right. I wasn't kidding when I said the rainforest is a dangerous place. As Amir said, only someone with a vision, that is, the power to manipulate elements, will be able to resist the withering's corrosive effects for a time. That's right. If any of the forest rangers without a vision come across a withering zone, we first make a record of the location and then have a ranger with the proper abilities deal with it, like Tainari here. ได้น้ำตอนดึกระวังเป็นหวัดนะโอ้ยเล่นโคโคเมนแล้วตกมากระแทกน้ำตายหรือเดี๋ยว ไม่สิ คือมันต้องแบบว่า energy หมดตอนอยู่กลางน้ำแล้วก็ตายบงเทงเรื่องของดีนะเพียงสบตาเท่านั้นเพียงสบตาเท่านั้นสวัสดีเจอคุงสวัสดีคุณบ๊อบบี้นะยินดีต้อนรับ Only someone with a vision can venture within a withering zone and find a way to deal with it. But you don't seem to carry a vision. เราเทพกว่านั้นยังไงล่ะไม่จำเป็นต้องมีวิชั่น Don't worry, he may not have a vision, but he's a real pro at using the power of the elements. Don't sweat it. We've helped others deal with similar situations before. Wait, you've met other forest rangers before? I was planning to properly show you both how to identify them. Anyway, since you two are experienced adventurers, come with me. I'm sure you'll both be able to help. เห็นไอ้ชะเจลมีไอ้เพื่อนขอไป That gloomy area over there looks like a withering zone. Even though Paimon's seen one before, it's still kinda scary. ขอเข้าไปในกาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาไปตั้งค่าให้นะถ้าฉันหายไปปวดอย่าตามหาฉันคือจอห์นสมิธหลับยังไงเพราะว่าฉันหลับเพราะเขาไม่เป็นค่อยเข้าไปก็จะเคยเห็นมาแล้วแต่ฉันก็รู้สึกว่าน่ากลัวอยู่ All right, traveler. น่า We're กลัว about หรอก to enter the withering zone. Since you already have experience dealing with these things, you should already know what to do. แน่นอน Please remember, don't push yourself. If at any point it becomes too much, return outside the zone and take a breather. It could become a matter of life and death. ได้เลย You ready then? ได้พร้อม Let's go. ไปเลยFirst, we must locate any branches sustaining the withering zone. ติดเควสอะเข้าไปในการน้ำชาไม่ได้มันตั้งค่าข้างนอกได้เปล่าไว้เดี๋ยวทำเควสเสร็จเดี๋ยวเขาตั้งค่าให้นะกดผิด Everything's ready. Let's go. เพียงสบตาเฮ้ยอยู่ในน้ำเราต้องเอานี่ดีกว่าเอาฮิวมาหน่อยดีกว่า I'm เข้า here. ในนี้เดี๋ยวเลือดลดโอเคมานี้แล้วกันโอ้เกือบตายโอเคโอเคไม่โดนตรงไหนบ้าง Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. เดี๋ยวกดผิดใหญ่
โอ้ my god โอ้ยนี่แน่อันนั้นคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนนี่อันเนี้ยมีไว้ทำอะไรเหรออ้าวไปซะแล้วNow, destroy the tumor of the withering. โอ้โหเสียงเราเหลือมากพี่ We did it! Everything's returning to normal now. Yes, thanks to you two. แล้วรถ We มัน were ข able ยับ to ได้ไหม quickly restore this area back to normal. แล้วรถขยับได้นะ Nari, Huh? you make it sound like we did well, but why does Paimon have อ๋อ to ถ้า feel เต็ม like เรา we're ตายเลยเหร worried อ about something? It's that เฮ้ย obvious. แล้วมัน huh? เลื่อนรถ All right, it's like Yeah. this. Recently, the rate at which the withering zone appears has been increasing. อ๋อไอ้เมนั่น Even ใช้ though we ร were ถ able ไอ้ to นี่ quickly clear that ไอ้ค่า withering เกรด zone, แล้วเนาะ it won't be long before another one appears. If that simply meant more work for me, then that wouldn't be an issue. But it's far more severe than that. The withering is leaving lasting effects on the rainforest itself. For instance, even though we cleared out the withering zone, many of the plants that were affected will not recover. This presents a crisis for the ecosystem itself. Many plants in the rainforest are already in decline, directly impacting the wildlife that depends on those plants. And most disturbingly, as the appearances of withering zones have started to increase, Huh? But why is that? I'm still not sure of the exact reason. However, I've received word from acquaintances at the academia that similar cases are being reported for patients with other conditions. ไม่มีวิธีกำจัดถาวรแล้ว No, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. อ่าฮะ It's said that it originates from the depths of the world. By the way, have you heard of Irminsul before? ไม่รู้จักไม่เคย Irminsul is a tree located deep beneath the surface. Although it isn't like any tree we know in a biological sense, you can basically think of it as a large tree that grows downwards rather than upwards. อ่าฮะ I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground all the way up to the surface. Ley lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into Irminsul, allowing it to collect knowledge and wisdom from ancient times to present day. The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it. It is also said that the Dendro Archon's power is a manifestation of Irminsul. And as for the Withering, its emergence is related to a disease that's affecting it. That's right. ต้นไม้ป่วย My ancestors learned of this from Greater Lord Rukadevata's familiars a long time ago. But even those mysterious creatures did not know of a cure for Irminsul. I'm afraid we rangers will be battling the withering zones here for a long time until a cure is found. Alright, that's enough on this topic for the time being. Now that we've taken care of things here, it's time for us to head back to Gandharvaville. เรียบร้อยระวังหลงล่ะฮิตนะฮีน่ะนะ น้องน่ารักอยู่แล้ว น้องได้เห็นนะน้องดูน่ารัก กลับไปที่หมู่บ้านครับขออนุญาตวาร์ปนะครับ ไม่ชุบรู้สึกเจ็บคอจังเลยทุกคนทำไมไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้กินน้ำแล้วก็ไม่หาย Oh, Tainari, you all made it back. The withering zone you reported has been taken care of. Huh. Wait, is that? นก Oh no, Hypatia!
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ Huh? What's wrong, Tainari? This Duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you? She's the scholar you and Paimon were following when you first arrived in Sumeru. Oh, her? How could we forget? Let me see what's written in the letter first. Oh. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Just let Paimon read it. Huh? All Paimon sees are 3 squiggly lines. แล้วมาราธอนหรือเปล่า มาราธอนฮะ Allow me to explain. กินเล After เย we อะ brought you from Hypatia's เขาไม่ cave กิน in ขนมซอง Hypatia resumed her meditation. She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it appears she's forgotten to prepare some rations. This letter is her asking us for help. We need to go. What? You mean she's been sitting there for 3 days? Hey, wait, how did you know all that from just a few lines on the paper? นะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines, and by the time we found her... Well, I'd prefer not to remember that. Needless to say, Hypatia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside for times like these. Paimon, Traveler, could you two bring these to her? Wait, you want us to bring her the rations? But will the Traveler be okay if her cave is still filled with that funny incense? Let's find out. Here, Traveler, take a smell and see. So, how do you feel? Huh? Really? You're not feeling even a little drowsy? But wait, how'd you know that he'd be okay this time, Tainari? Back when we were clearing the Withering Zone, I observed that he could adeptly manipulate the Dendro element. I knew then that he would be fine. And if I may ask, when I was telling you two about Irminsol's ley lines, was what I described similar at all to what you saw while you were unconscious? That's correct. Those weren't hallucinations at all. Though I don't intend to apologize for deceiving you, because what you saw is of significant importance. Not just for the nation of Sumeru, but the entire world of Tevat. My forefathers were shown much favor by Greater Lord Rukkhadevata. We took an oath to protect this nation together with her. Now that that duty has fallen to me, it was part of my responsibilities to ascertain whether you could be entrusted with the fate of Sumeru. Now, after seeing you in action with my own eyes, you have earned my confidence, and I no longer feel the need to hide any secrets from you. When you passed out, your consciousness had connected directly with ก็คู่มือ Irminsul. ขอบตาดำ What you ไม่ witnessed were actually ไม่ real นานแล้ว memories ขอบตาดำไปนาน contained มาก within Irminsul itself. จะแบบโบ I ว่า could ไม่ try to ดำก็ tell ไม่ you ได้ more, มัน but it ดำไป would be แล้วอะ better if you went to ask Hypatia instead. Her focus on meditation and use of Spirit Borneal are aimed at establishing a connection with Irminsul, just as you did. That sounds nice and all, but will she really help us? Seriously, she completely ignored us the last time we tried talking to her. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During the... Please, wait here for a moment. เฟดนานมากเฟดกล้องนานมาก นานแค่ไหน เจ้านกนี่มันหน้าตาตลกจัง เอา Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. I'm sure it'll come in handy. Also, here's a letter that I would like you to give to her. Just show it to her and she'll answer any questions you may have. No. I should be the one thanking you. You've both been a great help these last few days. โอเค จดหมายเนาะ ก็คือเราต้องส่งจดหมายก่อนใช่ไหมโอ้ยต้องไปถึง3-4เนี่ย จดหมาย ส่งนู่น ไปเลย หมายถึงไรมาราธอนหรือเปล่าแล้วเจ็บคออ้อเหรอ
อ๋อน่าจะไม่น่าจะเกี่ยวกับที่ว่าเขาสำลักน้ำ เขาสำลักน้ำเมื่อตอนกลางวัน แล้วเขาก็เริ่มไอ แล้วพอเจเมลไอเจเมลจะเจ็บคอ Hypatia should อาจจะ still be เกี่ยว in กับ the แผลเก่า cave. Let's go inside and see how she's doing. Hello? Hypatia? Hey, there's nobody here. Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area. Hmm? Hmm? ดึงน่ารักจังน้องผ่าตัดมาก่อนเหรอ ใช่ไม่เคยผ่าตัดมาก่อน แล้วมันจะส่งผลต่อการเกินนิดหน่อย แต่คือเมื่อไม่นานมานี้ก็ Hypatia, are you alright? ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมาเป็นตะกี้เพราะด้วยความแบบ So ประมาท Eat water. There's no way we can get her to eat in her No. current condition. ไม่ระวังอ่ะ แล้ว Some สำลัก water first. แล้วก็เริ่มไอ พอเริ่มไอปุ๊บก็จะเริ่มเจ็บคอ Huh? Wait. Why does it look super foggy outside all of a sudden? Anyway, let's go look around. Huh? How'd things out here end up looking like this? Hmm? What happened? And where are we? Really? Oh, maybe you're right. Let's go investigate the area. เยาวชนมีปัญหาส่งคนครูไป คือตอนที่ต้องผ่าตัดอ่ะ คือเขาแบบกลัวมากว่าจะมาทำวีไม่ได้เขาแบบตั้งใจแรงกล้ามากว่าจะต้องทำวี แล้วคือก่อนที่จะต้องแบบยืนยันว่าจะต้องผ่าตัด ก็มันก็มีเหตุการณ์ประมาณว่า เป็นนู่นนี่นั่นนะ แล้วบางทีอาจจะต้องผ่าตัดนะอะไรเงี้ย ถ้าคงอาการได้ไม่ดีมากมันจะต้องผ่าตัด พอผ่าตัดปุ๊บ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องเสียงจะเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่เห็นนะเสียงเขาปกติ คือแบบฝีมือเทพ This หมอ place is huge. หมอเทพ I knew there's something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. ยังไม่ตีตรงนี้เหรอ เราตีตรงนี้หน่อยได้ไหมอะขออนุญาตนะครับขอ Take flight. มอนเวลสูงยังไม่เท่าไหร่อ่ะโอ๊ยเห็ดเด้นดึงเห็ดเด้งดึงอ่ะเดี๋ยวดึงไม่พอเหรอ ไม่เดี๋ยวเราต้องหันหน้าไปทางนู้นเหรออ่ะ
อากาศเตี้ยไปเหรอเฮ้ยนี่ไงต้องสูงไงอันนู้นมีอะไรอ่ะตรงนี้ก็มีกันเลยนี่อะไรอ่ะน่ารักจังเหมือนเครื่องรางที่แปะไว้คนแก่งทำอะไรก็เก่งไปหมดแหละจริงหมายถึงหมอนะเดี๋ยวฮะฮะ Huh? What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? เดี๋ยวเอ๊ะไม่เอ๊ะเดี๋ยวแล้วทำไมมันเป็นแบบธีมญี่ปุ่นน่ะเปิดไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันแล้วทำไมเป็นธีมเนี่ยซึมะอะไรยังไงทำไมถึงอย่างเงี้ยฮะคือเหมือนฮะเอ๊ะอะเอ๊ะในดันเจี้ยนของซิมิโร่บางครั้งจะได้พบกับเพมเบโรโรซินและเส้นทางที่ถูกผนึกที่เกี่ยวข้องกับมัน หลังจากรวบรวมเพมเบโรโรซินในดันเจี้ยนได้ครบ3 อันแล้ว จะสามารถปลดล็อกเส้นทางที่เกี่ยวข้องได้เดี๋ยวแลมดู มันเมายา เอ้ยเดี๋ยวไม่สปอยจีผิดหมายถึงผมนี่แหละ ก็ได้คุณจอสมิธก็แกล่งไงวอวอเอาเดี๋ยววอวอสวยจังเขาชอบป่าที่มันเขียวแบบเนี้ยป่าเขียว Stabilize. มาตรงนี้เยอะๆหน่อย Order guide you. เดี๋ยวอย่าบีกตาเขียวนี่เนี่ยไม่มีอะไรซ่อนแล้วใช่ไหมของรางวัลไม่มีเนาะเดี๋ยวเรากลายเป็นลูกสนิทสีเขียวแล้วเราก็บินขึ้นไปแล้วเราก็เอ๊ะนี่อะไรอ่ะไม่ชอบป่าเขียวญี่ปุ่นเมืองตะไคร่น้ำน่าจะชอบนะ
ญี่ปุ่นเนาะก็สวยดีนะมันแต่ว่าสีมันแอบทึมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่อะไรเท่าไหร่แต่ชอบเขียวแบบนี้มากกว่า A blade embraces it. ชอบขายเอะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงไหนมีของซ่อนไว้ไหมฉันเห็นตรงนั้นมีของซ่อนไว้ ต้องไปหาของที่ซ่อนไว้อยู่ตรงนั้นฉันรู้ฉันเห็นต้องการที่จะได้รับเลยครบ3 อันแล้วไงต่อก่อนจะเปิดใช้งานเราต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะว่าเราพลาดกล่องอะไรไปไหม เราต้องไม่พลาดกล่องนะกล่องคือสิ่งจำเป็นมากเราได้ตัวกล่องน่าจะหมดแล้วแหละใช่น่ารักจริงอ่ะ แล้วเมลเป็นคนน่ารักเลยธรรมชาติจริงของจริงWhat in Tibet is going on here? This place is getting weirder by the minute. Hey, what's the matter? You don't look so good. แล้วทำไมดูเหมือนภาพดวงตาหรืออะไรตอนนี้มันดูเป็นอินาซึมะมันหรือต้นซากุระมีแบบนู่นนั่นโอ้คุ้นๆเหมือนเราเคยเจอพัซเซิลแบบนี้มาก่อนนี่ป่ะแสวงหาความรู้บนความสันโดษเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยไม่มีอะไรซ่อนไว้ใช่ไหมต้องเช็คมันเหมาคือแบบทำไมถึงเป็นตีมีนะซึมาล่ะอะไรเงี้ยเวอร์อาการภาพตัดบอกแล้วอย่าเต็มคาราเบลเอ๊ะภาคไหนเนี่ยไม่ได้เตรียมตีมา What are you planning to do in this strange place? Strange place. Plotting. น่าจะเป็นธาตุน้ำน่าจะสู้ไหว They don't concern you. Bow before the abyss. ธาตุน้ำปะวะน้ำเลยมั้ง Solidify. คือปัญหาคือตอนที่มันเปิดเกาะเนี่ยแหละตอนสู้อะไม่อะไรหรอกตอนเปิดเกาะที่แบบว่าถ้าเราไม่มีธาตุที่ต้องใช้นี่คือสวยแต่เป็นธาตุน้ำแหละดูจากอาการ
My apologies. Sakura swirl. Yeah. เดี๋ยวแล้วท่านอะไรพี่บ่าวท่านอะไรคะลูกเดี๋ยวติด This guy? Oh, Paimon doesn't get it. We faced others like him before. What's wrong this time? แล้วเสาไม่โยเสา Though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you ไม่ realize มอนติดอยู่ในเสา and powerless you really are. ไม่ยอม Your sister. Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Or คนนั้น are แพ้ you just living in complete denial? Her Highness has long since forsaken you. Your meager existence in her eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. The bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. But don't you fret now. Today will be your last. Now die! หืมหืมหืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ What do we do? We haven't seen Hypatia anywhere out here. เอ้าเดี๋ยว Oh, there she is. Quick, let's see how she's doing. So sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? Are you okay? That's really not like you. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. Whoa! Wait a sec. Look at all this fruit lying around her. We can put that to good use. Who is there? Tainari, is that you? Huh? It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked us to give you. I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all the trouble I've caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. Well, actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. We were kind of wondering about that, actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. How did you end up like this anyway? Oh, really? I seem to understand now. All the fruit was likely from my, neighbor. Must have come by and saw me like this. Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? Oh? So Cái you're làm able to pì. see them too? Wait, hold on a second, traveler. You say that before we arrived, you saw some mysterious creature and suddenly had a strange dream? Isn't that a little too crazy to believe? No, I actually do believe what the traveler is saying.
I myself had a similar experience once before and ended up scaring my timid little neighbor here. You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream because they hoped to buy themselves a little time in order to scurry away. So, Okay. Hypatia, just what kind of creature is your neighbor exactly? I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the Dendroarchon. I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Irminsul. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding. ยาวๆไปเดี๋ยวอยู่ดูเป็นเพื่อนได้เลยขอบคุณนะ เพื่อเสียง เสียงก็เป็นอย่างนี้ I suddenly noticed a small ขอบ figure คุณ at นะ the ครับ opening of the cave. In my curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind me approaching them. They just kept doing whatever they were up to. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them. Oh, and then? And then เสียงไปแล้ว I had a dream. By the time I came to, they were nowhere to be seen. I was convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby a few days later. And they weren't alone. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. Yes, เพื่อนบ้านที่น่ารัก By the way, Tainari mentioned in his letter that you had questions for me regarding Irminsul. Sorry about that. Sounds like just drinking juice still isn't quite enough for my stomach. Well, if somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. Besides, Paimon's getting hungry too. Let's eat first and talk about Irminsul later. All right, we're up, traveler. Today's menu will feature sweet madame and a radish veggie soup. You'll love them, Hypatia. They're our specialties after all. Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. It's been so long since I've had a decent meal, too. To be honest, the last time had to be when Tainari came to visit. เอาจริงนะทุกคนที่เสียงแหบอาจจะเป็นเพราะว่าแอบกินข้าวอยู่ก็ได้นะ Osmanthus wine tastes the same as I remember. คือบอกตามตรงเขากำลังแอบกินข้าวไปด้วยระหว่างเล่นนะ Share the memory. อย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะเคี้ยวมาหายบนกองไฟเด็กกองไฟอ่ะนั่นอะไรเด็กกองไฟอ่ะอ๋อนู่นเรายังไม่จุดไฟเลยนะโอเค All done. Let's use the empty box that Tainari gave us since we already watched it. Oh, it smells amazing. And the box is a nice touch too. Let's go serve this up and start eating with Hypatia. ถามจริงๆเคี้ยวอยู่จริงเอ้ยเนี่ยดูกล่องเขากล่องเอ้ยไม่ใช่อันนี้เขากล่องกล่องเควสเอาของเควสอยู่ไหนแล้วนะของเควสอยู่ไหนเอากล่องเขากล่องอ่ะเขากล่องไหนอะเขากล่องไม่มีอยู่ในของเหรอเราเห็นเขากล่องอ่ะมันน่าจะดูน่ากินนะอันนี้ไงโอ้ตาถั่วน่ากินแล้วทำไมต้องใส่กล่องด้วยปกติก็แบบทำเสร็จแล้วก็โซยกันตรง
Are you สม already แล้ว done ที่ติด cooking? ตามทุกวินาทีคือคอนเทนต์ Smells delectable. เปล่า I'm นะ truly thankful whenever I can enjoy a proper meal like this. Cooking really isn't my forte. อืมนึกสภาพอะกล่องต้องใหญ่แค่ไหนอะถึงจะใส่ไก่ทั้งตัว Even ไป though ได้ everything you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect with Irminsul immediately after smelling Spiritborn eel for the first time. It took me nearly 3 years before I could do so, and everyone at the academia even lauded me as a genius. You should know that some researchers spent their entire lives without ever successfully connecting with Irminsul as you have. So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make Spiritborn ale primarily consist of plants created by Greater Lord Rukkhadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the earth. แพทหน้าจะเปิดตัวอะไรเหรอแพทหน้ามีตัวอะไรบ้างอะคือเอาจริงๆนี่ถ้าไม่มีพี่แต้มเข้าตู้คือเขาจะไม่โหลดมาได้แน่ ไม่ใช่ไม่โหลดไม่ได้โหลดสิเขามีเกนชินในเครื่องอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้โหลดแพทใหม่มา ไก่ก็เหมือนกับแมวมีสภาวะเป็นของเหลวโอ้นั่นสิคือแบบไก่เป็นหนึ่งเดียวกับกล่องข้าวได้ยังไงคือแบบเป็นไก่ทั้งตัว ของเหลว กูเต่าไอ้หลานแล้วก็เนย่าเหรอเนย่าหน้าตายังไงแล้วอะเขาไม่ได้ตามแล้วเขาไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครเลยอะอุ้ยสวยอยู่นะกี่ดาวอะเนย่า4 ดาวเหรอเอ้ย5 ดาวธาตุไฟเฟโมดาบไฟเฟโมใช้ของอัพคล้ายๆกับพี่แต่ไม่เป็นไรหาง่ายต้องดูสกิลอีกทีนึงนะ อ๋อ นี่ไง เมื่อใช้สกิลในระหว่างต่อสู้ จะสร้างความเสียหายไปเป็นวงกว้างทำให้พื้นที่เกิดพื้นที่เมื่อใช้สกิลเป็นปลาไฟกันนะเลยเนี่ยไฟอ๋อสปอยเนย่ามาในเควสนี้อ๋อโอเคเลยเขาไม่ได้ตามพี่เชีย โอเคไม่เป็นไรไปตัวละครใหม่ถ้าเทียบหูเต่ากับเย่หลันเขามีหูเต่าแล้วจำไม่ได้ด้วยว่าซีน 1เป็นอะไรเย่หลันยังไม่มีอาจจะเย่หลันอาจจะสะสมหรือไม่ก็ต้องมาแบบว่าคิดดูอีกทีว่าจะเอาเย่หลันหรือว่าตัวใหม่ดีแต่ว่าถ้าไฟทีมเขามีน้อยเขามีแค่หูเต่าเองมั้งที่เป็นมีหูเต่ามีน้องคลีส่วนธาตุน้ำเขามีใครบ้างธาตุน้ำปั้นไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันนะธาตุน้ำมีชายมีอายาโตะประมาณนี้ได้หมดอ่ะอ่านไว้ก่อนนะได้เลยตอนนนโทแล้วเจอกันนะ
ขนาดเมตาที่ดีเรียกสะสมไม่ได้เพราะไปได้ทุกทีมคือยังไงอะถ้าเป็นเมตาแต่คือไม่ได้ถูกใจไม่ได้เป็นลูกรักอะก็ไม่ได้อยู่ในทีมเขานะ อย่างนายน้อยใครอีกอะนายน้อยเบนเน็ตยังหลิงยังสิทธิ์เมตาหรือปะไม่ได้อยู่ทีมเขา Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt must be a person of great understanding. Makes sense. But Paimon's got a question. Why was he sensitive to the smell of those plants for such a long time? That was primarily due to his body's unique constitution. Stimulated by the incense, he could perceive the Dendro Archon's power and experienced a sensory overload, hence the adverse reactions. Taking in any scent similar to the ingredients of Spiritborn Ale would cause adverse effects. Not to worry though, it appears you've already fully recovered. Technically, your body should still be sensitive to the powers of the Dendro Archon, but unless you're using intentional meditation techniques, the scent of Spiritborn Ale should no longer trigger such reactions. Whew. Well, that's a relief. I must admit, I am quite envious of your abilities. Even if it meant suffering from pounding headaches for the rest of my life, I'd consider it worthwhile so long as I could connect with Irminsul at will. Whoa, you're really serious about this whole thing, aren't you? I am a researcher after all. As a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul will be successful, or that doing so will leave my consciousness intact. I am currently in the stage of training known as Satyavada life. Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul during this stage. Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to one's mind caving in on itself. That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the possibility of involving anyone else. Whoa, so knowledge from Irminsul can be super dangerous. Don't you ever feel afraid of the risk, Hypatia? Of course I do. Especially during nights that are pitch black with no moonlight, and dead silent without even the sound of insects. However, I've been feeling better as of late. I don't get as scared anymore knowing that I have a little neighbor living nearby. I believe that being able to see them is a sort of blessing from the Dendro Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the God of Wisdom herself, and they have the curious power to make people dream. What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. Oh. Eh? Is that true? Yes, well, to an extent. Only children can dream in Sumeru. น่าเศร้า Adults, however, never do. The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in dreams is often neither rational nor logical. Yes, if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop dreaming. I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a researcher. Sure enough,
I never dreamed again. But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall สวัสดีคุณ BM55 นะยินดีต้อนรับครับ I was a child again. Back then, I was foolish and ignorant as any youth would be. But I was free of fear. Maybe dreaming isn't as bad as we've made it out to be. Just be sure not to speak of this if you travel to Sumeru City. They'll look at you as if you've lost your mind. So, do you have any thoughts about the things he saw when he connected with Irminsul? Sorry. I'm afraid I don't have any answers as of now. All I can say is that what you saw is a memory contained within Irminsul itself. World forget me. What could that possibly mean? If only I could ascend past Satyavada life and begin Paripurna life. I might have some more answers for you. If you two are ever in the area again, please be sure to come and see me. เมตาเกมนี้อยู่ที่ใช้งานได้หลากหลายขนาดไหน ซึ่งเซียงหลิงก็เมตาเหมือนเดิมแล้วแต่คนจะเลือกใช้หรือเปล่าเขาเล่นมาตั้งแต่เซียงหลิงไม่ได้ติดเมตาตั้งแต่นายน้อยไม่ได้ติดเบต้าอะไรเงี้ย ตอนที่นายน้อยยังไม่ติดเบต้าเขาก็คิดว่าปั้นดีไหมน่าอยู่นะแต่พอติดเบต้าแล้วเขาก็ขี้เกียจปั้นไงไม่รู้ เหมือนดื้ออยากจะเล่นนอกเมตาให้ได้ไม่หรอกคือนายน้อยมาตอนที่เขาเริ่มมีตัว5 ดาวเยอะแล้วก็เลยแบบว่าไม่ปั้นดีกว่าอ๋อใช่มาตอนในนี้ด้วยมาตอนที่เขาได้ดาบฟาวเนียสดาบกายภาพอะให้เคอร์ฉิงตอนแรกเขาจะปั้นนายน้อยมาคู่กับเคอร์สายฟ้าใช่ปะล่ะแต่แบบไม่อะกายภาพดีกว่าไหนๆก็กายภาพแล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้องปั้นตัวน้ำมาแบบชำนาญธาตุมาแบบคู่ธาตุอะไรเงี้ยตีเพียวตีสดไปเลย There's no need to be thanking me. You two are my saviors. จีนเมื่อก่อนอาบิต้องใช้เดี๋ยวนี้คนไม่เห็นค่า อาจจะเป็นเพราะว่ามีซับซัพพอร์ตหลายแบบแล้วก็ไม่รู้นะ Paimon thinks it's about time to head back to Gandharvaville. แต่เขารออยู่นะรอให้เป็น4 ดาวไม่ใช่4 ดาวปวดเนี่ยปวดขั้น4เมื่อไหร่เขาจะพาไปเป็นเมนซับให้กับทีมของน้องเซียวลูกแม่โชว์กันนะถ้าไม่4-6ก็ซีอื่นๆก็ไม่ได้มีค่าเท่าไหร่ไงไม่รู้ไม่4-1ก็4-6ไปเลยนี่นะน้องเกี่ยวนะคาบิไปปรับให้ง่ายลงแต่เขาก็ยังไม่ค่อยได้เล่นยังไม่เคยผ่านแบบชั้น12แบบ3 ดาวเลยนะแบบ3 ดาวทุกขั้นไอโยสวัสดีคุณน้องนะยินดีต้อนรับครับ Don't rush. ไม่ได้เล่นนานต้องไปลองดูว่าเดี๋ยวนี้อาบิดเป็นไง
think about it, Tainari. ฉาถ้ามีตัวแบบคุณนะหา12ง่ายๆเลยจริงเหรอ I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not a lasting solution to the problem? As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul. How could you possibly refuse? Keep your emotions in check, Gulam. Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the academia, not to cause a scene. ชอบเสียงลุงคนนี้จัง I am truly honored that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your invitation. I am ลงตลอดอาบิสแต่ไม่เคยผ่านแบบดาวพบเลย มีแค่11 กับ 12 วะที่เขาไม่ค่อยจะได้ดาวพบ โกโก้แล้วนั่น Sage of the Immorta, after all. So now I've come here in his stead. I see. เขาไม่ปั่นนี่ไม่ปั่น90 อ่ะ แบบรู้สึกว่าไปปั่น90 ก็ได้ Tainari, your master is an integral part of this effort, and now he requires your assistance. And what exactly does my master need of me, Sage Kage? You'll know once you've arrived in Sumeru City, that is. And how long will I be required to stay? There's no definite answer as of now. Do you mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't 80 answer the 90 ใช่ไหม questions I laid out เหมือนกัน to my master? If that's the case, then I'm afraid I cannot give you a definite answer either. Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. ไอ้เต้ากระรอกตรงนี้คือยังไง น้องวิ่งอยู่กับที่ Tainari, what was that all about? It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project, but I had to refuse on account of all my responsibilities here. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that she's safe and sound. She answered a bunch of questions for us, too. Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to tarry here longer. I assume you will be heading to Sumeru City, correct? That's right. We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Do you have any idea on how we can find her? Sorry. I'm afraid I don't have any advice for you there. Well, do you at least know anyone we can try asking in Sumeru City? Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short, and most of my acquaintances are researchers. How about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher I know. He's from the Immorta Darshan and is adept at gathering information. Asking him might prove worthwhile. Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. I'm not sure if it will ever come in handy for you, but maybe you can give it a try. Oh? What is it? It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukadevata. Some say that this very item is the basis of Sumeru's reputation as the City of Wisdom. Needless to say, this device and its usage fall under the Academia's expertise, so I'll leave it to them to show you how to use it. Great! Next up, Sumeru City! But wait, that's right! Tainari, we have something important to say to Kale before we leave. Is she doing better now? Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. Last I saw her, she was taking the path towards the North Crossing. She knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tainari. All right, let's go! Farewell, and good luck to you both. เอาเบื่อได้เวลามันแล้วบ๊ายบายนะครับ Kale is waiting at the northmost crossing of Gandharvaville.
You should be able to find her there. Don't you worry about Kale. I'll look after her. I'll find a way to understand the relationship between the withering and her disease. Kale is waiting at the northmost crossing of Gandharvaville. คำเชิญส It ถาบัน seems there's a major project underway at the academia, and my master has also joined the effort. เอ้ยมีอา But I จารย์ของ can't อาจารย์ afford ด้วยเหร to อ leave Gandharvaville now. Things are not going well here in the rainforest, and Kale needs someone to watch over her. Besides, I was never one for all the pomp and circumstance of life at the academia. Given that my master hasn't come to give me an earful personally, it seems that my presence is not as sorely needed as they make it out to be. In fact, the letter he sent to me was uncharacteristically polite. Kale is waiting at the northmost crossing of Gandhar. Farewell, traveler. โอเค ทีนี้เมื่อกี้เราจะดูอะไรนะอ๋อนี่เขาก็ปั้นไว้แบบเนี้ยคือแบบปล่อยให้เวลเองปล่อยให้เวลมันขึ้นไปเองจากพี่จงที่แบบปั้นไว้80-90ตอนนี้82แล้วอันนี้ก็ปล่อยให้เวลขึ้นเองเหมือนกันนี่ก็ปล่อยเวลเนาะนี่ปล่อยเวลเหมือนกันดูได้เลยว่าอันไหนคือใช้บ่อยคือแบบปล่อยเวลเองขึ้นมาเยอะแล้วอันนี้ไม่ค่อยบ่อยแล้วพี่เต๋าประมาณนี้วนลูปแล้วยาวชงนมแป๊บโอเคเลยครับสูงเหรอสูงอ๋อนู่นสูงพอข้างๆบอกว่าสูงเนี่ยเราก็เงยหน้าขึ้นไปสูงไม่ใช่สูงอย่างนั้นเนาะสวัสดีครับหนู I've been waiting for you two. Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. ดูแลสุข Don't ภาพ worry ด้วย about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. I want to be a forest ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. And, I'm sorry. I should have told you both about my condition when we first met. But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We should be thanking you for trusting us enough to be your friends and sharing your past with us. We're probably still gonna worry about your condition, but that's because we're friends and we care about you. Thank you. That means a lot. Before you leave, I have something for you. Oh? What is it? It's my recipe for pita pockets. I told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy, so please don't laugh. Yay! Thanks, Kale. Now we can eat those scrumptious little pitas whenever and wherever we like. I hope that whenever you eat them, you'll both remember your time here in Gandharvaville. Well then, I, trainee Forest Ranger Kale, bid you both farewell. Please visit Gandharvaville again. The Rangers will always be ready to assist you here. เลิกได้เพชรแล้วมันจะมีเควสอยู่ใกล้ๆนะป่ะนี่คือโอ้ไม่ใกล้นี่นะไกลเลยแล้วก็เราก็ต้องมานี่ด้วยตีเจ้าบอสนี้บ่อยๆนี่เดี๋ยวก่อนไปเมืองเราเขาขอไปทุบเจ้าบอสนี้ก่อนนะจำเป็นจะต้องทุบ ทุบพ่อ This is order. เย้ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนี่เหรอต้องตีเจ้าโรนนี่ตรงนี้ก่อนทำไมน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักลูก Solidify!
Take flight. Whirling snow. ยำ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  I shall treasure this good fortune. โอเคกลับไปที่เดิม เห็นแล้วมันล่อตาล่อใจอดใจไม่ไหว เอ้าตรงนี้เลยก็ได้นี่เนาะ เดี๋ยวลืมไปลืมเปลี่ยนตัว oh my god ไม่เป็นไรเอามาแล้วกัน My apologies. Coming to art. Sumetsu. ยังพูด oh my god เปิดการให้ยังยังเลยลืมอ่ะ จะเข้าไปซื้อของเหรอแอมนะเขายังกาเขาไม่ได้แต่งนานแล้วอ่ะ คือตอนที่เขาตั้งใจว่าจะแต่งกานี่ มันก็ปิดอ่ะ ปิดไม่ให้แต่ง Whirling snow. ปิดไปนานๆอยู่ช่วงหนึ่ง Go. My apologies. เอาเข้ามาน่าจะตีไวกว่า ตียังไงให้ถึงอะตีไม่ถึง Solidify. ตีไม่ถึงครับ Whirling snow. แต่งแบบไหนเราหาคนแต่งตอนเจ้ามีโกะอยู่หาไม่ได้เลย อ๋อ มีแปะๆไว้โง่ๆอยู่นะ หมั่นไส้จริงเลย วืดไปวืดมาอยู่นั่นแหละ My apologies. อีแฟกเต็มมาก็อัพไป เรียบร้อยได้ก้อนใหญ่เลยอ่ะ โอเคลำบากตัวเจอมุดใช่ มันแบบรอจนเหนื่อย มันรอจนแบบเมื่อย เปิดการ์ดใช่ไหม ต้องไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะวาร์ปไปตรงนี้ตรงไม่เปิดวาร์ปสักอันหนึ่งเลยในเมือง โอเค แล้วก็ เดี๋ยว
กลับมาแล้วมันจะแปลกเราต้องไปเปลี่ยนในการน้ำชาใช่ปะมียาเอกเลยสบายThis realm is If you ever have any มันแก้ตรงไหนนะไม่ได้เล่นนานงงไปหมดแล้ว อันนี้คุณธนรัตน์เปล่าเอ่ยใช่เปล่าใช่เนาะโอเคมันตั้งค่าไงนะลืมแล้วมันตั้งค่าไงอันนี้ไม่ใช่อันนี้นึกไม่ออกจำไม่ได้เดี๋ยวนะระลึกก่อนระลึกอ๋อนี่ไง A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือตรงนี้ปะเหตุการณ์เข้าถึงโลกกว้างเหรอคือการปิดเข้าพอร์ตเหรอคือเขาไม่ให้คนอื่นมาเข้าโลกเขานะเพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครแย่งทรัพยากร ถ้าเข้าพอร์ตก็ได้แหละตอนนี้เขาไม่ได้มาเล่นนานใช่ปะล่ะเขาจะไม่มีทรัพยากรใหม่ๆเลยแล้วถ้าเป็นของเก่าๆเขาจะมีแบบเต็มกระเป๋าเต็มมากของใหม่แทบไม่มีอะไรเลยเพราะงั้นเขาจะแบบขี้เหนียว A blade embraces its ไม่ออกอ่ะมันเปิดตรงไหนแล้วนั่นหนึ่งไม่ใช้ไม่เป็นไรคือเขาแค่คือเขาอากาศแค่จะฟาร์มในโลกตัวเองแต่ว่าคือเคยเจอคนเข้ามาแล้วคือแบบเอาไว้หมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่อ่ะไม่ให้เข้า คือถ้าไม่ใช่เพื่อนแหละอะไรเงี้ยคือแบบไม่เลยว่ะอย่าเลยอย่าพบฉันอ๋อเข้ามาแล้วยังเอ่ยเปล่าเขาไม่ได้เหรออย่าเลยอย่าพบฉันบางทีเราอาจได้พบกันไปทำเควสต่อเลยโอเคครับสวัสดีครับผม This นะ realm is เริ่มทำไมนี่ชึบ
เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้อนนท์เรียนรู้นี่คืออะไรอ่ะไม่มีภาคแค่นี้โห400เดี๋ยวไม่เอาเยอะเกินเป็นวานอนหรือหรอนึกว่าเป็นนางฟ้า เป็นวานอนก็เป็นนางฟ้าได้นะ สวัสดีคุณทองโกโมทองโกมาเนี่ยนะยินดีต้อนรับนะ เฮ้ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ต้องใช้ไม้นี่ โอ้ต้องใช้ไม้นั่นฉันต้องจริงๆอยากจะลองจัดสวนเป็นแนวแบบว่าธีมป่าเฮอร์เลอร์ไม่รู้จะจัดได้ไหม อยากแบบว่าไลฟ์จัดสวนมากเลย เอาไว้เคลียร์เควสแบบเยอะๆให้เสร็จก่อนนะทำไปทีละอย่างนะจะเบล If you ever have any เรียบร้อยโอเควิ่งโอเคเดี๋ยวเขาไปทำเควสต่อแล้วคุณนกซูเมซื้อซูมูซื้อซูมูเราไปดูบ้านเราดิได้เลยเดี๋ยวค่อยไปดูนะซื้อซูมูซื้อซูเมซื้อเลเตงงโดสตาเตforever. เดอะเฮลโอ้ตายอีกแล้วโทษนะไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวแล้วอัพก็ได้ลูกหนูโตขึ้นหน่อยนะลูกนะไม่ไหวแล้วจริงๆยูซูเมะนั่นสิเลื่อนขั้นตัวละครมาได้ดีนะเดี๋ยวมันไม่ใช่ไอ้นี่อันใหญ่โอ้ช่างมาแล้วยูซูเมะโดสตาเตมีอะไรให้กินบ้างไปญาติน้องโอเคน้องจะได้ไม่ตายเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนี่ใช่ไหมนั่นไงตรงนั้นตรงนี้ล่ะเนี่ยแล้วยังไงอยู่ไหน
คือแบบเท่าไหร่ทำไมตอนนี้ I will have order. Stabilize. ทำไมต้องปีนไม่รู้ว่าทำไมแต่ต้องปีน One man's stone is another man's gem. โอ้ที่ที่ต้องสำรวจเปลวยาวเพราะงั้นไปก่อนละกันขโมยพี่ตายเป็นคอนเทนต์เหรอขโมยแปลงสร้างอะไรอ่ะ Quake. น้องน้องหมาโดนด้วยอ่ะ My apologies. แปลงสร้างอะไรอ่ะไหนว่าไปดูดินี่อะไรอ่ะก็มาแปลงสร้างคือยังไงนะงงอะไรขโมยยังไงอธิบายหน่อยเร็วขโมยคือยังไงไม่ยังไงนะระบบใหม่เหรอชึบไปเปิดห้ามขโมยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเจเวลหรือที่ไหนก็ตาม ขี้เหนียวนะเราขี้เหนียวนะบอกก่อนคือยังไงอะไรยังไงคือ Osmanthus. has been has tried in the state I remember ไหนอะไรยังไงดู Wine tastes the same as. อ๋อแต่เขาวาง เขาวางตามแบบไอ้นั่นเลยนะที่มันมีนี่นะ Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, เขาวาง I ตาม have a few ที่ references. ระบบมันมีมาให้อ่ะที่เป็นแปลนมาให้อยู่แล้วอ่ะตอนที่เขาทำคือแปลนของญี่ปุ่นมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่มันเริ่มมีมาเยอะตอนหลังๆแต่เริ่มตั้งค่าอะไรไม่ได้ตอนที่เขาตั้งค่าไว้ว่าปิดระบบ See that? When those people entered the city, something on their heads lit up. One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Oh, yeah, that's right. But how did you know that? Because there's currently no information on either of you in the Akasha. But no need to worry, that won't prevent you from entering the city. In fact, the Academia conveniently provides each traveler to Sumeru City with a device. Perhaps you two have heard of the Akasha before. It's our beloved Greater Lord Rukkhadevata's lasting legacy, a treasure trove of collected knowledge.
After centuries of tireless research on the Akasha, the Academia created one of its most ingenious inventions, the Akasha Terminal. As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as Sumeru City and Port Ormos. Oh, so this is the thing that Tainari was telling us about. It sounds pretty amazing. You two are quite fortunate. Until recently, it was standard practice to only issue Akasha terminals to outlanders who spent an extended amount of time in Sumeru. However, this policy was recently changed, and now all travelers are issued one upon arrival. Here are your Akasha terminals. Please handle them with care. It kinda looks like a leaf. To activate it, simply hold it in your hand and say the following phrase to yourself. May the mighty God bless us with their voice of wisdom. Oh, since this little doodad lets you access knowledge, maybe we can use it to find a way to meet Lesser Lord Kusanali. Let's give it a try. May the mighty God bless us with their voice of wisdom. Wait. Whoa! Just now, something clicked, and Paimon suddenly knew how to use this thing. It seems all we need to do is concentrate on what we want to know. อย่างกับเล่น VR Get it? Oh, that'll come in real handy. Exactly. That is the power of the Akasha. นินทาเทพลมขอเข้าเทพหินทะเลาะกับเทพสายฟ้าจำให้ดีนะ เอ๊ะ Always be your guide. Okay, now that we're in, we can check the Akasha about Lesser Lord Kusanali. Let Paimon try. 500 years ago, the sages found a newly born deity from within some scorched ruins. The deity now resides in the sanctuary of Suristana. Seems pretty similar to what Kali was telling us. Okay, next, let's concentrate on asking how to meet her. Paimon doesn't sense anything. ถามตรงๆเลยเนาะ Oh, come on! Focusing on this question feels like when you have something you're trying to remember and it's on the tip of your tongue, but you just can't think of it. Paimon's brain is exhausted. Oh my god. Smart idea! But what are you going to ask it? ไหนดีอันนี้ก่อนดีกว่า Could it be because we're outlanders and we've only just arrived in Sumeru? You know? ไม่รู้เรื่องเลยแพมบอนทำไงดีนี่ You too? Well, glad it's not just Paimon. Uh-oh. Paimon's getting all teary-eyed all of a sudden. It feels like the people of Sumeru really missed their Archon. Well, seems no matter which way we try, ถึงเพชรว่าลูกแล้วนะจำให้ดี it'll lead us to Lesser Lord Kusanali. เพชรว่าลูกคือยังไงเหรอคือห้ามออกนี่เหรอ Try meeting with the researcher that Tainari recommended. He's from Sumeru and even has a position in the Academia. Maybe he'll be able to access more info from the Akasha. Let's see. Tainari wrote an address on the letter's envelope. Oh, it's not far from the city's gate. Let's head over and have a look. Hopefully he's at home. คือเขาต้องจำทุกรายละเอียดใช่ป่ะ ต้องห้ามมาแบบว่าเสียสมาธิอะไรกี่เปล่า Great! You see, Tainari sent us here and... and
Tainari? Please, there's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best work, and maybe the data didn't produce the most convincing results, but... Here, this is a letter from Tainari. Oh, let me see. Oh, ooh, what a relief. You two nearly scared the life out of me. So you two just have some questions for me? Seems even Tainari acknowledges my innate ability for procuring information. So, what is it you two would like to know? We want to meet with Lesser Lord เขาเล่นเป็นเดี๋ยวดูเองโอเค Do ครั you บ know a way we can do that? You mean you want to meet the Dendro Archon herself? This isn't exactly my area of expertise, but let me see what I can find in the Akasha. Sorry, the Akasha didn't respond to my query. What? ไม่เจอ You too? But what about your abilities for getting information and all that? Paimon was sure you'd be able to access more info than we did. Well, as I said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher, so the Akasha doesn't see a need for me to know more about the Dendro Archon. All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali ขอรอวันเท returned ศ to กาลค่อย Sumeru, จำโอเค she's ครับ never left the sanctuary of Sorasthana or made a public appearance. Huh. Didn't expect her to be such a mysterious figure. The Dendro Archon is somewhat of a recluse. Perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. But then what can we do? No need to worry just yet. I'm only hypothesizing here. You could certainly try asking around and see if anyone else has ideas. And besides, you two should consider the bright side of things. Not being able to see Lesser Lord Kusanali may not be a bad thing. In this world, there will always be information you cannot obtain from the Akasha and things you can never accomplish. Knowing when to yield is a form of wisdom. Take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one paper every 3 years. But Tainari? That guy can publish 3 papers in just a single year. Okay. Thanks for your advice. Don't mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia or relations between the 6 great sages, come find me. ด้านนี้เองเหรอ Hey, come on. This is a survival skill at the academia. Paimon's expectations were pretty low, but this is so low, it's like digging holes in the dirt. So what do we do now? Even if we want to talk to someone, we don't know anybody here. Huh? Like who? มุ่งสู่ดวงดาวและก้อนเหว Oh, you're right! Catherine! The Adventurers Guild has its own intel network. Let's hurry and find her. เดี๋ยวแล้วไอ้ตาลุงที่มันกวาดขยะแล้วแอบมองอยู่นี่คือไงหรือแค่แบบเป็น NPC อยู่ตรงนี้ก็เลยอ่ะอย่างเช่นโอ้ใกล้จะถึงวันเกิดฮะอ๋อเทศกาลที่พูดถึงแน่เลยหลังจากนั้นท่านหญิงก็จากไปคนในนั้นก็เหมือนจะไม่ไปจัดการฉลองอะไรผิดแล้วแล้วก็จะไม่จำเป็นจะต้องรับมือกับข้อสงสัยไม่ใช่บ้านไหนเรื่องทางนั้นไล่หมุนปะหมุนไหมเอ่ยเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังหมุนอยู่ไม่หมุนหรอกเนาะไม่หมุนหมุนเหรอไม่นะ I've been handed
completed all the cumbersome tests. ชน นักผจญภัยมุ่งสู่ดวงดาวและก้อนเหวชิบแต่เดี๋ยวเราไปเปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่าอยู่ทางไหนกันนะอยู่ทางโน้นเหรออ๋อนู่นเสาอยู่นู่นเอาเดี๋ยวจะไปเปิดเสาอ๋อโอเค Hello, traveler in Paimon. Catherine, we need your help with something. Understood. The Adventurers Guild is always ready to serve you. With what do you require assistance? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? Hey. You two wish to meet with Sumeru's Archon. Understood. Please wait. อ้าวลืมไปไม่ได้กดอัตโนมัติแล้วมุน I apologize, but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. I'm also unable to locate any pertinent information in my personal memory. Hey. Another dead end. Well, if Catherine can't help us, then we really don't know anyone else to ask now. Please do not worry. I may know of someone who can help you two. In Sumeru, the Adventurers Guild does not serve as the vanguard of information. Rather, there are numerous active mercenary groups collectively known as the Eremites. They take on various contracts and work all across Sumeru, so they naturally accrue intelligence. An Eremite brigade called the Corps of 30 is in charge of Sumeru City's defenses. Not only are they the oldest brigade, but they are responsible for managing and coordinating the affairs of all other mercenary brigades. Corps of 30? What a weird name. Supposedly, they are named as such because their ranks numbered 30 at their inception. Asfand, an advisor with the Corps of 30, maintains good relations with the Adventurers Guild. Though he's already retired, he and his words carry great weight within mercenary circles. If you'd like to get in contact with him, you can find him at the Corps of 30's headquarters, the Citadel of Rexar. You're welcome. I wish you two the best of luck. We look forward to your exploits in Sumeru. Okay. Alright, off to the Citadel of Rexar we go! เรียบร้อยทีนี้มีอะไรให้ต้องเปิดแถวนี้ไหมตรงนั้นไปเลยโอ้ยกดผิดเมืองสวยนะเอาจริงเมืองเนี้ยวนอ๋อข้างบนเรียบร้อยป้อมปราการป้อมไหนนี่นะไปกี่เมืองก็เจอแคทเธอรีน Welcome. ใช่ The Adventurers Guild told me to expect you two. It's nice to meet you, Asfand. We'd like to ask you about something. I see. So, Catherine's the one who sent you this way. Ha! It's true that the Eremites' network is vast, but even I can't help you meet the Dendro Archon. Wait, seriously? That's it? Afraid so. The Eremites aren't terribly religious, so we don't know much about divinities. As far as the Akasha goes, we can access even less than you. We originally came from the desert. The gods there died off long ago.
Since those days, we've used our own two hands to carve out a living. We don't beg gods for their aid. It isn't just us, though. If you ask me, I think most in Sumeru aren't interested in Lesser Lord Kusanali. Oh? Why's that? Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although they believe in gods, most of them only care for the late Greater Lord Rugadavada. In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord Kusanali just happened to inherit her legacy. Because of the Academia's influence, most citizens are more familiar with Greater Lord Rugadavada and hold her in greater esteem. Not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an appearance, and the Academia never announces anything about her. As far as the people of Sumeru are concerned, she's just a god that exists. And that's all. Really? Aw. After hearing all of that, Paimon sort of feels bad for Lesser Lord Kusanali. Ha! But who knows? We're all just guessing when it comes down to it. Besides, I'm sure the God of Wisdom doesn't worry about her reputation among people like us. ไม่แน่ All right. Well, thanks for the info, Osfond. No problem. Always happy to help out the Adventurers Guild. โอเคคร่าวๆคือ เราพยายามตามหาวิธีที่จะได้เจอกับเทพไม้แต่ ไม่มีใครช่วยได้เลย Right about most people's attitudes here. ไม่ได้ลงคนตะกี้ที่เป็นนู่นนี่นั่นก็ช่วยไม่ได้ Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. Isn't there at least one ฟาร์มไปด้วย person in this ดูไปด้วย entire สรุป city who cares ตายยกตีเพราะกดตกเขาแม่นะ Oh, you two are interested in Lesser Lord Kusanali? โอ้ Who are you? สวัสดีครับผมหลงทางมาครับ Outlanders who recently arrived here. You've been asking around for ส information วัส on ดี Lesser คุณ Lord Kusanali, right? อาโออิคิระนะยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลของเจเมโลนะอ่า เรียกเขาว่าเจเมลก็ได้นะ ตอนนี้ช่วงนี้เขากำลังจะแบบว่า เน้นฟาร์มแล้วก็เน้นไล่เคลียร์เควสที่เขาแบบว่าไม่ได้เล่นเกนชินมานานมาก ให้เสร็จเพราะงั้นน่าจะแบบว่า มีแต่ฟาร์มมีแต่ฟาร์ม อะไรอย่างงี้นะถ้าเล่นเกนชินก็มาแวะมาคุยกันได้นะ แต่อย่าสปอยนะ คุณเจเมลเหรอ เจลเมลฮะ เจลเจลลี่ เจลเมลใช่ Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. I'm doing สวยจังเลยมีซีคนนี้ Lesser Lord Kusanali's faithful followers. Whoa, really? Then do you know how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon. ไม่ได้ครับปัจจุบันเลิกเล่นแล้วอะโอเคเลย เกมมันแบบว่า ต้องฟาร์มหนามาก เนอะ Sure. It goes like this. Long, long ago, there was a man who heard a prophecy. It predicted that a great calamity was about to befall him. Panicked by what he heard, the man sought out the Dendro Archon in hopes that she would bless him with the wisdom to help him escape his predicament. The man journeyed across deserts and through rainforests and experienced tribulations of every kind. However, he still couldn't find any trace of the Dendro Archon. In despair, he thought, alas, the Archon has abandoned me. He then had no choice but to sorrowfully resign to his fate. Okay, and then what happened? And then, the calamity came. But to his own surprise, the man felt somehow emboldened by the trials of his journey. By relying on his own strength, he managed to overcome the adversity. At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact,
an avatar of the Dendro Archon. She said, "O Archon Seeker, do you now understand? She and her wisdom have long been found by you. Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder, we'll be wherever you go." ก็แค่ตัวใหม่ๆออกมามันไม่โดนใจผมนั่นแหละครับ ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจจะฟาร์มต่ออย่างนี้เองเขานี่กลับมาเล่นเพราะว่ามีตัวใหม่ที่ถูกใจเหมือนกัน มีพี่แต้มที่อยากได้มากเลย รู้สึกเท่รู้สึกอลังการ ก็เลยแบบว่า จัดเลยละกัน เข้ามาฟาร์มต่อเลย กลับมาเล่นเลยคุณออยอ่านว่าออยเหรอเพราะอ่านเอาอีก เรียกว่าคุณออยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวจังวันนี้สวัสดีคุณอารอนนะ ไม่เหงาไม่เหงาหรอกจิ๊กผมพักเนื้อเรื่องไว้ที่แค่จับถึงนี้จากนั้นหลังจากจบยูนาซึมะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงผมสปอยไม่ได้หรอกนะ เอาอีกนั่นแหละครับถูกแล้วครับโอเคครับโอเคเรียกถูกเก่งมากจิเมล สวัสดีครับมาใหม่คุณจอร์จสมิธอันนี้คือมาใหม่นี่คือสะดุ้งตื่นขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ปะ ยินดีต้อนรับกลับมานะ Yeah, thanks for the story. Paimon feels all warm and fuzzy inside after that. In a way, it seems like this story is also one of the Dendro Archon's avatars. Dunyarzad, since you worship Lesser Lord Kusanali, can you tell us anything else about her? Of course. So did you two know that, I'm terribly sorry, but it seems something's come up now. Let's chat another day. ไม่ถึงโลกขนาดนั้นล่ะเพราะถูกสองคนนั้นคือมีปัญหาอะไรกับเจ๊อย่างนั้นเหรอเจ๊ What the heck just happened? It looks like they're searching for someone. Dunyarzad was acting super nervous just now. เป็นไปได้ This stinks! We finally managed to find a lead about Lesser Lord Kusanali. We can't let them get in the way now. Let's see if we can get rid of them. Then we can catch up with Dunyarzad. Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple top and a long blue dress? We're looking for her. Did she have bandages wrapped around her wrists? Yes, that's her. Did you see which direction she went? Yeah, she went that way. Quick, after her. คนพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มกองโจรแถวนี้เหรอ That should keep him busy for a while. Let's hurry and find Dunyarzad. เห็นอะไรวิบวับน่ะ เห็นอะไรวิบวับต้องปรากฏโอเคไปต่อกันเลยโอ้ยอยู่นี่เองแม่สาวน้อย There you are, Dunyarzad. We thought you might have been long gone by now. Oh, it's you two. Oh, you startled me there. You can relax now. We threw those people looking for you off the trail. Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. Uh-oh, looks like there are some coming this way. Huh? More of them? Then what are we standing here for? Run! No, wait, my body isn't in the best shape. It's difficult for me to run. ถ้าจะกลับไปเล่นก็คงไปช่วยคนอื่นฟาร์มนั่นแหละครับนี่เอง
เหมือนฟิลแบบว่าเวลาช่วงที่ก่อนที่เขาจะเลิกเล่นไปอะเนื้อเรื่องแพทใหม่มันยังไม่ค่อยมาใช่ปะเขาก็เป็นอาการประมาณนั้น ไปเล่นไปช่วยคนอื่นฟาร์มอะไรเงี้ยเสียงกล่อมจาเมลนี่แหละดีสุดแล้วอ๋อเดี๋ยวกลับมาให้เขากล่อมอย่างงั้นเหรอ ตื่นแล้วจะหลับต่อ คือกะว่าจะหลับโดยให้เขากล่อมสุดยอดสุดยอด ถือว่าเป็นการเก็บชั่วโมงให้กับชาแนล ใช่ เก็บชั่วโมงได้เกือบครึ่งแล้วนะ มันต้องเก็บ 4,000 ชั่วโมงใช่ป่ะเขาได้ไปประมาณ 1,800 แล้วประมาณนะ ได้เยอะแหละ สุดยอดมากสุดเจ๋ง คุณจะเมลแยกคนมาใหม่ปลอมออกด้วยเหรอ เพราะว่าเพิ่งคุยกันตะกี้แล้วบอกว่ามาใหม่ มันก็เลยไม่เนียนยังไงล่ะ แล้วเคยไลฟ์น้อยบ้างก็ดีระวังกดไหลย้อนถามหา เอ้นั่นสิกดไหลย้อนนี่มันเกิดจากอะไรอะนอนน้อยเหรอทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ นักผจญภัยหรือโจรก็ไม่รู้นะวินคนนี้ฝันนี้นะนอนแล้ว เก่ง 4,000 ไวๆโอ้ยขอบคุณครับ 4,000 แล้วก็ต้องอันนี้ด้วยนะ ซับถึง 1,000 ด้วยนะสวัสดีเรามาใหม่ คุณธันวรัตน์ไม่เนียน เอาเป็นว่าใครอยากเป็นคนมาใหม่มา ก็ได้เดี๋ยวเรายินดีต้อนรับทุกคนเลย แล้วผมก็ไม่เชิงอาจารย์หรอกครับ อารมณ์ประมาณซัพพอร์เตอร์ที่คอยช่วยทุกคนมากกว่ามั้งนะ ของเขาเป็นฟิลแบบว่าดาเมจเขาแรงอะดาเมจเขาแรงที่สุดในบรรดาทุกคนที่เป็นเพื่อนด้วย ที่เล่นด้วยกันนะ สมัยนู้นนะ แล้วก็เขาก็มีพี่จงด้วยไงเขาก็ไม่ค่อยตายแล้วเขาก็มีฮิวที่แบบฮิวหนามากไอ้ทีมที่เขามีอยู่ตอนนี้คือทีมสมัยก่อนนู้นเมื่อหลายๆเดือนก่อนประมาณ6 เดือนก่อนนะมั้งก่อนที่เขาจะเลิกเล่นไปอ่ะ ก็เป็นทีมอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นทีมที่เข้มมาก ก็เลยพาเพื่อนสบาย อะไรอย่างนี้เนาะใช่พอเราเก่งที่สุดเราก็ต้องแบบพาเพื่อนไงโอ้นิดนึงอ่ะสวัสดีมาใหม่ครับ คุณไฮบริดดาโก้คุณไฮบริดดาโก้มาเมื่อวานนี่นะจำได้นะ นอนน้อยกินแล้วนอนทันทีประมาณนี้จะทำให้เป็นกรดไหลย้อนใช่ปะกินแล้วอิ่มแล้วสักพักหนึ่งก็ง่วงแล้วลงไปกิ้ง น่าจะประมาณนั้นน่าจะทำให้กรดไหลย้อนอยู่นะ อาจจะเกิดจากกินอาหารไม่ตรงเวลามั้งนะน่าจะเป็นแล้วล่ะ บอกกดไหลย้อน เดี๋ยวบอกเพื่อนในที่ทำงานติดตาม เฮ้ย เอาคนที่แบบเป็นสายนี้ก็ได้นะ เกรงใจแบบคนที่แบบไม่ได้ดูบีอะไรแกเกรงใจเขาผม แล้วเราอาการเราก็ไม่ค่อยเป็นปกติสักเท่าไหร่ อาจจะแปลกๆอาจจะไม่ใช่สไตล์เขาไงงี้ ผมมาใหม่ของจริงว่าผมลงทางมา เฮ้ยของจริงรับน้องไหมต้องมีรับน้อง สวัสดีเรามาใหม่สวัสดีคุณอนิเมะทีเฮดนะยินดีต้อนรับครับเทพคืออะไรครับ เทพคือเจเมลครับเจเมลคือเทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่รวมกลุ่มยอกเนี่ยส่วนมากลุงป้าเอ้าโถแล้วเขาจะเข้าใจไหมอะตรงผมเป็นฮิลเลอร์หรือเปล่า น่าจะพิมพ์ว่าฮิลเลอร์ไหมนะ ไม่น่าจะใช่ฮิตเลอร์นะเธอเราแท้งถึกกับเติมแกดดาเมจไม่เยอะแต่พอใช้ได้ที่โดดเด่นที่สุดของผมคือจะเป็นคอยอุดจุดอ่อนของทีมนี่เองเอาล่ะฝันดีนะเจอกันโจนหน้าได้เลยเจ้าจอห์นสมิธนะแล้วก็เจอกัน Okay, sounds good.
There's a tavern on the other side of the port we can go to. They probably wouldn't expect me to hide in a place like that. All right, let's move out. Stay behind us. We'll keep an eye out for anyone looking for you. ฮาเลลูยาฮ่าฮ่าโอ้ยปวดท้อง เพิ่งกินข้าวมาแล้วปวดท้องอุ้ยน่าสนใจน่าสนใจ เป็นร้านที่แบบสวยดีนะ We made it. ฮาเลลูยา You shouldn't be able to find us now. เดี๋ยว Stand down, Dia. เดี๋ยว My lady, who are these two? เฮ้ย They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Wait a sec. Who the heck are you? And why are you shooing us away? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard, here to see that she returns home safe and sound. My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. And if I refuse to go with you? It'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a sack of potatoes. Hey, Dunyarzad already said she doesn't want to go back. Why are you still pushing her? ภาษาอังกฤษใช้คำว่าแบบว่าเดี๋ยวแบกไปเหมือนถุงมันฝรั่งเลยอะไรอย่างเงี้ย My lady, even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. How much? Wait, what? How much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen to my parents ever again. Double? A triple? Give me some time and I'll get that much. My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my conscience was also telling me it's the right thing to do. And knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt ya. For the sake of those who love you, don't be stubborn. No, you're wrong. I'm aware of my limits and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And they know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. They still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long time already. This should be old news to you. Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, and I'm grateful for everything they've done for me. But there's someone else in this world I'm also grateful to. Because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. ปัญหาครอบครัว My lady, are you sure what you're doing now is meaningful? Yes, I'm sure. At least, it is to me. Fine, I won't ask you to return home anymore. But let me make something very clear. I'm only doing this because I respect your determination, not because I agree with you. Thank you, Dia. Sorry for being so rude just now. My nerves were acting up. And I even brought up your payment in such an offensive way. Don't worry about it, my lady. I did say that I like Mora. Besides, that's our next topic of conversation. Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard at the estate was deployed. It wouldn't be easy to hide things from your old man. Since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. Also, you'll need someone to cover you for when you're out and about. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay, let's say half of what your father pays me. We can settle the bill when we return to the estate. Okay, deal.
ตีกันเลย Yay! Looks like they've reached an understanding. เป็นกดไหลย้อนเลยจ้ะ Fine, really. I just feel a little tired now that things have calmed down. กลมท้องนึกว่าเป็นกดไหลย้อน Please stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure! After you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. บอกแล้วได้ย้ำมาตอนเพลงนี้ไอ้น้ำเมดอะคนอื่นแบกได้อยู่แล้วแต่สิ่งอื่นๆคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันแต่ผมกับทำได้ทั้งหมดได้ไงเขาแบบว่าตอนเขาตีเองอะดาเมจจะเยอะตีให้ตายเร็วๆเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแล้วอะไรเงี้ย But where are those? ไอ้กำลังจะตุยเดี๋ยวอันนี้คือสปอยเหรอไอ้เนี่ยไม่สปอยนะถ้าสปอยเขาไม่เล่นเควสอะไรเดี๋ยวไปเล่นหลังไมค์ดีกว่า Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it, huh? Isn't this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. We'll be sure to prepare our very best. Thank you, sir, but there's no need. I don't have a lot of Mora on me, and I really ought to save as much as I can. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. กินอะไรก็ได้อ่ะให้จ่าย Grateful for everything you told us about Lesser Lord Kusanali. เราจะไม่ออกเงินแต่ว่าเราจะกินของถูกก็ได้ Baked Agelena cakes. They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating some now. They look kind of burnt and dry. Buy mine will pass. จริงๆเราทะเลทำมาผ่านสับสลาม What do you have against my slime dishes? Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Huh? Really? Yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have any helpful information. My younger self no longer had any hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a semi-conscious state for several days. Then one night, I woke up alone in my room. I was terrified. My body was paralyzed. Even if I cried, there was no sound. At that moment, an ethereal voice spoke in my mind. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. Hey. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. Hey. Who are you? How do you know my name? How do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Really? Hey. Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Dunyarzad, is there anything you want? What? Not really. I can't go anywhere or do anything. Huh? But aren't you a
child? All children have wishes. Tell me what you want, and maybe I can make it happen. And can you make my illness go away? Oh. I'm sorry. But I'm not powerful enough to do that right now. Then, can you be my friend? After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samiel, deserts, and all of Teyvat. Once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Before that, I had never heard of Teyvat. แหม Yes, for sure. If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world, nor would I have learned how to read and enjoy so many books. That voice sparked a desire for wisdom. It had to have been the Dendro Archon. I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, I was running around today to help prepare the Sub-Zerus festival for her. What's the Sub-Zerus festival? It's Lesser Lord Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that originally celebrated Greater Lord Rukkhadevata's birthday. When she passed away, the holiday eventually became a celebration of the Lesser Lord's birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge deal. But because of the Academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The Academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to Greater Lord Rukkhadevata. But when it comes to the Sub-Zerus festival, forget any funding. They practically act like it doesn't exist. Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death, so they're reluctant to celebrate it. Aw, but that's awful. It is. It's absolutely terrible. Sure, the Greater Lord founded Sumeru, but hasn't Lesser Lord Kusanali been the one quietly protecting us for the past few hundred years? Just remember that we're still out in public. Don't get too carried away now. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zerus festival to this day. But I hadn't met any of them before, so I was never able to contribute. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu, the one who sends flowers to the estate? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Yes. Initially, I didn't have much Mora prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. That's quite the trip, though. I'll carry you. No, that would be too much, even for you. You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I'd really never hear the end of it from your father. ผมเป็นพวกไม่ชอบสิ่งกีดขวางที่ผ่านโดนจันใช้แค่ตีครั้งเดียวแล้วหายไปเลยไม่ค่อยเป็นตัวบัฟดาเมจหรือพวกตัวดาเมจเลยเพราะอยากเห็นลูกเล่นทุกอย่างของศัตรูด้วยแหละผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่างี้เองฉันจะแกะนิสัยพิมพ์ยาวๆของตัวเองจริงๆเลยไม่เป็นไรหรอกพิมพ์ยาวก็ได้เขาไม่เชิงก็แบบยังไงอะดาเมจเขามันไม่ได้แรงเพราะแบบว่ามีตัวบัฟแต่คือเป็นดาเมจแรงเพราะว่า
ดวงดีได้อาร์ติแฟกต์ดีก็เลยตีแรงส่วนตัวบัฟเขาไม่ได้ปั้นเลยอ่ะมีแค่พี่จงตัวเดียวบ้างที่เป็นตัวบัฟแล้วก็เบนเน็ตไม่ได้ปั้นนายน้อยไม่ได้ปั้นเซียงหลิงก็เคยปั้นไว้สมัยที่ยังไม่มี SSR เนาะเป็นตัวในทีมตอนนี้ก็เวลประมาณ40-50ไปแล้วก็ไม่ได้ปั้นต่อ200จอกสอนของ YouTube ผมใช้หมดเลยน่าโควต้ามีก็ใช้ได้นะ But of course, Emilu will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusanali. โอเคอันนี้เราต้องทำต่อไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหมเควสมีของให้เก็บไหมครับอยากกินเคบับอยากกินเคบับอยากเลยโอ้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเคบับมีของหลังร้านไหมขโมยให้หมดเลยดูอาร์ติแฟกต์ผมไปอยู่กับเดฟเฟนแล้วก็เพิ่มอะไรนะเพิ่มอะไรเหรอเพิ่มอะไรเหรอชุบอ๋อว้าบเก็บปิ้งเฮ้ยอันนี้17คนนี้คือยังไม่หลับไม่นอนกันเหมือนเราเลยนะตาขอบตาดำจะเป็นแก๊งหมีแล้วนะจะไม่เป็นแปลงต้อนกันแล้วนะเป็นแก๊งหมีอ๋อเกรดพลังงานฟื้นฟูพลังงานเหรอ เฮ้ยประตูเปิดเองปิดเองไหมเฮ้ยประตูเปิดเองประตูอัตโนมัติเทคโนโลยีคุณอารอดปกติผมมันตี3โอเคเลยเฮ้ยSorry I'm late. 5 ดาวรัว Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home, but you made it in the end. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught, right? You could say that, but everything worked out. She's on our side now. Not completely. Oh, and What who the- are these two? ลืมเปลี่ยนภาษา Tyler and Paimon. จะพิมพ์ว่าอะไรอะคุณอารอด They're visitors who just arrived at Sumera City and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. So you're followers from another land? ใบหน้าที่คาดหวังขนาดนี้ถูกต้องครับ That's wonderful. You two absolutely mustn't miss the Sabzerius festival. By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular. Thanks to your generous contribution. You're very welcome. It's the only thing I could do. Do you still have enough Mora? Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on, I'll show you. มีปัญหาเรื่องเงินปรึกษาขนมกรุบได้นะครับพิมพ์ว่าใช่อ๋อใช่ขโมยฝนตกอ่ะทุกคนแถวบ้านเขาฝนตกขอโซนแป๊บนะโซนไม่มีอะไรให้โซนเลยป่ะ
เปลี่ยนไม่ซ่าๆหรือผมคิดไปเองคือฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก Last time I was here, the stairs were full of holes. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk รอ of ให้ฝน bark แบบ ready to เบา fall ลงหน่อย off. นะ Mr. Zubair was worried แบบ sick. We ปกติ reported ไม่ it หนัก to ขนาดนี้ academia many times, โอ but เค we เงียบ never ลงแล้ว seen anyone to deal with it. น่าจะเป็นช่วงตกแรกๆก็จะเป็นประมาณเนี้ยแบบ So we were going to cancel all the stage performances. Oh, probably because it was the theater asking. The academia looks down on performers like us. เบาลงแล้วไหม I เอ่ย probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that happen, though. Not only would everyone involved in the theater go hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zero's festival anymore. Thank the Dendro Archon for Dunyarzad. But the more she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it. And I can't wait to see you on the stage. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream to become reality. It's our dream. I'll do my best for the two of us. Nilu, what are you gonna be doing at the festival? She'll be dancing the dance of Sub-Zeros, the most important performance at the Sub-Zeros festival. Dunyarzad, have you told him the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay, then I'll tell you two about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zeros festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for the Greater Lord. A long, long time ago, on one of Greater Lord Rukkhadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. As she danced upon the grass, countless beautiful parisaras began to bloom wherever she stepped. Those brilliant purple flowers became her dazzling stage. All the gods clamored, "Oh, if only time could stop at this very moment." ทุกคนจะว่าแต่คุณเวลอวยใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมอวยโนเอลที่สุด เขาอวยพี่จงที่สุด ก่อนหน้าที่จะอวยพี่จงเนี่ยอวยเจ๊เป่ยที่สุดครับผมเจ๊เป่ยที่เป็นโจรสลัดดาบใหญ่อะแต่ตอนนี้กำลังจะพาพี่แต้มตัวละครหน้าตู้ตอนนี้นะมาอยู่ในไอดีให้ได้ แล้วเราจะอวย Huh? Really? Oh, you probably mean because all the gods in this story are no longer alive. Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition จงพ่อทุกสถาบันจริง The จริง outfit I'm wearing is apparently based on how ถึง the แม้ว่า goddess ข้อ of เข่าจะ flowers เสื่อม looked. เลยครับ Though we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make sure that the birthday girl feels loved on her special day. Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered parisaras around the stage. คือที่เขาชอบปู่จงคือเพราะว่ายิ่งเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าปู่แกดูแก่ ดูมีอายุจริงๆอ่ะด้วยเสียงพากย์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยแหละ คือดูแบบว่ายังไงอ่ะเป็นคนมีอายุอ่ะแล้วก็ ดูถึงดูบอกไม่ถูก ชอบนะฟิลคุยกับคนแก่ดีก็เลยแบบอวย แล้วเป็นคนแก่ที่แบบประวัติเก่าอ่ะ มันก็เลยแบบเชี่ยเท่จังเลยก็เลยอวยเป็นพิเศษ They symbolize ถ้า the ถ้า goddess ปู่ of แก flowers แบบ after ดาเมจ all. แรงมากเหมือน It's กับ just a shame การ that โปร all โม the ทนะ red parisaras went ก็จะ extinct ดีมาก after her death. Yeah. The Greater Lord brought forth parisaras in memory of the Goddess of Flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful purple. Thinking about the Goddess of Flowers dance makes me wish I could have seen it. If my stage were anything like that, I
I'd be thrilled if I had just 2 real body Saras on the stage. So, Traveler and Paimon, what do you think? Interested in the Sabzeruz festival? All of Lesser Lord Kusanali's followers will be there for her birthday. It'll be a good opportunity for you to learn more about her. Ooh, Paimon thinks that's a great idea! Hey, come on! There's nothing wrong with enjoying a festival. Besides, it's Lesser Lord Kusanali's birthday. She'll be happy to have more people who are celebrating it. So how about we all attend the Sub-Zerus festival together? ผู้จงผ่านอะไรมาเยอะเลยดูมีประสบการณ์ดูผู้มีประสบการณ์สูงใช่รู้สึกแก่คนแก่คนนี้มากเลยผมชอบเรื่องปู่จงที่ไปหาเทพเกลือนะเขาชอบเรื่องปู่จงทั้งคู่เลยอะทั้งเทพเกลือทั้งอัชดาฮารู้สึกเท่มากเท่จริงอัชดาฮาก็เท่คือแบบถ้าเทียบเนื้อเรื่องเท่าที่เคยเล่นมานะใน3เทพอะเทพลมเทพหินแล้วก็เทพสายฟ้าเขาชอบของพี่จงสุดแหละมันดูเป็นแบบว่าฟิลคนแก่เข้าใจโลกนะเข้าใจโลกอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าอะไรกับมันมากก็ผ่านมาแล้วคือแบบคนแก่อะแต่พอแบบเรื่องไรเดนเรารู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกเหมือนทำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทำให้ตัวละครดูเป็นแบบว่าฟิลตัวละครคิดน้อยอ่ะอะไรประมาณนั้นคือไม่ได้จะบอกว่าตัวไรเดนมันแย่นะเมื่อก่อนเขาก็อวยไรเดนเหมือนกันแต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันมาแบบเนี้ยทำให้รู้สึกว่า มันค่อนข้างผิดหวังกับเนื้อเรื่องของไรเดนผมก็ชอบเพราะเนื้อเรื่องปู่แกดูใส่ใจคนอื่นๆสุดคนแก่นะคนแก่อย่างนี้แหละ Junior Zod, let me show you which stage decorations we've picked out so far. Traveler and Paimon, if that doesn't sound interesting to you, then feel free to explore the area. Everyone at the Grand Bazaar loves Lesser Lord Kusanali, and we're all looking forward to the Sabzeruz festival. In that case, we'll take a look around. เรื่องไรเดนดูเหมือนอ่อนต่อโลกมากเลยนะใช่เขารู้สึกฟีลนั้นเลยล่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือเปิดตัวไรเดนมาเราค่อนข้างคาดหวังว่าเป็นตัวละครหญิงที่เป็นแบบเป็นนักรบเหมือนกันน่ะพี่จงก็เป็นเทพนักรบใช่ไหมเทพแล้วไรเดนที่เป็นเทพนักรบอีกคนหนึ่งอ่ะมันควรจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้เด็กน้อยขนาดนั้นน่ะอย่างน้อยก็น่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลบ้างอะไรบ้างแต่คือแบบว่าสิ่งที่แบบได้เห็นในเรื่องคืออย่างว่าอะไรเงี้ยแบบชวนแบบปลือตาค่อนข้างอ่อนต่อโลกแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยสวูปคุยได้ด้วยเหรอโอ้โหเดี๋ยวคุยกันมาโอเคไรเดนเป็นไบโพล่า What's with your yellow hair? And why do your clothes look so funny? Are you an outlander? Did you know that the Sabzeruz festival is about to happen? There'll be loads of fun things to do at the festival. But the best part is when Ferris, the Knight of Flowers, passes out candy to everyone. ฝั่งไรเดนอะเขารู้สึกว่าเนื้อเรื่องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยถูกตัดถูกนู่นนี่นั่นสับจากทางรัฐบาลจีนนะ
รัฐบาลจีนอาจจะไม่ได้มาควบคุมตรงๆแต่อาจจะแบบว่าโดนคอมเมนต์แล้วก็ต้องสับเนื้อเรื่องออกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลยทำให้เหตุผลที่เขาอาจจะคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยไรเดนน่ะมีเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้นะแต่พอบทถูกตัดก็เลยทำให้ตัวไรเดนเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลรองรับมากพอจนเรารู้สึกว่าเหมือนกับเป็นตัวละครที่ตัดสินใจได้ประหลาดมากตัดสินใจแปลกๆทำตัวแปลกๆทั้งที่ตัวเองเป็นแบบเป็นนักปกครองอ่ะแล้วก็คือเหนียวด้วยนะเหนียวตำแหน่งอ่ะคือตัวเองไม่อยากปกครองแทนที่แบบว่าฟิลแบบเป็นตี้ที่แบบว่าให้มนุษย์ปกครองกันเองหรือไม่ก็แบบพี่จงที่แบบว่าใช้เส้นสายที่ตัวเองมีใช้เพื่อนๆที่เป็นแบบเหล่าเซียนนู่นนี่นั่นแล้วก็ปล่อยให้มีคณะแบบไอ้นั่นอะไอ้คณะของหนิงกวงอะที่เอามาปกครองประเทศอะฟิลแบบคณะรัฐมนตรีอะไรเงี้ยแต่ไรเดนเลือกที่จะแบบสร้างโชกุนขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์แล้วเอามาปกครองประเทศแล้วตัวเองก็อยู่ในมิติ ปล่อยมึนปล่อยเบลออะไรเงี้ยคือมีเหตุวุ่นวายอะไรก็แบบว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะตรวจสอบหรืออะไรเลยที่แบบการล่าวิชันก็รู้แล้วนะว่ามีการล่าวิชันขึ้นแต่แบบฟิลแบบแล้วยังไงอ่ะก็เลยแบบว่าเอ้าคนเดือดร้อนไม่ใช่หรอก็มีคนเดือดร้อนนะไม่มาตรวจสอบไม่มาอะไรหน่อยหรอฟิลแบบก็เป็นกฎที่โชกุนตั้งมาใครจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนไปดิถ้าทำตามกฎก็ไม่เดือดร้อนหรอกอะไรงี้เหรอ ก็ไม่รู้นะว่าไรเดนคิดยังไงแต่แบบมันทำให้เราแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่คนเป็นนักปกคนเป็นนักปกครองมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบนะใส่ใจมากกว่านี้ มองยังไงปู่จงผมก็มองเป็นนักป่าคนหนึ่งอยู่ดีพังยาเอกเพื่อนรักเอาจริงนะเอาจริงถ้าไม่อยากถ้ามีแผลใจคือไม่อยากแบบว่าไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับโลกภายนอกแล้วอยากขังตัวเองอยู่ในตรงนี้นะในมิติที่ตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะขังตัวเองอยากจะอยู่ตัวคนเดียวอยากจะเป็นนี้ทำไมต้องกักตำแหน่งก็เพื่อนที่ตัวเองไว้ใจก็มีนะยาเอกเนี่ยยาเอกก็เก่งนะก็โยนงานไปดิโยนงานไปเลยแล้วทีนี้คือจะไปนิดจะไปอะไรเป็นฮิคิโคมารีเท่าไหร่ก็ได้คือแบบไม่ใช่กักแล้วคือไม่ใส่ใจเรามองว่าอย่างงั้นโอเคมันก็จะเป็นการแบบว่าโยนงานให้เพื่อนว่ะแย่ว่ะอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่มีใจที่จะทำแล้วแต่เมื่อกี้อะไรมันวาร์ปออกมานะดีกว่าแบบว่ากักตำแหน่งตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ทำอะไรปล่อยเปอร์แล้วก็สถานการณ์มันย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆก็ไม่สนใจจนคนเจาะระบบเข้ามาในมิติตัวเองแล้วก็แบบเข้ามาในห้องทำไมอะไรเงี้ยมันแปลกมันส่งผลกระทบวุ่นวายกันไปหมดมันพวกคอมมิต้องมาช่วยทั้งที่เป็นคนของเอ็นกลใช่ทั้งที่เป็นคนของเอ็นกลโนมิยะ
Every ถ้าพูด journey ไม่รู้จะโดนแบนไหมแต่ว่าแบบฟิลคล้ายๆกับให้คนในเขตปกครองพิเศษมาช่วยอะไรอย่างงี้มันก็แบบแปลก Things are really shaping up, and there's a buzz around the festival this year. We're expecting people from all over to come by this year and buy things during the festivities. Don't be fooled into thinking that Sumeru City has the best of everything. Some festival snacks are only offered here in the Grand Bazaar. And when it comes to musicians, dancers, or singers, the Grand Bazaar's got the best of the best. Sure, those folks at the Academia might not like it, but what's a festival without song and dance? ตรงนี้ต้องเริ่มจำแล้วปะOsmanthus wine พี่ tastes จง the ครับ same as I remember. But where are those who share the memory? ไรเร่งสาเกินไปพอเจอเหตุการณ์ที่ตัวเองสูญเสียเลยกลัวความเปลี่ยนแปลงจนเกิดเหตุการณ์ปิดประเทศตามมาสังหารงูยักษ์ไปแค่เพราะว่ากลัวจะเปลี่ยนแปลงไปนอนก่อนนะวันนี้ฝันดีครับแกเมลเลย ฝันดีนะคุณอารอแล้วเจอกันนะงูยักษ์มันโดนสั่งให้ตายใช่ดีนะเล่นเควสเอ็นโคโนมิยามาแล้ว Things are really shaping up, and there's a buzz around the festival this year. We're expecting people. Don't be fooled into thinking that Sumeru City has the best of everything. Some festival snacks are only offered here in the Grand Bazaar. And when it comes to musicians, dancers, or singers, the Grand Bazaar's got the best of the best. Sure, those folks at the Academia. ก็อยากรู้ว่าทำไมทางสถาบันถึงไม่ค่อยชอบการจัดงานนี้ขนาดนั้น Dancing at the Sub-Zero's festival. You know, I คือ also ถ้าไม่อยาก danced จัด when ก็ I โอ was เค young. แต่ถ้าชาวบ้านจะจัดแล้ว As ทำไม a ถึงต้องมาแบบ child, ไอ้ I นี่ even asked my grandmother มัน why ต้องมาคอม we เมนต์นะไม่ช performed อบ the dance อะไร for เงี้ย the lesser lord when it was originally done to honor the greater lord. My grandmother said that greater lord Rukadavata is a beloved deity and honored by all, and lesser lord Kusanali is too. If the goddess of flowers ever knew lesser lord Kusanali, then she would certainly have wished to be her ไม่ friend ไม่ and hold celebrations for her too. อันนี้คือตั้งข้อสงสัยเฉยๆไม่ต้องสปอยนะ Been losing its appeal over the years. That is, until a wealthy benefactor stepped in this year and brought the festival back to life. I heard she forked out a lot of mora to make it all happen. ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะไม่ชอบไม่ต้องสปอยนะ เพราะบางทีเขาแบบคิดคำถามตัวนี้นั่นขึ้นมาคือแบบสงสัยเฉยๆไม่มีอะไรไว้เดี๋ยวค่อยไปเฉลย Revamping the stage for the สวัส festival ดีครับ should have สวัส been ดี easy คุณ past ซา for มูเอ sure. ลโอเค And that this นะ year's festival will ยิน be ดีต้อนรับ one ครับ more ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ I จู don't เม know โล much นะ about the Grand Bazaar, but I do know that the residents Oi. here have a penchant for song and dance. Two things that the Academia doesn't particularly approve of. เอ๊ะมันมีความชาติก่อนด้วยเหรอ เท่าที่เขาเล่นมาไม่เคยเห็นที่เกี่ยวกับความทรงจำชาติก่อนเลยอะหรือว่ามันเป็นบทตัวละครเหรอ ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ไม่มีไรเดนไม่มีใหญ่อะไรเดนมันมาตอนที่มันต้องฆ่าเพื่อนตัวเองที่คุ้มคลั่งเพราะความรู้ ต้องห้าม
Oh, and the perfume sold around here is a lot better than what you'll find elsewhere. The fragrances are longer lasting and they're gentler on your skin and... I mean, that's what I've heard at least. เดี๋ยวขออ่านใหม่แป๊บนึง Revamping the stage for the fest. I don't know much about the Grand Bazaar, but I do know that the residents here have a penchant for song and dance. Two things that the academia doesn't. Oh, and the perfume sold around. I mean, สถาบันไม่ชอบให้คนเต้นรำเป็นยังไงคือแบบว่าเต้นกินรำกินไม่ดีไงใครบ้างเลย Your นะ outfit looks amazing. There's also something different about you from when we first met up. I thought I'd add a little extra pizzazz to my dress for the festival. See? Wow, did you sew all that yourself? Uh-huh. Sewing is a fundamental skill for everyone in the theater company because we make all our own costumes. I've noticed that you can't keep your eyes off that crown over there. May I? Of course. The legends say that the goddess of flowers had beautiful horns on her head. So Hey! Is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. คิดว่าทีนเหรอคิดว่าทีนเรื่องหลังสงครามเชฟศูนย์แต่ก็เห็นใจที่เขียนเนื้อเรื่องได้ไม่สุดอาจจะเป็นเพราะอยากเขียนเรื่องที่เกี่ยวกับการปกครองที่โหดร้ายแล้วมั้งใช่ก็เลยโดนรัฐบาลควบคุมอย่างที่พูดไปว่าอาจจะแบบว่าโดนคอมเมนต์จากรัฐบาลจีนก็เลยเขียนได้ไม่ดีเรียกไม้ออกมาแล้วอันนี้คือสปอยหรือเปล่าไม่สปอยนะขอร้องนะ Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever seen her. ขอร้องล่ะอย่าสปอยนะขอร้องเลย Hey, Catherine. Huh? Oh, hey! It's the Traveler and Paimon. What's shaken? Whoa. Break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosk. Sure. หมายถึงเรื่องที่แบบ Counter at the Adventurers Guild ก่อนหน้านี้ doesn't อย่างของ require ไรเดน any อะไรเงี้ย complicated คือไม่เป็น functions. ไรแต่แบบถ้าสปอยเนื้อเรื่องที่กำลังจะต่อไปนี้จากเนี้ยคือนิดนึง But saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. But take you two, for example. You travel across Teyvat to enrich your lives and gain new experiences. Well, we enjoy traveling across Teyvat and all that, but we're mainly looking for clues about his sister. Yes, you should keep searching. Haven't we heard someone say something pretty similar recently? Anyways, what brings you out here, Catherine? No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. Oh, it looks like it's about time for me to be heading back now. Alright, we'll see you next time at the Adventurers Guild. Oh, by the way, thanks for connecting us with the Eremites. We've already made some great friends in Sumeru City thanks to you. I'm sure you two will get along well with the people here. You've already been blessed by the element of Dendro after all. See you around. There's something really different about Catherine today. Hey, Traveler. Paimon. Oh, hey, Dia. What's going on? I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali, and she's been trying to come up with a way to help you. Well, Are you serious? We'd love that. it might not necessarily pan out, so don't get your hopes up too much. I'll need to take you two somewhere and ask someone some questions.
My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found a place for her to rest. Sounds like a plan. Let's head over to the Citadel of Razor and wait for Dia. เอาเป็นว่า ถ้าเล่นไปถึงตรงนี้แล้วคือมันจะไอ้นี่ปะมันจะต้องย้อนกลับไปเล่นตรงไหนไหมถ้าย้อนก็ช่างมันนะไปข้ามๆเอาก็ได้ปะโอเคเอาเป็นที่ไหนนี้ไปตีเจ้าตัวนี้ใหม่ดีกว่าคือไม่กะว่าจะหยุดตรงนี้อ่ะหยุดเขาไม่เป็นไรคือมันไม่ต้องย้อนแล้วใช่ปะคือกลัวมันต้องย้อน Something's come up. เพราะว่าจะหยุดเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนIncoming! Whirling snow! Embrace the ice! Take flight! ไอ้ยะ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 เยอะเราหมดไปถึงSpeed of light! Solidify! ตายยังไม่ตายยังไม่ตายรอดอยู่โอเคไปตรงไหนต่อดีเริ่มไปทำเควสอย่างอื่นดีกว่าเควสหลักถ้าหยุดไปตรงนี้คือคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกเลยไม่ได้เปิดแมปดีกว่าตอนนี้เราไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่อยากทำตอนนี้เท่าไหร่คือไม่อยากโดนสปอยอะกะว่าจะไปทำหลังไมค์แล้วอะอะไร
นี่คือเดินได้แล้วแปลกจังแถวนี้ก็เดินได้เหรอเนี่ยต้องวนเหรอคือไงวะเดินตามทางตะดาตะตะดาเปิดแมปหลังไมค์ก็ได้ครับเฮ้ยเปิดแมปมันเมื่อไหร่ก็ได้เปิดแมปมันโดนสปอยไม่ได้ไงมันมีอะไรบ้างวะเชิบอู้เท่จังสูงกว่าที่คิดแล้วเนี่ยไปฟาร์มดีกว่าเรียบร้อยเปิดตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวไปตรงนู้นเฮ้ยเดี๋ยวนั่นไหนใกล้กันไปตรงชุบนี้ก่อนเลยได้เวลาไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกาะทางโน้นนะไปเลยอยากเห็นคนวนลูปอ๋อลูปอะไรอ่ะ เขาไม่อยากโดนสปอยอะถ้าเป็นสปอยเขาไม่เป็นไรหรอกพอโดนสปอยแล้วมันแบบว่าเป็นเงียบๆดีกว่าStabilize. Incoming. Yeah. เฮ้ยลองไก่ไอ้ชอบฟาร์ม
ทำไม่ถึง1 ถึง 4ของเฟสเลยนะ มันไม่ได้แบบว่านี่นะไม่เกี่ยวกับว่าทำไปได้เยอะแค่ไหน โดนสปอยแล้วมันไม่อยากทำอ่ะ เราเปราะบางเรื่องการโดนสปอยมากสงสัยอยู่นะ ตอนที่ผมเปิดแบบไม่รู้น่าจะเป็นเมืองที่บูชาเทพไม้แท้ๆแต่ทำไมถึงมีดินแดนแห้งแล้งทะเลทรายกันนะแอบสงสัยแต่แอบเก็บสงสัยไว้เดี๋ยวได้รู้เลย ว่าทำไม เดี๋ยวจะมีเฉลยอยู่แหละไม่ต้องห่วงต้นๆเลยมั้งOne man's stone is another man's gem. ไอ้ชาเข้าคุยาเนี่ยเฮ้ยโอ้ One man's stone is another man's gem. เสียงคนแก่นี่มันดีจริงๆเลยมาอยู่แถวนี้เสียงวิจงแก่ชอบแก่ขนาดเสียงท็อปจอนเนี่ยว่าจะไม่แก่เท่านี้เลยนะทั้งที่คนภาคเดียวกัน Everything's ready. Let's go. น่าต้องมีสาเหตุไม่เหมือนในอินาซึมะที่มาโชว์เท่อย่างเดียวไปถึงอินาซึมะไหนไอเมืองอินาซึมะนะไม่ใช่อินาซึมะ11ใช่ปะไม่ออกไปไหนนะคนก็ตามไปเรื่อยเขาให้ไปไหนก็ไปเฮ้ยสวัสดีครับCertainly worth the extra mile. เอ๊ะไรอ่ะขโมยหน่อยได้ไหมโกรธแล้วฉุนเฉียวแล้วขโมยของกินน้อง Solidify. Whirling snow. แทบยับมาโอ้ยที่นั่นมีอะไรมีแล้วโอเคหมายถึงเควสป่ะหมายถึงเล่นเควสป่ะนี่จะบอกมาเลยนั่นแหละครับยังไม่มีเหตุผลที่ทำให้ผมต้องรีบไปขุดเพชรเลยงั้นก็ลองไปก่อนลองไปก่อนนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเขาอ้อนมาเขาก่อนเพื่อที่จะรับของแจก ที่นี่ดูแบบเหมือนจะ
เปิดจากที่ไหนแน่เลยอะเฮ้ยเวล20แล้วแป๊บนึงนะแล้วจู่ๆเวล20งง Does this mean I'm making Hmm. เฮ้ยเกียวเอาของแจกก่อนขอของแจกด้วยครับขอบคุณครับก็ของแจกต้องเปิดเลยของแจกแต่ผมเป็นพวกที่ถ้าไม่ลุยเองก็ลดความอินของผมไม่ได้ด้วยแหละเพราะว่าต้องมาลุยเองเขาถึงจะแบบโอเคกับมันถ้าเขาไม่ได้ทำเองเขาจะแบบคือถ้าไม่ใช่เป็นเกมที่อยากเล่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นเกมที่อยากเล่นแล้วก็เล่นอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้เลยถ้าถ้าหยิบมันตีนักหนาหาเรื่องเหรอที่ไหนก็น้อง Solidify. My apologies. โอ้โหเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวขึ้นไม่ได้สวยแล้วตกน้ำตายกันหมดแล้วก็ตรงไหนอ่ะตรงไหนอีกนะยังมองไม่เห็นมองไม่เห็นนู่นไม่ได้จิ้วโอ้ my god มีพัซเซิลเหรอพัซเซิลเฉยมันยังไงคือเราต้องเอาน้ำตรงนี้ออกไปป่ะแสดงว่าตรงนี้น่าจะทำอะไรสักอย่างกับมันได้แล้วก็การแสดงผลบางอย่างมันก็บักไม่เป็นไรเอาไว้ให้อากาศชมทับ Whirling snow. Yeah. Yeah. So rude. Okay. ที่ไหนเนี่ยเรามาโผล่ที่ไหนอีกแล้วน่ารักจังเลยแถวนี้โอ้เมื่อกี้เหมือนมีขอให้เก็บแต่เรายังไม่ได้เก็บโอ้
เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวไป Stabilize. ไหนอะอยู่ไหนอีกอะเดี๋ยวก็ต้องงานอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นกับเส้นหนามเดี๋ยวยังมาอย่างนั้นเหรอเนี่ยร้ายเหมือนกันนะเอาหน้าสายฟ้ามาอยู่ตรงนี้มีนะมีชัดนี่ Collecting rare and exquisite treasures. Yes, this seems suitably sophisticated. นี่เอาท่านน้ำเอ้ยท่านน้ำแข็งมาขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกันโอเคถ้าไม่หลงทางซะก่อนนะไหนอุ้ย Collecting rare and exquisite treasures. โอเค Yes, this seems suitably sophisticated. คุ้นนะคุ้นเหมือนที่มาเดินเล่นเมื่อวานก็อะไรอะไปยังไงอะไปไงดีDidn't keep you waiting, did I? ไม่แน่ดอกไม้อะไรวะทำไมมาอยู่ตรงนี้โอเคได้เวลาแล้วผมต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับไว้เดี๋ยวผมถ้าหลงมาอีกทีวันหลังแล้วกันสิยานะวันนี้ล่วงหน้าครับผมวันนี้ล่วงไม่ใช่สิวันนี้คุณเอาอีกนะเราก็เจอกันใหม่ครับผมHuh? Wouldn't gliding be faster? นี่ต้องกลับไปที่เดิมเพราะว่าต้องไปดูก่อนว่ากลไกตรงนั้นมันต้องกดยังไงอ่ะต้องเอาน้ำลงไปแต่ว่ามันอาจจะมีพัซโซ่หรืออะไรสักอย่างก่อนอันนี้ แรกคือเราจะแก้พัซเซิลต้องข้างนอกแน่เลยเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า
crumble. โอเคค่อยกลับมาแล้วว่าเราต้องได้ทำอย่างอื่นก่อนแน่นอนแน่นอนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่วันนี้ชิลนี่เรามาแล้วชุบชุบไม่น่ารีบไปเลย ตามไปเรื่อยๆน่ะโอ้เควสใหม่เข้าวันใหม่แล้วทางนู้นดีกว่าแล้วกลับไปทางนี้ชุบถึงไหมนะอยากให้ถึงจังถึงชืบสุดยอดขโมยเรียบร้อยทีนี้ก็ตรงนี้คือที่เรามาแล้วตะกี้ชุบStabilize. Eh? This is order. My apologies. ต้องเอาสายฟ้ามาอีกชุบสายฟ้า Let's go. Time is again. เดี๋ยวอีแน่ร้อยYou give, you ทาง receive. นี้ไปทางนี้Incoming. Ha! อันไหนแล้วนะลืมเดี๋ยวนะไปทางนู้นไปทางนู้นต่อไปเดี๋ยวนี่ป้าน่าจะชี้มาทางพัซเซิลนี่มั้งไหนว่าอยู่แถวไหนว่าตี
สิ่งที่เอาไว้ยิงเฮ้ยอย่าบอกนะต้องไปยิงมาจากนู้นไม่หรอกมั้งไม่น่าจะแอดวานซ์ขนาดนั้นเดี๋ยวลองกลับไปดูก่อนเดี๋ยวคนแถวๆนี้อันนี้ไงโอ้ไม่แอดวานซ์ขนาดนั้นหรอกเนี่ยไงต่อแล้วไงต่ออ๋อนู่นGlad there weren't any poisonous mushrooms inside. เฮ้เฮ้ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ไอ้ตะกี้คืออะไรนะกัญชาฮึขี้ลืมจัง ฉันพูดไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับเกนชินแต่ก็นั่งดูคนเล่นได้ลองมาเล่นดูก็ได้นะน่าสนุกอยู่นะเกมนี้แต่ว่าต้องเล่นแบบว่าไกลก่อนจะมาถึงตรงนี้เพิ่งเริ่มเล่นคงจะแบบโอ้มีอะไรให้ทำเยอะแยะนี่กี่โมงแล้วตี 3แข่งเรือกันไปเขาว่าจะเน้นฟาร์มน่ะไม่ทะเลทลาย เพราะว่าของมันต้องมีต้องใช้ต้องกินต้องใช้เคยลองเปิดใจเล่นแล้วมันไม่ติดอ่ะอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ชอบอาจจะยังไม่ถูกใจต้องเป็นแนวที่ถูกใจนั่นใครได้กันคุยนะแต่อะไรไม่รู้ไปดูดีกว่าไอ้เจ้าอะไรอ่ะตรงเนี้ยขออนุญาตสวัสดีครับใครคนไม่ดีหรือเปล่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าคนไม่ดีแน่เลยแม้ว่าเราจะชอบหนุ่มผิวเข้มแต่ว่าถ้านายเป็นคนไม่ดีเราก็จะทำร้ายนายอะไรนะเขาก็อยู่ของเขาดีสวัสดีนายคือคนไม่ดีหรือเปล่า A fellow gambler. ท่าอะไรวะเนี่ยโอ๊ย No more tricks up your sleeve. หน้าจุ่มฉันมักจะชอบเล่นกับเหยื่อบันทึกบทแห่งฟารอดครอบครัวฉันส่งคนมาแล้วบอกว่าอยากให้พวกเราช่วยตามหา
อารานาล่าโอ้นาโนนราร่าสักอย่างนี่แหละถ้ายังกำชับอีกว่าต้องหาให้เจอก่อนสายลับแดนหิมะจะไปถึงปะทุยเหรอแต่ว่าไซมอนอ๋อไม่ใช่ลูกสาวชื่อไซมอนไม่ได้ซิมันคือลูกสาวของอาคาฟารอกในตำนานในเมื่อเธอระดมเงินรางวัลจากชนเผ่าเพื่อเรื่องนี้แสดงว่านานะลอล่าเดี๋ยวชื่ออะไรไม่เคยจะเหมือนกันเลยจะต้องสำคัญมากแน่ๆพวกเราต้องทำให้สำเร็จก่อนคนอื่นให้ได้ลูกพี่ลุนจาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืนเราจะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเราจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดจนพวกเราพลอยนอนไม่หลับไปด้วยห่วงใช่ไหมเป็นกลุ่มแก๊งที่ตามหาน้องเลยนะสวัสดีครับนายเป็นคนไม่ดีใช่ปะสวัสดีคนไม่ดีสวัสดีคนไม่ดีสวัสดีคนไม่ดีอุปกรณ์สกัดพลังงานที่ตั้งอยู่ในค่ายของกลุ่มเอรมายดูเหมือนว่าจะถูกใช้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ต้องทำการค้นหากุญแจควบคุมที่ห้องโดยรอบเพื่อปิดมันแต่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนั้นล้วนแต่จะเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการปิดของมันดังนั้นจนกว่าจะปิดได้อย่างสมบูรณ์ต้องระมัดระวังในการขจัดสิ่งรบกวนทั้งรอบข้างไอ้กลุ่มแก๊งตะกี้ที่เราไปคุยด้วยนี่หว่าตัวคังดะลืออยู่ในนั้นฉันก็ทำร้ายเธอได้นะต้องจุดไฟหรือเปล่าไปจุดไฟให้แล้วต้องจุดไฟ2 ที่จุดไฟ2 ที่ไม่ได้ นี่เข้าทางนี้นี่ไม่ได้ทางนี้ไงRise! Incoming! ชิบข้างไหนบ้างในห้องนี้เปล่าเข้ายังไงจะบอกนะเข้าข้างบนเราติดหัวชุบเข้าข้างบนไม่ได้หรอนี่หล่ะไม่ต้องไหวได้บ้างนะโอ๊ยคุยไปแล้วเพื่อนหลอกมันทิ้งเราไปโหลดเกมจะทิ้งเราไปตั้งแต่โหลดเกมเสร็จ2 ชั่วโมงไม่นะดูเอานี่แหละโอเคเดี๋ยวเขาเล่นให้ดูเองไม่ต้องห่วงนะคุณบ๊อบบี้
ไม่ได้เป็นเพื่อนไม่เป็นไรยังมีเกมที่รักอย่างโอ2อยู่เกมหมาโอ้ยไม่เคยเป็นเกมหมาเธอไม่เคยเป็นเกมหมาเพราะฉันไม่เคยเล่นเกมอื่นนี่ทางเข้าแล้วเราไปงงอะไรอยู่ เกือบตายแล้วไงเดี๋ยวถังนี้คือแข็งแกร่งอะไรปานนั้นน่ะ That's close enough. Feeling lucky today? Think you can get away? Speed of light. Brace yourselves. กลัวตรงนั้นมันจะพังแล้วเราก็จะมองเทงเพราะเรือเรามีอยู่แค่นี้ไงต่อ That's close Happy to enough. oblige. อะไรเนี่ย Incoming. Yeah. Yeah. Hook. Yeah. Following order. Solidify. Here we go. Time for takeoff. ไปเลยจ้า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  Hook. Cut to the chase. Time for work. Stabilize. Speed of light. Yeah. Hook. Ha. Yeah. ไอ้ยะ Will meet again. Hook. เรียบร้อย Not bad, as far as treasure is concerned. มีอะไรให้ขโมยอีกบ้านี่แหละไม่มีแล้วเดี๋ยวคุงต้องยอมรับความจริงได้แล้วพระเจ้ามักจะส่งเทพๆไปฝั่งนู้นส่วนฝั่งเรามีแต่อะไรไม่รู้ ฉันรักเกมนี้ ฉันจะไม่บอกว่าเกมว่าเป็นเกมหมาว่าคือเกมที่เรารัก ฉันรักเขาไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันก็รักเขา ฉันจะมาพูดแบบนี้กับคนที่ฉันรักไม่ได้นะ ทำไมจะเวลถึงรักขนาดนั้นคือมันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นมานานมาก คือเป็นไม่กี่เกมจริงๆที่เขาเล่นได้ขนาดนี้แต่เขาก็ไม่ได้เล่นเกมเยอะด้วยแหละเขาก็รักมันมากนะ You give. เธอไม่เคยเป็นการเกมหมา เพราะฉันไม่เคยมีเกมอื่น เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีอะไรด้วยล่ะ เดี๋ยวก็คุณข้างรักไอ้ฉันก็รักของฉันกับใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหมแล้วก็น่าจะรู้ต้องกัดลงตัวลงไหนไหนอะเควสไหนอะเหมือนจะมีเควสแบบขึ้นมาแต่เราไม่รู้ว่าไหนอะนู่นเหรอเอาไหนวะไม่เห็น
Solidify. คือคนสร้างยิงไม่โดน Incoming. ตีไม่โดนเรียบร้อยไอ้นั่นอะไรอ่ะ โอ้ย Stabilize. เอาแล้วเดี๋ยว ไอเมดเฮเลชอลตายไปแล้วเหรอ โอ้โหทำคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะก็ลงไปแล้วคืออะไรอ่ะคืออะไรเดี๋ยวคือยังไงก่อนทางนี้เหรอไม่ได้นี้ระวังนะรู้คืออะไรแต่ลองไปดูก่อนแล้วกันน้องว้าวเข้าไปแล้วไม่เห็นหรอกไปไหนไม่ได้เลย I will have order. Don't blink. We'll meet again. โอ้ถังฉันจะรู้ไหมว่าน้องไปไหนอะไว้นะไปแล้วไม่รู้เลยจริงๆพี่จ๋ามันทำแต่เควสเสียงเพลงก่อนแล้วมันจะมีต่อสวัสดีคุณเมมูมี่นะยินดีต้อนรับครับบอกเลยเควสยาวมากเกิดคำถามมากมายในหัวฉัน Come on, enough ใช่ procrastinating. Let's go. เกิดคำถามอยู่ในหัวใจไม่อยากจะถามไม่หายข้องใจไม่ก็มึนหัวเลยเพราะว่ามั่วไปก่อนแล้วกันซุยวัยรุ่นนักซุยดิฉันคือซุยแมนแดนเกนชินนะมีเท่าไหร่แล้วอ่ะคุณอันนี้หรออ๋อหน้านี้22ไปถวายได้แล้วเลยเฮ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดินมาตรงนี้เนาะแล้วก็มาตรงนี้ ลำพังไปครับสแกนเผื่อเจอกล่อง ยังไม่เจอตอนนี้ไปก่อนอุ้ยสวย ถือเครื่องดนตรีก่อน อาจจะมีบทเพลงก็เป็นได้ฟิล์มสีน้ำตาล นี่เหรอแล้วเนี่ย อันนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเดินกลับไปนะ Just like we rehearsed. Think you can get away? Yahoo! โดนใครบ้างไหม Thank Barbados. Wait a minute. เรียบร้อย แล้วก็อันนี้แก้ได้ เปิดโลกก่อนเดี๋ยวตายอีก เฮ้ย ไอหมานี่ Incoming. Hood. Hood. With sword comes shadow. Solidify. คิดว่าจะไม่เจอแล้วนี่ This is order. Hi. Don't blink. Yeah. Yeah. โอ้โห Not bad, as far as treasure is concerned. เรียบร้อย เดี๋ยวบวนอย่างนั้นเหรอชุบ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  Let's play. ถามจริงหมดไปเท่าไหร่ไอดีนี้ ไอดีนี้เหรอ 5,000 6,000ละมั้งนะ Wouldn't gliding be faster? เมื่อก่อนเขาดวงดีอ่ะ 5,000 นี่มาหมดกับตอนตู้พี่จงอ่ะ ตู้แรก Hood. Yeah. ไม่หรอ ส่วนใหญ่มันเกิดจากการฟาร์มอ่ะ เดี๋ยวลงไปไหนกันหรอกอ้าวไปซะแล้ว อย่าหล่นนะ ไม่เอาไม่หล่น Hood. แล้วคือหนูถอยเก่งไงลูก ต้องมาดักทักโอเค เรียบร้อย ก็ไหนทางนู้นเหรอ ทางนี้มีของเก็บของก่อนนั่นสินะดวงไม่มีทำไงเงินแก้ได้ ยังดีที่เกมนี้คือแบบ Like lamb, time to go to work.
เงินยังแก้ปัญหาได้แบบไม่ได้เหมือนแบบ Time for takeoff. เกมอื่นที่แบบว่าคือมีเงินก็แก้ไม่ได้อ่ะอันนั้นเศร้า Speed of light. เพราะเกมนี้มีตัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีนี่อะไรอะเล่นไพ่กันเนาะโอเคถ้าดวงไม่ดีคือแบบตัวก็ไม่เก่งอีกคือแบบเติมอาจจะแบบว่านี่ไงเติมแล้วอาจจะได้ตัวถึงแม้ว่าจะดวงแย่มากๆแบบหลุดเรทตลอดเลยเงี้ยคือถ้าใช้เงินมากพอมันก็ยังมันก็ยังพอมี6 ดาวได้ ไม่สิ5 ดาวปลดขั้น6ปลดพรสวรรค์ขั้น6ได้แต่แบบถ้าไม่มีดวงขนาดนั้นจริงๆอ่ะแล้วเวลาหาอาร์ติแฟกต์หาตัวนี้นั่นอะไรเงี้ยคือมันแบบไม่ได้จริงอ่ะเกมนี้มันต้องใช้ดวงเยอะใช้ดวงกับความขยันฟาร์มแล้วก็ดวงอีกแล้วก็ดวงอีกเราสายฟรีเติมอะไรไป2เติมเท่ากับไม่ฟรีแล้ว เติมไม่เท่ากับฟรีนะโอเคตัวนี้ปลดเยอะแหละตรงนี้หน่อยเปทุกเกลือใช่เปทุกเกลือเราไม่ถึงถามว่าเขาหมดไปเท่าไหร่กันเพราะว่าตัวเขาตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ได้แบบหวือหวา60,000 กว่าเลยนะ60,000 กว่านี่ไม่น่าพอนะ46อาจจะต้องใช้ประมาณ2-3 หมื่นอ่ะเพราะเขาดวงดีแล้วอ่ะก็ยังใช้แบบ5,000 กว่าบาทตอนนั้นได้มา1 ซีได้มา1 ซีเองได้ซีเดียวแสดงว่าได้พี่จงมา2 ตัวเคยเห็นอยู่ในทวิตเตอร์มีคนแบบว่า C6 หมดไปประมาณ30,000 40,000เพื่อนเขาคนใกล้ตัวก็ประมาณนั้นอะประมาณ30,000นายเองก็มีได้มะนะไตข้างเดียวน่ะเก็บไตไว้กินชาบูดีกว่านะเก็บไตไว้กินผงชูรสนะผงนัวไม่ไหวไม่อยากขายไตเลยลำพังแค่นี้ร่างกายก็จะไม่ค่อยสมประกอบอยู่แล้วอะขายไตไปอีกคือแบบเป็นไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอยากเปิดไม่ไหวแล้วนะแล้วก็เปิดให้ตัวเองเกลือเองไม่ไหวแล้วจริงเปิดมาเพื่อเกลือนี่คือฟาร์มมากี่ชั่วโมงนะได้มา1 เม็ดแล้วก็เปิดแล้วก็เกลือ มันก็20,000แบบมันไม่ใช่10,000 เดียวอ่ะก็คือขึ้นอยู่กับว่าเริ่มจากตรงไหนอ่ะเริ่มจากที่เท่าไหร่ด้วยเพราะบางทีเรามาเปิดสมมติว่าเรามาเปิดตู้นี้ใช่ไหมแล้วคือเราก่อนหน้านี้เรามีการันตีอยู่แล้วแล้วก็เราเปิดไปเลยเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ลดราคามันก็ลด
ต้นทุนไปได้เยอะนี่มันแสงสีฟ้าแสงปีศาจเขาโฆษณาเว้นจ้ะถึง เขาไม่ค่อยชอบแสงแบบนั้นเลยเขาอยู่นานมากไม่ได้เขามึนหัวมันจะมีเกาะหนึ่งในอินาซึมะมันจะเป็นแสงสีฟ้าสีม่วงๆหน่อยอ่ะเขาอยู่ไม่ได้ Think you can get away? โอ้ยเจ็บครับเจ็บ Here we go. น้องบินเข้ามาโอ๊ยอุตส่าห์รอให้น้องหายคลั่งก่อนแล้วค่อยลงมาแต่ถ้าดวงดีแบบหนักจริงๆนะคือแบบเปิดมา10 โลได้2-3 ตัวอะไรเงี้ยก็จะลดไปอีกแต่คือนั้นไม่ในกรณีที่แบบว่าเกิดขึ้นยากไงไม่ได้แบบเป็นกรณีพื้นฐานเท่าไหร่ยังอีกเหรอยังเลยพี่หมีตอนรับนะพี่หมีพาไปนี่หน่อยเดอยากไปตีละมุดอ่ะหรือว่าค่อยตีดิ พี่หมีก็ยังไม่เปิดใช่ไหมเศร้าใจเจเบลยังไปไม่ถึงไหนเลยเจเบลพยายามมากแล้วเปิดแล้วเจเบลก็เกลือตะเกียแต่พี่เจเบลได้จังได้ผู้ชายมากเลยเจเบลทนไม่ไหวแล้ว สมุดยังไม่เปิดโอเอ็นนะพี่หมีแล้วเขาค่อยกลับไปเร่งทำเควสนะพี่หมีนะเขาจะพาพี่หมีไปให้ได้เลยสัปดาห์นี้เราจะต้องได้ตีละมุดกันเนอะพี่หมีสปอนแว่นต้องเข้าแล้วจริงตัวเองกินข้าวยังครับคนสวยตอบหน่อยครับสวัสดีคุณลุงร่อนนะกินข้าวแล้วครับกิน2 รอบเลยกินคาไลท์ด้วยแล้วก็เคี้ยวค่ะอะไร เดี๋ยวสถานที่มันดูคุ้นอย่างไม่ใช่หรอเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยโอเคไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปปิดคืออะไรแต่ว่าปิดไปก่อนได้เปรียบNew punching. Stabilize. Let's play. Happy to oblige. Hi. เดี๋ยวไปโอ้สูงเฮ้ยโดนอีกแล้วไปชุบข้างบนมีอะไรไหมก็ไม่รู้เหมือนจะไม่มี
มีหย่อนตัวลงไปหย่อนตัวลงไปไม่ไม่ได้ไม่ใช่โอเคได้แหละแล้วก็ยังไงต่อสิเอาประตูอยู่ตรงนี้โอ้ยอยู่ไหนวะไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะมันต้องมีไอ้ที่ปลดสวิตช์สิหรือว่าต้องไปเจอนี่ก่อนรับชมต้องหาก่อนต้องมันหานี่ก่อนไปในนั้นเข้าทางไหนเอ่ยไหนได้บ้างนี่ไงดุ้ง Solidify. Order guide you. ดุ้งที่คุณพูดเนี่ยเหรอคิดไปเองทางเข้าประตูไม่ทางซอกไม้ใช่เรียกว่ามันไม่มีทางเข้านี่เราสามุดเข้าไปในนี้เมื่อกี้ไม่เห็นมีใครเลยชอบจริงๆเลยติดขอบแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเดินหาให้ไกลโอ้ยแล้วไงต่อข้างบนหรออยู่ข้างบนปะเนี่ยเมื่อกี้ก็มาทีนึงแล้วมันไม่มีนี่ไงถ้าแลนดิ้งน่าสนใจนะอุ้ยโอเคขึ้นไปข้างบนกัน Here we go. That's close enough. New punching. Time for ผมขับ Speed of ผม light. ขับมันเข้ามาแล้วเดินออกประตูแล้วมันนึกได้ทีหลังนั่นสิ Stabilize. Incoming. I'm done sick of this game. You are not welcome here. Gather. I will have order. โอ้ยไม่ตายกันในทีเดียวอีกแล้วเสียใจต้องปั้นพี่โจงเพิ่มอีกโธ่ You give, you receive. 70,000มันไม่พอสำหรับเธอสินะต้องทีละ5 ล้านเฮ้ โอเคเรียบร้อยแล้วอย่างนี้โอ้ยอยากเปิดกาชาอีกมีนาจะเปิดกาชา
โงแงสุดเฮ้ยทำเควสประจำวันแล้วล่ะเควสประจำวันจ๋าเรามาแล้วโอ้โหไม่ชอบเควสตรงนี้เลยมันเดินไกลเฮ้ยชิบว้ายไม่ใช่ผิดตัวไฟไฟนี่ Speed of light. Incoming. Speed of light. Hey. หล่น Stabilize. ปีนเอาใหม่ไม่ถึง Incoming. Speed of light. Hey. ไม่ถึงอีกแล้วโอ๊ยอย่ามาทำร้ายคนแก่นะเว้ยเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งโอ้ชุบอาชุบอาชุบอาชุบการขนส่งสบายมากโอ้ยไม่นะโอ้ยมุดเรียบร้อยนี่ก็ไปทางนู้นอันนี้ดีกว่าSolidify. Speed of light. Finally, no. Yeah. Don't blink.
โอ้ยดิ Speed of light. Winter shall eventually โอ้โหถ้าอย่าคิดว่าแมปตั้งใหญ่ทำไมไม่มีสัตว์ขี่เดินทาง นั่นสิทำไมกันนะต้องยิงสีไหนนะ สีนี่ ชัดยางชัดแจ๋วเป้า หรือว่าที่นี่นิยมเดินชมธรรมชาติสินะ เมื่อยขาไม่มีใส่ขี่จริงๆเกมนี้แต่คือยังดีที่แบบจุดวาร์ปมันค่อนข้างจะยุบยับอะไรเงี้ยถ้าแบบว่า ถ้าเขาอะไม่เท่าไหร่เพราะเขาค่อนข้างจะชินกับมัน แต่ว่าคนที่มาเล่นใหม่ๆอะจะแบบว่าโหเดินอย่างไกลอะไรเงี้ยแต่มันก็จริงแหละไอสิ่งที่เขาชินไม่ใช่ว่ามันจะแบบไม่จริงหรอกปะที่เขาชินเพราะเขาเล่นมานานเฉยๆแต่ถามว่ามันเดินไกลเดินนานไหมใช่ เขาแค่ชินเฉยๆไม่นะสวัสดี Order guide you. โอ้โหแล้วคือไอ้นี่กันเต็มเลยอะเจ้าหมาพวกนี้มันต้านทานท่าหินไปแล้วลงมาก็มาดิครับ มาก็มาดิครับ Think you can get away? ตายกันหมด คนต่างจะตายกันหมด Speed of light. ตายแน่ตายแน่ดูเลือดทีมเขาสิน่าเศร้าชะมัดเพราะว่าเขาของประจำวันโอเคไปส่งเควสกันเธอแคทเธอรีนอยู่ไหนบ้างอะแคทเธอรีนอยู่ที่ไหน มีแคทเธอรีนที่ไหนที่แบบว่าใกล้เสาบ้างนะไม่ค่อยมีแคทเธอรีนที่ใกล้เสาเลยเอาเป็นว่ามาหาแคทเธอรีนใกล้เสาดีกว่าไม่มีแคทเธอรีนแคทเธอรีนอยู่ไหนเอาซะนึกถึงเอลเดนริงเลยจุดวาร์ปเต็มไปหมดจริงจุดวาร์ปเยอะมากอันนี้เสาก็ดูสมบูรณ์แบบเสาที่เขาเคยสังเกตเห็นตอนนั้นคือแบบเสาแบบเสามันจะพังแคทเธอรีนแล้วเดี๋ยวขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
Don't you remember your adventure There's so plans, many my local lady? specialties in Sumeru. I want to buy more. Don't you remember your adventure plans, my lady? There are so many local specialties in Sumeru. I want to buy more. I'm all for work-life balance, but I think this is pushing it. Don't you remember your adventure plans, my lady? There are so many local specialties in Sumeru. I want to buy more. ในเวลายืดช่องอย่างนั้นเหรอไม่ทันหรอกนะ ไม่ทันซะหรอกนึกว่าเปล่าว่านี่ใครนี่คือเจเมลผู้วิ่งไปเข้าห้องน้ำเลยนะ ก็จริงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบชอบเนื้อเรื่องของเกนชินนะแต่ก็มีเนื้อเรื่องบางอันที่เขาไม่ชอบไอ้ที่บ่นไปเกี่ยวกับอินาซึมะแต่แบบแต่ที่เหลือคือก็มันก็ค่อนข้างตั้งใจนะ Ad อันนี้อะไร Astra. อ่ะ Thank you for complete. ที่เหลือคือมันก็ค่อนข้างตั้งใจที่จะทำทำเนื้อเรื่องออกมางั้นเลยแบบว่าไม่อะไรมากเรียบร้อยโอ้ย In adventuring at อยากได้อะไรที่มันแบบว่า business, you เอามา always เปิด have กา to seize ชา the จ้ะ opportunity while it's there. ว่ายกดผิดเฮ้ย130แล้วอีกนิดเดียวเราต้องหาต้องหาปลดให้ครบแล้วเราไปเล่นเนื้อเรื่องอะไรดีนี่ก็น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจโอเคว่าเราจะไปตรงเล่นต่อดีกว่าไปต่อSorry, I'm late. It took some convincing for the master and mistress to believe that Anyway, I guess I should be thanking you.
I haven't seen Miss Dunyarzad that happy in a long time. You sure sound a whole lot nicer than when we first met, Dia. Who would have thought you had such a soft spot for Dunyarzad? It's called being a professional. I'm a bodyguard, and I work for whoever's paying. Look, Dia's blushing. Listen, you two. I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a positive note if possible. Let's cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person I know has a way for you two to meet with the Lesser Lord. ทุกคนดูจะใช้แบบไอ้นี่กันหมดเลยแฮะสุดเจ๋ง Oh, hey, Chief. Ah, Dia, what are you doing here? I take it you all know each other already? Mm-hmm. We met this morning after the Adventurers Guild pointed us to Ozfon for more info. ผมว่าผมไปนอนแล้วต้องออกกำลังกายวันพรุ่งนี้ได้เลยคุณบ๊อบบี้นอนหลับฝันดีนะคะแล้วเจอกันใหม่นะสู้ๆนะออกกำลังกาย No kidding. Huh. So, where's Ruksha? I thought I'd help these two out by asking about the theft. Anything you can tell him? Ruksha's gone over to the Academia. The Grand Sage recently ordered Sumeru City to begin bolstering its defenses. Since you've already mentioned the theft, I suppose I might as well tell him what we know. Appreciate it, Chief. Theft? Just recently, the Academia lost something, and there's a chance the item is connected with the Dendro Archon. I suppose that's one way to look at it. But if you ask me, the case is more about the Academia than anything. Let me fill you in. The Academia recently sent a convoy to pick up an important package วันนี้ from ครับวันนี้ส Aru นุก village. มากๆถึงไม่รู้อะไรเลยก็คือ Out, มา the ได้ convoy บ๊อบ was บี้ robbed on its way เดี๋ยว back. งงตรงไหนถามได้ แล้วว่าฝันดีครับหนีอะไรหนีเหรอคุณธันวรัตน์ The Grand Sage took the whole matter very seriously. Not only did he dispatch the Matra, but You two have heard of Port Ormos, haven't you? It's the largest commercial port in all of Sumeru. You can track the Academia's grip isn't long enough to reach all the way to Port Ormos, so the city's a little more laid back. Meaning, apparently what was lost has a great deal to do with the Akasha, knowledge, and even the gods. I'm afraid I don't have any other details for you, though. If you're interested, maybe you could head to Port Ormos and ask around yourselves. If you want my advice, try introducing yourselves as students of the Academia once you're there. are you serious, Chief? All the Academia students are in Sumeru City, you know. Why should they pretend to be students in Port Ormos? If you're also interested, just go there and see what happens. Count me out. I've got plenty of work to do here for the Homayani family. And take it from me, if you two really do decide to visit Port Ormos, you'd best watch your backs. Let's just say that the Eremites there aren't nearly as friendly as those here in Sumeru City. There are even some extremists who go around shouting slogans like, "Retake Sumeru for King Deshret." Word is that more and more are joining their movement. They're becoming a real headache for Chief and the others. You bet they are. King Deshret's been dead for thousands of years. Now they start spreading rumors of his return. Ridiculous. Not everyone's like you, Chief. Even the desert natives who abandoned their homes in the wilderness still wish to have a god of their own. Well, Traveler, that's about all the information we have for you. Thanks, Dia, and you too, Ozfon. Since we've gathered all we could for the moment in Sumeru City, let's head to Port Ormos and see what we can find next. Miss Dunyarzad is looking forward to seeing you both at the Sub-Zerus Festival, so be sure to get yourselves back here in time for that. Good. Then we'll see you both at the Sub-Zerus Festival. จริงกันนะยังมีกันอีกไม่กี่คนเนี่ยยังมีอีก3 คนตรงนี้ไหนสิโอ้ยยังไม่เป็นเควสแจกตังค์เลย
อยากได้เควสแจกตังค์โอ้ยเหลือเยอะแยะที่เราสามารถนี่นั่นฉาก2โอ้นานโอ้ยโอ้ยฉาก5เขาไม่คุย เพราะอาจจะเป็นบทไม่ใช่บทอาจจะเป็นคนที่แบบว่าหลับไปแล้วหลับคาไลฟ์คือเป็นอย่างนี้กันบ่อยเพราะว่าอะไรกันนะ เพราะว่า เพราะว่าเขาไลฟ์แบบนี่มั้งไลฟ์แบบหนาไลฟ์แบบหนาแน่นมาหน่อยคนเลยแบบหลับคาไลฟ์อย่างที่เพื่อนเขาเข้ามาแล้วบอกอะว่าแบบโอ้โห24 ชั่วโมงเหรอไลฟ์อะไรเงี้ยคือใช่แหละคือแบบช่วยไม่ได้นี่นาคนมันอยากได้ของอะทำอะไรได้เราทำหมดละอีกแล้วเหรอแบกเต็มอีกแล้วไลฟ์อีกไลฟ์นานไลฟ์ทน ไม่มีเขายังไงเขาก็ต้องฟาร์มเพื่อผู้ชายอยู่แล้วอะเขาก็เลยมาแบบไลฟ์เลย ไลฟ์เพื่อเขาเจเบลรักเขาเจเบลก็ต้องฟาร์มเพื่อเขาเจเบลยอมไม่ได้หรอกนะต้องไปอยู่แล้วปะนะไม่รู้ไปดูก่อนแล้วกันไปก่อนคิดทีหลังแล้วเหรออ๋อจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีตรงนั้นก็มีอะไรเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยว Stabilize. ชอบเปียมอนตัวนี้จังก็รักไหมแถวนี้จะคุ้นจังนี่เรามาทำเควสหรือเปล่าน่าจะใช่แน่เลยนารา72 ตัวอ๋อคือเราต้องหาน้องให้ครบ Nothing to fear. โอ้โหร้องดังมากเป็นคนที่ร้องดังที่สุดในเอดีเหมือนรู้ว่าเราชอบเสียงปู่แล้วแบบให้เสียงปู่ดังที่สุดเนี่ย
ไอบีน That's everything. มาล็อกเฟซก่อนนะได้เลยได้เลยเหมือนจะรับมาแล้วบ้างนะที่เล่นแต่เมื่อวานอาจจะใช่อันนั้นแต่แบบถ้าไม่ใช่ก็แหมเดี๋ยวคงได้รับแหละนี่เหรอที่เขาบอกว่าข้างนอกมันเป็นใบแต่ข้างในมันเป็นดอกจริงๆก็คือเด็ดแค่นี้ทางเคลื่อนที่ดีกว่านี้ไหมทำไมถึงขัดขวางให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง Incoming. คุ้นจังบ่อจระเข้ Brace yourself. เพนนั่นแหละแต่ใช้เวลานานมากๆอันหนึ่งก็นานมากแล้วนะเอาไว้เดี๋ยวเข้าไปทำแล้วกันนะมันได้ของตอบแทนเยอะอะเดี๋ยวเข้าไปทำยังไงก็ต้องทำและนี่คือเขามาตามหาเพชรเพื่อจะเปิดอีกก้อนใจมันไม่ไหวแล้วอะใจมันอยากจะเปิดกาชาให้ได้โอ้อีก10 กว่าก้อน Wouldn't gliding be faster? เข้าไม่ได้หรอแต่มันต้องเข้าใจทางมันมีไอ้นั่นด้วยนะเนี่ยลองไปกันไหมนะไปเที่ยว Wouldn't gliding be faster? ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันใกล้ค่ะซึ่งมากเลยเฮ้ยชอบเควสนี้ชอบพัซเซิลนี้มันน่ารักเดี๋ยวทำยังไงแล้วนะลืมอ๋อนั่นนะอุ้ยรู้สึกเก่งกาจอุ้ยรู้สึกเป็นคนฉลาดขึ้นมาหน่อยนึง Thank Barbados. Wait a minute. โอเคเรียบร้อยบ่อน้ำไม่มีอะไรกดผิดYahoo! Solidified. มีแต่เงินต้องปิดยังไงมีชิปปีนไหมว่าอันนั้น
ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยไม่คุ้นเท่าไหร่ไม่คุ้นแต่ไม่มีอะไรงั้นไปข้างบนดีกว่าน้องเสืออยากวิ่งเล่นกับเราแต่ว่าปล่อยน้องไปปล่อยน้องไปแล้วกันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันสิ่งที่คุ้นเคยไงต่อมีอีกตัวหรือเปล่าทำไมถึงมีแค่นี้อ่ะมันน่าจะมีหลายอันสิเอ๊ะปกติต้องมีหลายอันนี่หรือไม่ก็ต้องดรอปของด้วยแล้วไม่ดรอปงงเลยงงจังเฮ้ยลื่นไปชุบไม่ค่อยเยอะอีกกี่โลอ่ะถ้าให้เดาตอนนี้อยู่ประมาณ56 โลแล้วประมาณ56 โลนะจริงๆน่าจะเยอะกว่านั้นแต่แบบเขาไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าประวัติมันเก่าแล้วมันโดนลบไปแล้วอะไปไหนแล้วอะเอาหนุนคิดว่าน่าจะทันนะไม่นับหรอเก่าเกินไปมันไม่นับหรอเล่าจากอุตส่าห์มีการันตีแบบเก่าจนเกินสมุดคือมันไม่นับเลยเหรอโคตรเศร้าเลยนะถ้าหลุดเรทมานี่คือร้องไห้ Unsolicited, and all the more valuable for it. น่าเสียดายจังอย่าชนหนูเนี่ยมันแค่6 เดือนหรอถ้าเกินคือมันไม่นับเลยหรอเย้เสียใจจังเศร้าจังคือถ้าเกินจากนี้ก็คือไม่นับว่าเป็นการันตีนู่นนี่นั่นเลยใช่ไหมเสียดายจังเขามีการันตีซะด้วยสิน่าเศร้าโลกให้เร็ว This is order. Stabilize. แล้วขึ้นหลายโลแล้วก็คือไม่ออกน่าจะ One เจ๊ง man's stone is another man's gem. เย้ยอุตส่าห์แบบว่ารอเพื่อให้ตัวละครนี้เข้ามาสรุปคือมันเกิน แล้วก็ไม่ได้เล่นไม่ได้การันตีชนโดยชิตายไม่นับเหมือนเดิมอ๋อไม่ใช่นับเหมือนเดิมแค่ประวัติลบออกโล่งอกไป ดิจังใจชื้นขึ้นมาหน่อยขอบคุณมากเลยครับจะเบลพูดท้อใจกำลังจะตัดใจ Now we're
Stabilize. อะไรไม่รู้เลยที่สุดการ กูย่นข้อไก่ที่20แล้วไม่นะที่20แล้วขาดอีกกี่เม็ดอ่ะ เดี๋ยวเปิดโอ้นี่ไงพอดีเลย เปิดเลย เปิดแบบโอ้เดี๋ยวไปนอนแล้วท้อแท้ท้อแท้ท้อแท้แท้ท้อแท้แท้วันนี้ได้2 โลกับความเศร้าใจนะที่4อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือของวันนี้ใช่ปะขึ้นแล้วเหรอ433 450ไปถึงไอ้ก่อนนะนี่เหรอมันจะดีเลย์หน่อยหนึ่งปะขึ้นแล้ว นี่ของเมื่อวานอันนี้ของวันนี้โอเค57 โลนะตอนนี้แหละคำนวณไม่ผิดนะ57 โลหรือไม่ก็มากกว่านั้นไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เปิดที่10โอกาสได้2 ทองมันเพราะว่านี่ไม่ใช่หรอโอกาสได้มันเหมือนกันเนี่ยแต่แค่มันออกมาพร้อมกันอะไรอย่างงี้เปิดทีละเม็ดก็มีโอกาสได้เหมือนกันหรือเปล่า5 วันจะหมดอายุเอ้ยซื้อมาแล้วลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใช้พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเผาเรซินกันดีกว่าก่อนจากไปตบบอสตัวไหนดีตัวไหนที่เราชอบตบใช่เฮ้ยเราไปนี่ดีกว่าเฮ้ยเราไปโน่นดีกว่าเฮ้ยเราไปนั่นดีกว่าเป็นไรไม่เป็นไรตีตัวนี้ดีกว่าบูลลี่ตีให้เลซี่หมดดีกว่านะแล้วเราก็จะไปนอนด้วยความเหงา A pleasure to be working with you. What's happening? นี่เลิกSolidify. Coming to launch. Sumetsu. Take flight. Whirling snow. โอ๊ยไม่โดนเยอะไม่โดน Stabilize. เยอะไม่โดนเยอะหาไม่เจอโอ้ยหมด energy Speed of light. จ
กัดโซ่ท่าหินเหรอคืออะไรอ่ะเอาตีไม่ทันกัดโซ่คืออะไรกัดโซ่คือท่าอะไรว่าที่ท่าหินปะงงเดี๋ยวผิดตัวเนี่ยลืมนี่แน่ต้องได้อันนี้เยอะๆต้องใช้เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่รู้จำไม่ได้ต้องใช้46อันตอนนี้มี11ชิวๆบอสตัวนี้ต้องโดนเรากำจัดไปเรื่อยๆแล้วก็มีบอสที่เป็นธาตุนี่ไงธาตุพืชตัวอื่นอีกไหมอ่ะขอจับมาบูลลี่หน่อยไม่มีเหรอไม่มีตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็ด้วยตัวนี้เคยบูลลี่ไปแล้วอย่างนะไม่ออกว่าเคยบูลลี่ไปแล้วอย่างเป็นว่าลองเดินไปดูแล้วกัน บูลลี่ทำทางไหนจ้าไปทางนี้ด้วยดีกว่าทางนี้สวย Sounds good to me. Don't blink. Incoming. นี่แน่งั้นเดี๋ยวคราวหน้าก็นี่ก็ได้เดี๋ยวจะกลั้นใจนะสัญญา สัญญาว่าจะกลั้นใจเปิดทีละ10 โลนะThat's everything. On to the next. ข้างบนแน่เลยอ่ะ That's close enough. Speed of light. เอ๊ะไปติดกับต้นไม้ขึ้นไปทางไหนน่ะทางนี้เหมือนจะต้องทำเควสก่อนหรือเปล่าเนาะสมมติตกเดี๋ยวต้องทำเควสก่อนไปด้านหลังได้ไหมไม่ได้
โโหไม่ได้งั้นไปทางไหนวะเหมือนจะอยู่ทางนู้นนะแท่นวาร์ปชิบไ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 ปชิบชุบโอ้ยเห็นตรงนั้นได้ชัดมากตึกเท่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทางนู้นเรายังไปได้ใช่ไหมได้เลยว่าตรงนี้ก่อนดีกว่าจะไม่โดนใช่ไหมสวยจังตรงนี้สวยงะสวยเพื่ออะไรอ่ะอ๋อหูก็มีของดรอปจากไอ้นั่นด้วยดีจัง Stabilize. Gather. My apologies. Take flight. Stabilize. Order guide you. Shouldn't crumble. เรียบร้อยมันคือเควสเนื้อเรื่องเกมเลยเว้ยอันนี้แล้วก็อันนี้โอ้ยเจ็บ Don't blink. With sword comes shadow. ตัวใหญ่ Embrace the ice. Whirling snow. โอ้ยไม่โดนมันตรงๆอ่ะสวยงาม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  And all the more valuable for it. เย้ Wheel of life.
เก้มาตีบอสได้บอสอยู่ไหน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 จะบอกนะบอสอยู่ข้างล่าง Give me a moment to compose my. ไม่มีอะไรไม่ถูกบอสน่าจะสุดแบบบอสอยู่ไหนบอสอยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างแน่เลยแล้วเดินขึ้นมาข้างบนเปิดเน็ตเอ๊ะชื่อนี้เหรอว่าอยู่ตรงไหนว่าอยู่ข้างในใต้ดินโอเคเลยครับใต้ดินเข้าทางไหนกว่าก็ยากจังไปตีบอสตัวนู้นก็จบเรื่องแล้วเนี่ย โอ้ยลงทางไหนกันนะเป้าไหนเป้าพวกนาย Here we go. Incoming. Good. มาเฮ้ยจ้ะเดี๋ยวSolidify. This is order. ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้บูลลี่แมงผมแต่อย่างใดมันตียันไปเลยอันไหนนะทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ยากจังไปตีตัวอื่นดีกว่าจะได้โดนโอ้ยเดินจนมาจะถึงนะนี่เดี๋ยวเฮ้ยต้นอะไรอ่ะไอชิบอันเฮนน่าเบอร์รี่โอ้โหน่าจะเคยมาแล้วแถวนี้โอเคเอาเป็นว่าบอสตรงนั้นไปยังไงไม่รู้ทางนี้เหรออันนี้มั้งเอาใหม่อาจจะลงทางนี้อาจจะลงทางนี้ก็น่าไปทางนี้ก็น่าลองก็น่าไปด้วยนี่ไงเอาทีมอะไรไปทีลองเอาน้องพลีไปแล้วกันนะไม่รู้ว่าได้ใช้ไหมแต่ลองไปก่อนทีไม้เหรอไม่มีไม้ได้ไหมอ่ะต้องมีตัวไม้เหรอ This world is full of ไม้สุดแล้วต้องใช้ยังไงนะต้องใช้เยอะไหมเอาน้องมาดีกว่า
ไม้ตีเสาตอนใกล้ตายจะต้องใช้ไม้เยอะๆเนาะ I'll ensure your เอานี่ safety. ก็ได้โอเค Stabilize. ให้ประชาสิทธิ์ใช้กระดองที่มีความเฉื่อยเพื่อปกป้องตัวเองดูเหมือนว่าจะเกิดความผิดปกติของผลกระทบการกัดกร่อนบางอย่างจึงต้องคว้าโอกาสแกนกลางธาตุโผล่มาให้มันจึงจะสามารถโจมตีอย่างได้ผลโดยในช่วงเวลาที่ตกอยู่ในอันตรายจะกระจายและพีชที่มีคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต3สถานะออกมาการใช้ธาตุไม้กระตุ้นมันเพื่อทำให้มันเข้าสู่สถานะปกติจะสามารถชำระเดนโดรได้อย่างต่อเนื่องและทำให้มันตื่นด้วยธาตุไฟฟ้าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการชำระล้างได้นอกจากนี้การโจมตีด้วยธาตุไม้ใส่กันกลางเดนโดรสามารถชำระล้างมันได้เช่นกันซึ่งเมื่อชำระล้างโดยสมบูรณ์แล้วก็สามารถสำเร็จการท้าทายโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวยัดอันติเอาแล้วกันนะ Speed of light. ฟิลเหมือนบอสเต่าทั่วไป Incoming. Cut to the chase. ไม่รู้ว่าต้องใช้ตอนไหนจะใช้ไปก่อนเผื่อได้ผลตีไปก่อนโอ้ไม่ตีไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันเอาเดียวผิดที่โอ้ my god สวยเลยน้องตายสวยหนูชุบขึ้นมาไม่มีสกิลโอ้ไม่ทันเอ้าเกิดอะไรขึ้นหรอเอาว่าซุยไปแล้วทุกอย่างเดี๋ยวนี้ก็ซุยเกินซุยเอาตีให้ติดธาตุแล้วใช้ตัวอะไรก็ได้หมายถึงยังไงอะติดธาตุคือหมายถึงตีให้ติดธาตุไม้อย่างงี้เหรองงเหมือนกัน ซุยจัดเอาล่ะจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พี่แต้มครับ อนาคตช่างน่าเศร้าเหลือ14 วันกับกาชาเหงา Manthus wine tastes the same. แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ได้เล่นพรุ่งนี้เราจะได้อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปทำเควสเยี่ยหลานหลังไมค์ดีกว่าเพราะเควสเยี่ยหลานจะนานมากแล้วก็เขากะว่าจะรีบอ่านแล้วก็รีบจบโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะขอบคุณที่มาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับผมแล้วเอาไว้กองโจรหน้านะเอามาเจอกันใหม่เอามาเจอกันใหม่เด้อเติมไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์บ๊ายบายขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายครับฝันดีถ้าใครไม่นอนก็รอกินข้าวเช้าเนาะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกันนะไหนอะหาที่ไม่เจอเดี๋ยวหาปุ่มปิดไลฟ์ไม่เจอแล้วนะไปแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบายว้าว